take the fights right now. Make sure that you're really comfortable into the 5th, 6th stage, that you won't have to be in a very panic mode to take every single absolutely fight to whether dissipate the team away from you or get those eliminations. Yeah, it's going to be a tough decision that a lot of these teams will have to make. Are they going to choose violence or survivability? And of course, we've got, what, how many is that? That's 10 squads that are yet to find any eliminations. So there is quite a bit of a demand now for that to come through as the teams will start to converge onto each other as the zone is going to start forcing their hand. Vampire, just on the outside here, could definitely benefit off of a few of those sprays, but the position's not necessarily working out in their favor, at least not for the time being. Ooh, boom though, they're going to open it up onto the side there of Alpha 7. As we look now at Mula trying to find the opportunity, but BTR is going to stop them in their tracks as they secure another elimination. That is their first point on board. Now, Bumblebee getting ready to just come flying up the hillside. It's going to be Voin Donkey, the first line of aggression they will have to face as they look to gain the ground, gain the territory. The sprays are in though, and there we have it. The first knock is in, and a quick conversion as well. Quick conversion right in there. 14 minutes, 15 minutes, and we still have 14 teams alive. Stem9 finally take the fight against 𝐀𝐒𝐈𝐀 Esports. There's also a Alpha 7 versus a Boom Esports going on. Look at the kill feed. Look at the dead alive counter. Everybody's going haywire. There's Alpha 7's player going down, Stem9's player down. Alpha 7 having those 4 eliminations, meaning a full team, a full squad has also been eliminated. That is Boom Esports, but 𝐀𝐒𝐈𝐀 Esports taking the fight against Alpha 7. In fact, Vampire Esports, not Alpha 7. Vampire Esports has one player from Vampire gets knocked out. It's a finisher there. With the 2 eliminations, they're forcing their way headstrong against the Vampires' last player. But Vampires' last player, he got eliminated by, I do believe so, a big stab right there and then. So there was absolutely nothing that they could have done. But 3 eliminations so far from 𝐀𝐒𝐈𝐀 Esports. Now going forward, there's Stem9. They have to move in the circle first and foremost. There's Stem9 into the very front side of their angles. Also, after the Stem9, there's also Voin Donkey. So it's a 3v5, 3v deadlock that can be initialized from this particular location. But Jiggle and alongside of Sky, they're also pushing from the back, closing in. Stem9, oh my god, the guys just chill out there. Perone, he's gonna be taken down. Mampa, he's down. Manpa, alongside the rest of one player of Stem9. The arena is also facing a heavy casualty over here. Jiggle Hora has finally actually took that for a third party and got that first initial elimination. Yeah, this is not the time to go lying down. You gotta stand up and fight, and Voin Donkey 𝐀𝐒𝐈𝐀 gonna continue to try and contest for control of the edge of zone. Also gonna be very careful of Alpha 7's position just down towards that southern side, but the utilities, the grenades, now starting to find their way on through. Also backing a bit of a punch there, but 𝐀𝐻𝐒𝐈𝐀 absolutely running into the wall here as they are being met with quite a bit of aggression. At least they've been able to secure themselves those 5 eliminations. Now it's gonna be that sneaky play coming through here from Carrillo and Squash Brew as they start to move on forward. Squash Brew will get taken on down. Revo could now potentially maybe look to bring in a bit of assistance here, but it does seem like they are gonna instead prioritize just a little bit more of that longevity, keeping their distance at least now for the time being. But 𝐻𝐻𝐈𝐀 looking to cement themselves right then and there. Stage 4 about to come to an end. 𝐻𝐻𝐈𝐀 taking the lead with regards to the aggression. And if they can continue this flow, it's going to be a very start. Young on Galacticos coming through with a bit of a push. But there we have it. A very quick and efficient knock and conversion. 𝐸arena going to be the next team to make it out of here.
Oh my god. Nice job whatsoever going on for these players so far. But I'm loving the performance of Hora at this point. The way that they actually managed to secure this much of the elimination numbers without even a single casualty. They're going completely haywire into the lobby. Look at Sleepy right now getting an elimination. In the front line, finally getting a headshot connected on esports' player. That's now he's getting pushed forward. Get that elimination with the car, with the style. But after that, he's also gonna face that elimination by the hand of the rest of the players into the proximity. Esports, another elimination to their name. That's 8, I think 9 eliminations. Yes, 9 eliminations so far. But down to the top 10, only 4 more teams. Even after this big of an aggression, this big of a disastrous gameplay from all of the teams. Into the match. Yeah, well, we went from 9 to 8 in a blink of an eye. As you can see, now 23 players remain. That is all we have left. Young Galacticos and DRX all the way at that bottom side. Now currently sitting with well, 1 point to their name. Of course, that coming through from the placement points as we're about to close on through. 7 squads remain. A Sem9 will be the next team having to pack their bags. Now, Tribe RMSC still holding on with the duo, as we can see them just towards that more southern angle. DRX just waiting in the wing. But DRX, though, they've been able to kind of stay out of harm's way. Yes, they are down to a 3-piece themselves. Oh, well, no, wait. They still have the full squad up. Still trying to get those HP bars fully sealed. But now Hora, they're not going to be stopping anytime soon. They've got 9 eliminations, 3 players. And they're going to look to hit them double digits as they now turn their focus back in towards that zone. Nobody left on the edge here to try and contest with. So all they can do now is focus, focus, focus. Talon also starting with their rotation as they move on forward. And this is where it is going to go absolutely crazy because all the teams now converging down in the valley. So the few squads that we have up on the high ground are going to look to absolutely bully them down below. I mean, at this point, or like Hora Esports, the performance that they're showing, it's absolutely phenomenal. It's actually phenomenal. You are to like going close into Hora. Oh my god, taking 1, taking 2 down. It's a 1 confirmation. That's double digit of elimination going to the name of Hora Esports. Thank you, ladies and gentlemen. And they're not stopping their aggression. They're actually pushing forward towards the Talon Esports side. The grenades coming, the car rammed down, and the boys are getting atop the hill, mountain location, getting knocked down on 1 player, 2nd player as well. That's 6 individual for Sleepy, 3 for Sky, 2 for No Fear. Oh my god, this team is going absolutely crazy, and they're not stopping at whatever being thrown at them from this point on. Also cooking those grenades against Alter Egos at this point. And Alter Egos is also retaliating with the same game style grenade being thrown from one ridge to another, but stake for 6, and already the radius is kind of low. There's not a lot of places to be. You have to be careful on, you have to like take the fight, then move to the circles, or get into the circle and stop the other teams from actually entering out, even inside, even stepping in that circle. But the grenades, oh my god, there's a Molotov, the guy's on fire. Someone gets an extinguisher because this guy is going down. Another one going down with the car. The 3rd one is down as well. The 4th one going away with the sprays. That's 12K. Nope, from the front, it is done by the hand of Rosemary. Well, I think it's safe to say that there's no gatekeeping happening here. The teams instead run out of the zone to go get those sprays and then pull on back in. Absolute showing of aggression coming through here. Trying to survive already. Just brought it at. They are down to a solo. It's going to be up to Say Cloud to see if Young Galacticos will have any say
in the ဟို remainder ကိုက of ကိုကနဲ့ this ကိုနေ game. လေမ Down ဟုတ် to ဘူး the လား final 5 we ဘာလို့ငါတို့ go. YG ဝက် You ပြစ် can နေတာ see တော့ငါ Team လောက်ခွမ်းမယ် Ermacy, DRX, Hello? Horror, as well as Alter Ego, ဟာ all having to face off against that solo coming through စောက်ကြည့်ရ from မ the ကောင်း side ကြ of ဘူးကွာ Yangon Galacticos. Ah, beautiful nade coming through from No အော် Fear. ကား Absolutely ပေါက် on ပြီးတေ point. သွား The သေးတယ် damage is starting to cook, but it will be Hey, C. hey. Horror now အော် goes ရ for စကိုင်းမှာဝင်လာပြီ 15 ကွာ eliminations. One play, that's all they need. Sky just moving up. အေးတေကိုကနဲ့ကိုမီးဆွဲပြီးတေရင်နဲ့တေလိုက်မလား As it is now Horror looking to တေ apply တေ themselves တေ into အေး the ဆောင်းရမ်းဖျားနေတဲ့ကောင်တေ Look, Sleepy getting dropped on down. Sleepy ပါသွားပြီ Even more sprays ယေ now as team. အော် Sleepy Ooh, ပါနော်ရတာမပါ cover ဘူး peeking around the အ corner. နက် Delta တခွက်ပြလိုက်မ getting လား deleted. အိုး And အိုး now, Oh. Galacticos, out they go. Horror hitting 15 eliminations. ဟုတ်တယ် That's 15 already, and they're in the top 4. ကဲ YG top 4 နဲ့တော့ my ပြောက်သွား God, ပြီ but I think this will be the end for the reign of Aura Esports from this point on, because it is just no တော့ top fear, 5 နဲ့ပြောက် a သွား solo guy alive, and Alter Egos. They have surrounded this guy from Okay, 2, 3 chicken different lah. directions. Yeah, The chicken allies lah. there. There is, in fact, Dalo, T to Chicken. 5 into the front အဲ့ lines ဒီ as မ well. နက် The လီ back တော့ of the ပြလိုက်ရ mountain မှာ top. နော် There's another guy of the Alter ကဲ Egos. reaction လေး right တောက်ချ down နေ to ခဲ့ the ပဲ top ကြပါဦး three. တဲ Great လေး job ရှယ်လေး for reaction Aura လေး Esports ဟာ to လီ even ဝိုးလေး secure the top 3 after getting this much of those eliminations. တက်တော့မှာ Alter Ego တဲ so လေးမနေ့က far, တည်းလူလေးနှိပ်ရပြီကြ three ပါ man, အဘွားရမ်းချစ်တဲ့ eight တောင်းတော့ eliminations to their Hey, name. But Jesu DRX, ba. this Ah, is ne- one ni man team. be DRX Jesu is ba. one team that did not partake in NAG any fights. ကျေးဇူးပါ The early stages Oh, into the oh. mid stages, but oh, နှိပ်ဘူးလေနှိပ်ပါ and it's still going on. That's the အေးအေး 16th 16ကောင် one အေးတေးလိုက်တော့ into တေး the လိုက်တော့တေး side, လိုက်တော့ but အေး from မ the င်း back တေးလိုက်တော့ angle, မင်း there's တေးလိုက်တော့ Rosemary 911. He called Okay, it. He eh, called the saucy 911, la but viga, notမရှိဘူးလို့ for himself, but for Horror Esports. Got them back ကဲ to the DRX lobby. က Now down to the 2 versus 4. နှိပ်လိုက်ပါ DRX, အေးလို့ this is an နှိပ်လိုက်ပါ easy winner chicken dinner just because of Okay, the two man versus four ba. advantage that DRX has for themselves. မိမရှိ They ရ can ဆို just တော့ဟာမ straight ဟုတ် up ကလေးပါ push ရှိရကလေးတော့ on the Alter Egos this player. Even Alter Egos, they are completely in a different direction. They're super far away from each other. Nia finally managed to get a grenade on the Rosemary, meaning the Okay, last guy Rosie that is in no. the front lines. Okay. He can't do nothing but to get and try to get into the safer side location. Well, one thing that I would normally say is that it's quite difficult Đó, to ngã pick lùi up à, ngã cá momentum sơ vi this lùi vậy, late sao mà into thì- the game, but it seems like DRX are 哦 having 呀呀呀呀 difficulty ，red on 那 figuring 邊 that 啊 out 咪 whatsoever. 咩話啦 ？What the It is now fuck？ Daybot standing 玩 between 二百 them 百話咧 and that winner chicken dinner. Alter 玩 Ego 二多 fight 呢 currently 地話 sitting 啦 on 喎。 9 eliminations. Are they going to be able to hit double digits, or will we see DRX 我跟住嘛就玩 wrap 碌ကြ up 啦， this fight 誒就 before they can even pull that off? 玩碌啦 That's 嘛 gonna be a，full 多 stage 多要 to 玩 see 碌嘅，即係 absolute 加包要 coverage 數。 and the shots are in. That's 跟 it. 住咪講送一 DRX 啦 will walk away victorious, locking in that winner chicken 嚇。 dinner. 嘅 winner And chicken of dinner course, 晒，估 timing their 估 moment 唔 to 好 strike 呀， to perfection. 估你真啱冇啦。 It is surviving gets the winner chicken dinner. 你那邊 Violence 啦 does 要 not 揾俾要 always 知道啊。 solve all of your problems, 因為 but 那 yeah, 先你 they 哋 solve 話， majority of your problems. But 哦 chicken 啦， dinner 邊喺度？ with the survival. 啊，知唔知啊你？ DRX has done it into the match number 1 of the grand finals, ladies and gentlemen, of the Doma Asia Showdown season. 估 number 你你哋 3. 你。 3, maybe 4 eliminations to their name, and 14 哦， total 開玩 points 笑， that 咪 this team is OK gonna 啦。 have. 嘅 DIA chicken 嘛， It's definitely going to be 嗰 a 邊 good 沙話咩？ number, 烏老仔咯。 a decent number, but not good enough to get them into the very top of the leaderboard. That's one 我 thing 騙你啦 you 呗。 have to be throughout the journey. You have to be at the very top of the leaderboard. Ladies and gentlemen, this was the team that got the winner chicken dinner, but the MVP goes to MVP none other than No Fear. This 然咋？ခဏ講。喂來呢？啷個喏？拜咧？玩意啦。kuma gain number 1 ane boya wali ma blam နဲ့ပြီးသွားလဲ။ဦးနေရ final ပွဲက run တွဲပါ။ဒီနေ့ကနောက်တစ်ပွဲပါ။ဒီနေ့ကနောက်တစ်ပွဲပါ။ဒီနေ့ကအခုမှ day 1ပါ။
ဦးနေကတော့ run တွဲနေပြီးသွားတယ်ဒီနေ့ကနောက်တော့ပဲပါရောက်ရေအခုတပွဲအကြာကြီးပဲရောက်ရေတော်ကြာ ai sao mai long phình gì không ai hay mà baby like that goes and let me young I can get out of game ya but do mama see I want let me ya don't let check the go show the ya can ya look I you what pela and me go mya so twa chin go yet can do ya in cao me ba sa lo ya ma le rồi nhớ nhớ nó xua nào mà nhớ nhớ xôi vào Please pick up. Are you okay? I'm sorry. Alright, babe. Hit me up when you get this. Love you. Bye-bye. ai hồi bữa nó đông một mùa anh nhiệt rồi ha nhắn chuyện nào đó ha music video ya share rồi ya aku mah dia ya final video lah deh dan not away ba Isha showdown ba season 3 ba hua ba dia ba where dia အများကြီးမို့လို့ပါđấy nữa có má liền này dây rồi làm cái gì đây tao quay mà la đâu làm gì ngã lấy sinh như là gì tao già là ha tao gì già rồi vô đâu tao gì già này giờ mà vô đâuအဲ့လမလေးတဲ့လေး reaction တွေတယောက်ချက်နှစ်ခဲ့ပြီကြောင်း Facebook လူတွေရော YouTube လူတွေရော TikTok လူတွေကြာရင်တဲလေးနှိပ်ရောပြီပေါ့ follow လေးမလို့တင်လောက်ပြီပေါ့နှမျောဘူးလားတဲ့နှမျောဘူးလားဆိုတော့နှမျောဘူးပါဘူးခုနှစ်ကြာပြီတော့စောကခလေးပါရအောင် Oh my god Pika 公漫ရေးပေးရတွေ့ရလား Pika 公漫ရေးပေးရတွေ့ရလားမြင်ရလား Hello
Wrangle, Hello, we have potato. generally seen some of the teams go into the multi-power as well. ping but comment Jojo ထားတာ Pool ပေးပါ and တ the ယ် hospital, ပင် comment ထားတာ they're ပေးပါတယ် not ခဏ going to တစ် be ချင်း accessible unless they Sorry. find their vehicles, unless they find some of the စောင်း transportation နာမည်မေးနေလူတွေ to ping go comment ထားတာ into ပေးပါတ that ယ် direction. Same as the top island, the northern side island, the ကဲ 7 ဒီနေ့ range is not accessible. grand final day 1 ရဲ့ Early fights. Where are they going to happen? Hora going into near the va. proximity of the, I think, military base. But no, Okay, they're going anyway, northern to side. arrange Meaning pueden sa de farm mavi. it is. They're going towards the farm. Secret. Okay, going why to you so Chinky. email abi There's jabo? 8-1 near the 6 compounds Oh, of yeah, the yeah, bridge Kuma san. angle. There is some 9 with Vampire Esports, whereas Vampire Esports, that's a 2-2 split that we are seeing from Vampire Esports so far. 2 players Quarry, 2 players Primox. That's a long distance to cover, but yes, you have at least one of your teammates to get you into the cover. The circle, on the other hand, is going to take a hard shift towards the eastern corner once again. This time, we saw some of the eastern corner shifts in yesterday's matches, and once again, it is an angle and it is an eastern side shift. Yep, gotta love that shift. ဒါ indeed. ပြန် It's gonna be go ပြန် time အန်စီ Hora ရလဲအေးလေ to the မဟုတ်ဘူး action လေ here as they hop into the Asia vehicles. showdown It's ပွဲ gonna be တပ်ပါတီပွဲ Potato Hill right here alongside them. But as you can see, Asia the feed showdown is ပွဲပါ already lighting up. It is gonna be Team Secret getting their hands on a တပ်ပါတီ little ပွဲ bit ပါ of that action there as well. PNWC looking to ကြ get တော့ this party 25ရက်နေ့မှာပါ underway. But the big ဒါ question is, တပတ်ခါတီးချီမယ်15စကြောက်စကွန် is everybody gonna be ဖိုင် on နယ် board 3ရက် for that party, No? or is it going to be a slightly one-sided affair? We'll find out pretty soon. So we've got 2 squads all the way down into Mami that said in the military base. Oh, In they fact, we've got a few of them, right? We saw A1 taking position up on towards that military bridge. So there's going to be quite a bit of pressure and contention now starting to come through. ကဲ It's ကဲ gonna be ကဲ Team ဝိုင်းကြီး Secret up in Pachinki, feeling a little bit of that heat. Alpha အော် 7 ဇုံလေး now ပြ also လိုက်မလား coming into the feed, as we can see. It is ဇုံလေးပြကြည့်လိုက်မလား absolutely ဇုံလေးကြည့် popping ရင် off လို့ right now. ဟိုဘက်ညာကြီး I want to see how many players Malay. are alive, how many of them got eliminated prison into the ရှ kill, က်တာဘက်ကြီး death chart. But so far, it is ကဲ champion. တင်းစီကရ That's ဘက်စား receiving the heavy casualty onto they them. know. Secret so far, they also have 1 elimination. But Oh, at the cost of ASD, one of yeah. their player, Triber Messi it is, that is in the front lines. GK with the Sure, yeah, PPကျေးဇူးပါ Bison. နေ့စီပိုင်း16ရက်တော့မှာ There's Strixကျေးဇူးပါ with the barrel, with the M. ပန်းပေးလိုက်လား M7, ပန်းပေးရရမကောင်းဘူးနော် M7, ဥပဒေကလေး 06, ပီကာ No, wait. စားပါဦး Barrel. I'm just gonna call that barrel. He has the M7 in hand. Wow. There's GK, but with the SMG, I think the close range quarter will be better for GK at this point. But A7, wait a minute. It's not just 2 different teams in different locations. That's another team. That's a third ကြောင်းလေးကြောင်းလေးရ team ချစ်ဖို့ကောင်းဟုတ်တယ် into the kill feed that we have just witnessed. 18 teams into the Hey, lobby. hey, nonetheless. Finally, DK, this is the first အညာလ time နဲ့ in the ဟိုက past 4 3နေရာရှိတယ် days. 3နေရာလောက်ခွဲခြင်း In fact, that we have seen အဲ့ဒါနဲ့နဲ့ a full lobby သွားတော့မယ် to be made ဘယ်သွားမှာတော့ပန်းမ into င်းကျင် these လို့ပြတာ games. အဲ့ဒါပြ 18 teams are finally in our screens. A7 versus champions. Champions Kano, in fact, also getting absolutely Why you rules out decimated. here, I man, think no? that's Man, the again. third one of champion that has been ရူးစော taken မှာ down. တီးရမှာ Yeah, I mean, this is where you want to sound the sound horn. ကဲ right YouTube ပဲ there. သားအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Wah, wah, Facebook ကလည်းအားလုံးပဲ wah, မင်္ဂလာ because ပါ we've got everybody in this lobby. So let's see follow လေး how တော့တ this ယ်တော့ is ပြီ going to turn out as we have some Oh, beautiful shots here C1. from Mafia. Also, quick little bit of a shotty to the face there. Champions ကဲဒီဘက် not in a good မိုင်း spot. တာပါဝါ but မှာ it's အများ not ကြီးပဲ a ရောင် good ရင်အ spot တင်းနေရ for တတင်းနဲ့ anyone, 3 as နဲ့ you 4 can တင်း see 5 four တင်းလောက်ရှိတယ် squads in the surrounding area. So we got Alter Ego, Okay, Alpha 7, we C1. got C1, press ဝိုင်း and ရော of ပါ course ကဲအပါ DRS 7 as 3k တော့ well. ရ So တယ် this is a 1 man တော့ pretty ပါရ hot တယ် and heated မဟုတ်တယ်အဲ့ဒီ location. အဲ့ဒီ location ကြီးကိုဘာလို့ပြတာအမှတ်ပြရတယ်စောက်တော့သားရဲ့အာ This စိတ်ညစ်တယ် hillside look that hot. But အမှတ် now ကြည့် up မယ် in လေ Pachinki, location ကြီး on ပြ the ရတယ် two ဘာ squad လို့ပေးရ side, မှာတော့ Team လို့ Eremasi ဟာ and of course Team Secret gonna be looking to team up ဟို for some location က chaos တည်နေ here. ပြီဇုံလေးပါ Gonna လေ be going ဘာညာ toe to ပြ toe, အောင် a oh north my south god split. Good spread that ဘေ we း have နာ here. ဘာကြီး Troops ပြ gonna တာ be မှ keeping မ that သိ front ဘူး line, location ကြီးပြတာ seeing if they can စောက်တော့ relay လား enough အေးအဲ့လိုပြ information back to the rest of the crew. ကဲအခုစင် prepping them for a bit of ဝိုင်း a ကြီး push အစ်စ် here. ခွန်း It's နဲ့ a မှာပါ fair ၄မှတ်ပါ showdown though. မှတ်နဲ့မဟုတ်ပါဘူးအခုမှ 3v3, အ but မှတ် as မှ you အ can မှတ် see, အခု Team မှပြ Secret မှာ starting with a bit of a spread, တရားရ looking to see if they can go down အိုပါတွေနော် sides အိုပါတွေ there အဲ့ဒီ of Pachinki. In ခ the ဏ meanwhile, ချစ်ကန်ရ picking ရ back တဲ့ up outside, ဒီရအဲ့ရ it's PNWC Zamsa မှာပါနော် up in the trees. အရင်ပွဲတော့ချန်ပီယံဖြစ်တဲ့ Few MNS times ရဲ့ here and there, PNWC making မှာ sure ပါ that တယ် that DK monster သတင်းမှ truck မ is ပါတာနော် driving အဲ့ and နှစ်တင်းကတက်တယ် driving really ဆောင်းရမ်းကျန်း slowly. တယ်ဆောင်းရမ်းကျန်းလို့လည်း Will တက် not တာ get used DK တို့က at ပြုတ်ခဲ့ all, တယ် trying to limit those rotations as best they can.
But now Talon, RRQ finding each other all the way down into the Millie base. The action is there. Let's see who's going to be the team to hold on. Voin Donkey in the mix as well. Now the push comes through. Very quick and efficient play as RRQ loses La Par. Wait a Kìa, second. Melody B mà bật ra tên tốn nè. Straight up on the push side. Talon in the back lines. Voin Donkey's having the first elimination. Front lines, the Talonese force. They have to be very careful on pushing on. But RRQ down to the very last guy. That is the Gen Foster Ryu so far. The only person that's remaining for the whole team of RRQ situation. But Ryzek, Zeta, alongside of Machi, all 4 players of Donkey are actually still standing into the game. There's another players of the RRQ Ryu that's knocked out, and one Donkey, they have their eyes set up on that guy. They're definitely gonna secure that elimination of this player. Potato getting no god, and after the 2 initial elimination numbers, they're gonna go back to the compound, be very careful. Be very careful. The location that one Donkey that you guys are looking at, there's nobody residing over there. Near the single story compound. There is the last guy of the team RRQ. So be very careful to not go too much out in the open, because he might take you down. He might take you out. But Talon Esports, I think they've just left premises. They're like, okay, nope. We don't want any of those fights to happen. Nobody's on the mountaintop of the military base. When you grew up, they also have the first initial elimination. They just managed to secure that. Tribe are missing the midst of all of this as well. Getting a fight against the Secret, and then Pachinki on top of that. There are going to be Molotov. There are going to be grenades. YouTube channel are going to be able to find where they need to go. I think if they brought in like a homing molly, that would be quite devastating. Fortunately, that's not a thing. And it's all down to how well these players can aim. Now it's going to be tricks. Playoff double final solve finally solve on screen, but now Team Secret whether or not they can get it. The answer is yes, that is tricks down and out. Okay, Team Secret. Oh, shut down, yao này one year, miss cái đó yao này hold the oh này bia, shut down bé. Okay, one year miss cái. One year, mà cái draw so mà, tụi miss cái bé miếng so. Tiếc mà. Nè, hôm bữa ra rồi, miss cái đi, miss giống như nó nấu chả. Yo mà sao bữa ha? Mà phải lấy vậy đó, lấy mà lấy chả luôn. But again, very limited options indeed, as the push is going to be there. Okay, Wangi. Vampires now having to figure out how the heck are they going to get out of this sticky situation that they've wiggled themselves into. Oh, one man bảo ai là ha. Pero ti apa ti wa. And the nice thing about this is PMG auto environment they can actually afford to be here for a little while. Once we hit that end of stage 3, PMGC loaded that is when the damage is going to become a little bit more troubling. So let's see what these 3 squads are going to look to do. Team Secret now could end their run very soon if they get caught out by Tribe Eremacy. Oh, Frankie though. Bro, che bro. Sa nera. Imi che sa nera. Piam sen nó còn mute BM là biểu. Mute BM là che. Dorix has muted himself. I can see him miming, but I'm not hearing any words. So đi bộ trang đi mà tao nè, quay đi ô mà thôi đi VB Team Secret ASD. Delta super low on the HP. VB rồi tao rồi nó nữa. Now it's gonna be on that far southern side.
ပြန်တော့ it လာမ turns ကဲ out တော့ဘူး Torix, yes, did forget to ကဲတွေ့ unmute လည်းမရှိဘူး himself. ကိုလေး That's ဘိုင် always ဘိုင် the funny thing, right? Bye bye. With casters, it's like you Bye talk bye. and talk and then you realize, oh, nobody heard a word ဒီ I စ said. ဝင်းဆောင်းမလားနင်ဆောင်းမဆောင်းမဟုံးတင်းဝဲရတယ်ဟုံးတင်းဝဲရတယ်သမီး I got heard Hông right tin quay lại here, rồi, but as soon as we're talking about this, သူပြောင်းမချစ်တဲ့အညာတူ some တဲ့ casualties going တတ်လုံးလည်း around. ပြန် But ချစ်မှာမဟုတ် Frankie, are you gonna be able to pop this first aid Oh! up or not? Oh my God, just barely he manages to do that. He's gonna finally give that revive, but Tribero Messi now down to the last guy, and Vampire also being dogged ဘာကြ out နေ into ပြီ this ဘာဖြစ် area. နေလဲ Jante know cannot what? for hope to get on EK this ဖြစ်သွားပြီ like ကွာ a leveled ဟော ridge. ဟုတ်လား Get Bye into the le car BK because à. the rest of the Vampire Esports, they're Bye le looking at him BK à. from the top of the mountain into the back lines. And even this location, I think he can still get those shots on Bye him le if BK à. he's not careful Oh. enough. ဒီ Jante နေ့က finally ဟိုက coming back register မ into တင် the မေးလို့ compound of the ဟုံးတင်းတရား Pachinki. ဝယ်လိုက်ရ Even though 700 Oh, yeah, meters, that's all it my is view. stage number 2 is closing on. There's going to be a lot of မင်းလေး damage ဆောက်ပေါ်တယ် as soon as သူ it's တို့က gonna ဘာ hit မှ stage မသိဘူး number ဟဲ့ 3. သူတို့က You ဘာ can မှမသိဘူး already ငါမသိ see ဘူးဟဲ့ how ဆောက် like the So damage rude. is going on towards the teams, but here we go. The stage is about to close. The stage is about to be made, and all of these numbers, Mati, all ulo. of these teams, လေးဖြစ်လားလို့ 17 teams. DK, that's 17 teams in this Wala lobby di len so ti en far peo na alive bigara. and Mati ule. surviving, and Lolo ti you maro. can see the shelter. ကဲ the ဝိုင်းကြီး circle ကတော့ဒီ going ဘက် towards the shelter ရှက် area. တာဒီ where ကိုတော်ပဲ Sem9 3ယောက်ထိန်း is ထား gonna တယ် enter through Okay the western region. There's 3ယောက်တည်း already ဆိုတာလေ Irina close to အိမ်နဲ့ A1 ဟိုနဲ့မထိန်းတော့ဘူး location. ဟို There's ကောင်တွေက Tower on the southern side A1 near ကတော့ the အိမ်နဲ့ DRS location as well. ဒီ So ဘက်ဂူဘတ်တပောက်ကိုထိန်းတယ် 4v5 fight straight up at the shelter at this time. ကဲကဲ I mean, BTR the ကတော့ဟို area အိမ်သားလေး might မှာ be တော့ called နေလိုက်ပြီထ shelter, င်တာ but ပဲ there is going to be none No? of that, right? There ကဲ will ဝို be င်းကြီး no အချိန်နေ place ကောင်းတယ် to hide with the ကဲ sheer ရှက်တာမှာတော့ volume အတင်း of နေ players စောင်းရမ်းများနေ moving ပြီ in talent. စောင်းရမ်းဆောင်ရမ်းကို Gonna be များ the နေပြီ first ဂူထဲမှာ six ဂူ experience အောင် a နေ little တော် bit များနေ difficult here as the rush အေး comes အဲ့ကောင် through, ဆောက် but ကွာ in ထိုးမလား C2, အေး ထိုး will ရင် be ထိုးပလိုက် dropped on မှန်တယ်ဗျာ down. Yoru coming through with a beautiful လဲ play. ဘူးလေ A လဲ flame ရ now ဘူးလေ quickly just trying Nè, to ngài thấy nào reposition mà that về vehicle. đúng Let's rồi. see if Yoru Đúng can thế nào đúng continue chưa? cooking as E-Arena are going to be waiting Okay in bà, the okay bà. entrance. Nè, In the nè, nè. meanwhile, the À, mày đi hovercraft thôi à, comes được. into play as Được, được. DRS also Vậy- tries vậy- to get vậy in on bảo the à? action. They start to move on forward. Samsa ကောင်လေးချင်းတာလားအော်ကောင်လေးနဲ့မပြတ်သေးဘူးလား just regrouping ကောင်လေးကမရှိတော့ဘူးမဟုတ် alongside လားငါမောင် example လေး here. ဟုတ် And တ I ယ် think for DRS, this is a good ကောင်လေးကမရှိ position တော့ပါ to ဘူး take ကွာ occupancy မသိလား off. Are they going to be opting Mày for nhảy a nè, little mày bit of nhảy that nè. DRX play that we saw Mày in the nhảy previous không? game? We don't quite know just yet, but ကဲ what စ we မ် are နိုင် seeing is အေ that တော့ဝင်တိုးမယ်ထင် Sem9 တယ် A1 နေတူတူတော့ခွဲရတာနော်အစင်မပြေဘူးနော်ဟယ်လိုကဲ A1 နေ That's definitely the possibility. ဘက်ကလေးတော့ that's ကြာ going on. ဘူးတော့မျောလင်းနေ So far, it is Okay. the One first man that's in all going I'm on. Sem9, A1 it is, and Oh. Sem9, they Okay, are A1. not Baka able lira to tiyara like, pull it jala off. vi. Same as A1 Okay. as well. Both parties Jala have dia got the kok. official knockout. Kau A1 ni now deh has lu. the wrong Ah, move. ya, Just ya. solution on the Sem9's guy, and that's going to cost you a Oh, lot. kau That's ni. Storm taking the Kau ni, fight. piala lại mà là. Byron getting him down. Diaz will fire versus the DBS. It is the Molotov on its play as well. That's Storm getting down. It's a Rudy, the solo guy, Ah, the yeah. only guy. From this point onward, Holy that moin is, na moin na rồi. surviving. Hello. He's trying to push towards the Ah. proximity as well to Ah. take down the players of Sem9 as well. Byron in the Okay, left side bon, compound, we lobby. everybody on the main Okay. double-story compounds. There is the team. အပွဲလဲကို versus ကော the စပင်က players. လဲ There's ကူ Boomy နေတာ Sports, ပဲစ in the ကွာ midst of all of this, taking those shots, why with those ပြတာ grenades, လဲ trying to get အာ some အား casualties ချော down. င်းနေတာ Off အား taking ချောင်း one နေတာ player. အားချော Yumiko င်းနေတာကောဖို့ထွက်ပြီလားပြော done တို့ and တို့ dusted. တို့တင်းနေမယ်ပါတော့ Grenade comes over. အမှတ်ဘယ်လောက်ရလဲ off ပြော the ကြည့်လိုက်ပြောကြည့် barely လိုက် just surviving because of ကြည့်ရ that. ငါ because ဝဲ the ကိုင်း grenade နေ just, တော့ပြနေတာများတယ်ဟယ်လို getting ဟုတ်လိုက်တာ boomed up early on, but there we go. အပွဲလဲတဲ့ Getting Asia Showdown eliminated. Season 3 Sem9 ပါ paused his own grenade for some က reason. နာပွဲ Got the နပွဲ demise of Mbumi Sports, even though as a third party, they did not manage ကဲ to reaction လေးတယောက် survive. ချက်နေကြကြောင်း longer ခု than ကြည့်နေတဲ့ Sem9 ဖင်းမှာပြော at this 16ယောက် point. ရှိပါတယ် Sem9 is အ still လုံးလက်မ alive. လေး They're still gonna get that revival, but Vampire as a third party, fourth party, even a fifth party Oh, is coming into the play, okay. taking BB downပါ Sem9's ထွက်ဝင်လာ player, ဟဲ့အောင် 15th position. ဘုံ Sem9 လဲ gets ပြောက် eliminated. A1 လဲပြောက်ပြီလား Now A1 Esports, A1, the team that was Oh, A1 ကြံ originally သေးတာ at this ပဲ location. A1 နှစ်ကောင်ကြံ Still သေးတာပဲ remaining here. Huh? There are still two Sam of 9နဲ့ those ဘုံလဲ guys ပြောက်ပါ that is going to be အမှန်မသိ resigning. တယ် That's going to be surviving at this point. အဲဟို And ကြီး at နေ this တော့ခဏ location, နေတော့မ there's နေ့က still ဆော
သွားတဲ့အတင်းနာမည်ပါတော့ပြောကြည့်လိုက် scoreboard လေးထွက်ရင်ကြည့်လိုက်မယ်အမှတ်ဘယ်လောက်တော့ Yep, I mean it's Why good you play done, coming yo? from A1, but let's see Done, will they yeah, make it so far. It's looking Nè, pretty chua à, grim chua à. as it is Kẻ gonna nào be thì tiến Team sĩ ra vào thâu Secret là biết. looking to join the Ôi party ôi, as ai sắp well. tiền mà con được That tham gia is rồi. A1 Team Yo, Secret. I mean, oh, pick a BB name, và they've thập all dạo, been A1. here.
And another This squad is where will one man fall, may as jam, it is eh? going to be Vampire to make it out with 2 eliminations. Bigatron by Vitality, the next one down. No, there we go. A1 Esports out with ကဲတင်း 3. အဲ့နောက် So တပ်ပါ we've တီ said တဲ့တော့ထုံးဝင် goodbye နိုင်မ to လား 5 teams ဝင်တော့ဟုတ် in a near back-to-back-to-back ကဲအဲ့ဒီ play အိမ်မှာ here. ၄ We တင်း still တော့ are ပြသွားတယ် left ပြ with အော် DRS မှာ 11 ထပ်ဝင်လာပြီ as we now look to see who ဝင်လာ will တယ် be ဗျာ the ဟုတ်တယ် one ဗျာ to hold on to the edge of အဲ့ဒီ zone. shutter မှာဆို I've အဲ့ဒီ not အိမ်က seen ဆောင်းရမ်း this ကြိုက် much fighting for Tapi one kan lebih dah, compound baru on the deh. edge of zone in a good long time. But DRS, ဒီဝမ်းမှာပဲအကုန် they ပြ are လိုက် going ရင် to be နော the က်ဝယ် next ဆို one ဘယ်လိုလုပ်မ looking လဲ to call this ဒီ place လာ home, ဆဲရ at least တော့ for the time being. Team Secret still going to be trying to ထားလိုက် plant ပါ their တော့ထားလိုက်ပါ flag. တော့ And then you also got to watch out for Yangon Galacticos, who we have just over on the edge there over in Walmart. So far, the shelter is being the location. အဲ့ where ကရနေတွေနော်ပြီ every team is Okay coming ဗျာ to get those, ကောင်းတယ်ဗျာ points for themselves. And DRS is another name that's close to the team secret, getting a grenade right on the face, getting a knockdown. Now Yeah, with the 2 3v2. eliminations in their backpack. ဝိုင်းရ easy ပဲ they're ဘာ pushing မှ on ဝိုင်းရ to ကို the ရောင်း rest ထဲမှာ of the easy players ပဲ of the secret. A grenade goes over from the secret side. Nobody's gonna get hit. Nobody's gonna get damaged. Don Chad, let's see. Grenade in hand. He's cooking it up. Finally gonna put the pin back on. Only a single Oh, grenade. grenade လေးကသွားလှနေတယ်ဗျာ chance, but oh wait ကဲ a အပေါ်မှာတော့ second. ခိုးကဲနေတ Asamba ယ် managing to get GK down. That's a great grenade trajectory going around the RQ view in the midst of all of this casualties going around near the DRS, near the shelter area. There's a different party. စမိုင်းတော့ different ကေကောက် location, တော့ different ညာ angle. ထွက်တော့ That's ထွက်လာ also တယ် getting ဒါ into ပေမဲ့ the လည်း fights, getting eliminated. 𝐀𝐒/𝐈𝐾 with the ကာလီနဲ့ domination စကောက်နေ going တယ် face against the Team Secrets' players. That's Oh, one one man player down. down. Two, two. Example, Two trying versus to two. make sure that his player is Yo, surviving. oh! Nope, he can't do Oh! that. That's good DBS. Oh! Making one. လွယ်တယ်နော်လွယ်တယ် Secret နော် is out. 7 eliminations Luego, on ¿no? the hashtag number 10. They give not a single placement point, but elimination-wise, yes, a decent number. ဝိုင်း A တကောင်ကောင်းနဲ့ decent, like Đó, number có of một thằng con eliminations that they bà have for themselves. ပထမတော့ပွဲတ At န်း this ကောင်း point, ပြန်တော့အခုလိုမဟုတ်ဘူးလေ this is a lot of casualties going around, even for the 𝐀𝐒 to like keep ဟို up. PNWC တော့သူတို့ဟိုဟာလုံနေ Closing down DRS. Eh. There we go. One player. Oh. Oh, the second one. No, he's Ah. gonna get out of the car, Ah. get another one, and get as well. အာ The ဟာ third ဟာ one ခဏ out ချစ်ကန်ရ in တဲ့အတင် the ခဏလေးဖြုတ်သွားဟာဟာဟုတ်တယ်ဟာ location. In a single instance, Krypton did a 1v3. ပြန်စီရခဏကော I င်း mean, that okay is absolutely ခဏဟိုဘက်တဲ့လေးကိုကြည့်နေ insane, ဝို right? င်းကြည့်ကိုမ We ကြည့် saw လိုက်အောင် 6 sorry teams ကဲခုကြည့်နေပြီးတော့ getting 21ရောက်လုံး deleted ဖေဝါလူရဲ့လက်မလေးတဲ့လေး reaction နဲ့တယောက်ချက်နေကြပြီကြပါ one location, right? DRX, DRS. အော် are ဝိုင်းကြီး still ဆုံးပါ gonna သေး be တယ် holding easy on ပဲ as we move aဆောက် little စ bit လီပီ further တို့ဖြတ်လိုက်ရင် into တော့ the ပိုပြီး zone. ကောင်းရမယ် Alpha 7 is still up. We can say see the players there from No? E Arena still up and added. ကဲ EA တွေပါလာပြီ We've got Yangon Galacticos as Moment well ba lo as à? Alpha Sao có TV lại 7 không? on the edge of မမ prison. ဆောက်ခွက်တီးပေးလိုက်မ They လား are going to be looking over towards Void ကဲ Dog ခုကြည့် to နေပြီး see တော့ what 24 they're ရောက် gonna လုံး be ဖေဝါလူရဲ့ doing. တဲလေး They လက်မ are လေး still အမှန်ပဲ rocking ဆိုတာ a ဗျာ full ညီမလေး squad, ပါလို့လာကြည့်ရ and တ they ယ် are going to be looking Okay to ပါ play a ကျေး little ဇူး bit ပါ of high ground အဲ့ territory မျိုး here. game ကိုမခွဲခြားဘဲနဲ့တိတယ်မှာလက်ကြည့်ပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဘယ်နှပွဲကြံနေရမှာမိကားတဲ့ You Kuma have to game play naman it two on ba, the nada edge. late You boy have dyan to ba di de. keep gaming on the edge. ဒီ from နေ့မှ this ခုမှ one day 1 squad. မှရှိတယ်မနှက် If ပြန် not, တဲ့တပတ်ခါ there's နှစ်ရက် definitely ကြံပါသေးတယ် gonna be someone in here to get ဝါ those ပဲပဲပဲ points. ဟာ Smile, there we go. But at the same time, E ဆောက် Arena ချိုးကကွာ going ဆောက် into ချက် the တည်းရ area, မရှိ taking ဘူး the ကွာ players စမိုင်းလေးကို at ပြန် the ကင်လိုက်မ shot လား from DRS, giving out his ပြန်ကင်ကြည့် location. လိုက်မလား Now, စမိုင်းလေးကို you have to be မ very ရောဘူးကွာ careful on what you're gonna do. စ For မိုင်း example, ပါသွားပြီ he has already made his way towards the shelter. Oh! Spotted down the player of E Arena in that shack. Did a lot of စမိုင်း damage. လေးကိုပြန်ကင် Make sure that he is not showing his face anytime Hey. soon. But အေး thumbs up ခွေးတောင်း from သား the ကွာ DRS အေး side. အေး Also ပြည့် goes နေ down. He needs to get that revival Khôi back as soon miêu. as possible. Example. Bữa nay finally biết first rồi he's gonna heal wow. himself back to the 75. Then finally he's gonna get that မ revival. မ Time, stay ချောတော့ with မှာ the five it is. And အာ top ဂျို eight, ကားမြန်မာ we သေး are သေး seeing ဘူးကွာ E Arena close in this area, throwing a grenade. It's gonna hit, but not enough. Oh, Casualtyကောင်းသွား up ပြီ on the players. The Joker comes in to close a play, gets အော် knocked ရေး down. ပြန် He's ထောက်လာပြီ bleeding, and ကောင်း then နေ gets third party ကောင်းတယ် shot. ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်စိတ်ကလောက် That's a kill ကိုစိတ်လေး stealer ကိ right ကောက်တာ there. ကောင်းတယ်ကျွန်တော်ဝိုင်းကျန်သမား Oh, ဂိမ်း they'd တိုင်းလေး love စား to ညီ see မလေး all ပိုင် the ပွားပေးတယ် action ဝိုင်းကြီး unraveling. Okay ပါကျေး But ဇူး now ပါ DRS going ဝိုင်း in ကြီး for ပါ the တော့ rest, ပါပါ looking တယ် to 2 bring ယောက် himself ကြံပါ back သေး up တယ် to 2 3k piece ရတာတယ် arena. Gonna strike နော် onto run boy တော့ Yangon, စပေါင်းနေ but ပြီ in the meantime, we are gonna say goodbye to Talon as they will get picked up. Run Alpha boy 7 စ also ပေါင်း gonna နေ be ပြီ feeling နော် quite a bit of the heat here Top as they 7
are of course going Tama ro sa head to ya head ni. Wan ji. with Alter Kệ aba Ego. 7. Squash One man the rest man of the jam, crew eh? now are Phép gonna bị try lại mà and lá. see if they Ê. can survive as Alter Ego comes rolling on in. Rosemary
on the ridge. Alpha 7 already taking so much damage. Nuffy also going in for Okay, that raise, ê. but will they be able Lâu to lại pull mà là off the lâu timing về of lại the mà là full ê finish? sau đó là ý Goes biểu out. ấy biểu lại là bà sẽ thắt biểu tất cả top phải đều quan như là With the utilities, but now Alter Ego trying to close it up, and they do succeed as Alpha 7 does not make it out. Now, Horror Esports, thì bé they've anh been ta đi quiet mà for a bé rồi little ê while. họ ra Esports We've only seen 3 eliminations come their way. They're now just riding out the Anh nhìn storm, giống nó looking bà to thì see if nó they can thoa find mà that tôi next tôi golden cầm máy rồi position to move into. Alter oh Ego, là they're chị gonna be bé trying rồi to lock ê it down on the edge. Look at that. cái tôi Oh, jump shots. to lên lâu này đấy rồi ê And Void Donkey make their way. cái to for They Why are nhỉ? done and dusted. DRS now gonna rotate up onto the Why high nhỉ? ground. Sao à looking nè? to Nè, see ifပြောthey qua rồi, can nè, nó find khá đẹp rồi another đó. bit of an opportunity. Ý là But lý again, áo there's dàn not đi đấy. much high ground to Ôi use. Esports là to But nhau this will one be a man big down ra để rút biết về lại là breakaway đâu coming through from DRS rút now, biết về lại là sneaking đâu in right behind Alter Ego. ý là sao tông ngon hảဟုတ်တယ်ý là sao on là This nào definitely can help you, but mà đi ra we're thì officially chỉ down to là the nhiều top thao four. này đó Day number 5, we were seeing 8 teams, 12 teams. At one point in time in stage number con 5, we này were Sleepy seeing là 14 còn bao teams. à Now, as soon cái as the stage tu number 6 tu is for going to tu commence, bảo we're going ý to là see xử lý only gọn and ý là only chỉ cái top nhau 4 vừa mía teams with mía 10 players remaining. nó Alter sao bà lấy Ego rồi bia getting này spotted by the bia vừa mà Horror lấy Esports. u There's đồ DRS, mà sống mà into the ba u back đồ lines, the shelter as well, near the Yang of sống lắm mà Galacticos. bảo cá lắm He chứ rồi can làm gì spot the mà player đi ra out, đây thumbs chỉ up. này ý And là I sống wanna ba see này rồi example ê where bia example bị is right now thì cái ác mới xìa situated quá at anh as gì ạ well as oh hiểu we gì see him, he gets taken down by Alter Ego right there. ý But là we'll share see a like second. cái này vì đi con ý là quán nhiều bà là lâu ra đâu nữa hả Why? miếng Why được are con you nữa hitting your own player? What Hai is, hay what is mà. going on Cái at này this là point? Did he ý steal là your bắt đầu về elimination? con Did he này steal your mấy sao anh nào frame or dù something at that Mà point? lê u ra I'm ra. not sure what is going on. But here Oh, we go. see cái đó DRS, thi the địa hả? final guy Nó against giống the rồi nó Yangon. bị 𝐀𝐒𝐈𝐿 is in the front lines. The grenades is going, and he's out of the Grenade grenade. The going final on, no, grenade ah. actually managed to get a connectivity. Example gets finished, and Zamza, Cái the ý only tu guy men đâu alive, mà is bị gonna take ý the fight ý against the ý Yangon Galacticos as a final player as well. In the thì có nghĩa proximity, là Horror cá lấy gì à Esports is quán in nhiều the tấu khác back bên line. này sao So cái gì there's làm gì always a chance for a third party, and if Alter Ego decide to push as well, that's a fourth party going on. I mean, but Alter Ego have got 15 eliminations. cái hồi nãy mà ý bảo quyền đại rồi ý They nó don't còn have mấy to chả move. mày nó còn nó They bao à can just bị sit back, relax, thôi pick thì up con their mới chỉ field to, qua quán gì wait ý to xin see lâu what's luôn gonna à be qua happening with these age squads. wow As cái they gì now ê just need to defend. It is oh, going to be a very quick oh. finish there by Samsa, as that is the end of the road Con for này đã Yangon qua. Galacticos. con But này đã here qua we have it, the Con này đã final qua. 3 squads. It's Con going to giờ be phải solo qua. from DRS versus a double set of duos standing between them, and a winner chicken dinner. It's going to be Krypton Kể and quá nhỉ, Alba. tao phone này nó Ooh, biểu à no, bị Samsa has been spotted. That buggy is ai only ra used tao for vừa giờ just lính mày pointing à đấy away, not at. Gunshots lính mày à đấy itself. lính mày à đấy Quick shot then again coming through from Krypton. That seems to almost be the kryptonite of kể Samsa tu tu here. à mà ý sang That âm à absolutely looks Yes. like it. Absolutely, Oh. but still, Ê, be con này very tì careful đóng what ra you're gonna đóng do, but ra DRS finally Tì, getting taken tì. down by Alter Ego. That's phi it. phi Elimination. miêu Ladies and gentlemen, same amount kể of tu bây giờ tu that à Esports had the previous match, but they were unable to get it up into the top 2. nó đâu quay nhiều tới đây đâu có là vì có lù nọ là quá của toa lì khuê đâu ra But they are super close to getting that khuê winner miêu chicken dinner. tê liên For mới làm Esports, they're the only ones standing between the winner chicken cá dinner sắp à to and the con 18 để à là elimination khoa points, up against the Alter Egos at this umi point. wa cá ni cũng mà sao thôi là cá rồi nên Yeah, xem mà do ya something from this point onward. mi này 𝐀𝐒𝐈𝐿, you can see him just kind of moving Khuê here and miêu. there, trying to find out the players' locations. The circle is about to close as well. The stage number 7 is about to commence in a short while, and the rest of the Horror Esports, the No Fear, in Cho fact, đâu, at this nó. point, Cho is đâu, also nó. closing on together that they are. Alter Ego changing their directions as well. One player taking the Murado to a angle, whereas the second guy, in fact, Con này Alba, quay is gì taking the đâu fight mà head bà mày on. He's just prone there. He's going to make sure that anyone coming behind this ridge is going to be absolutely decimated from that point onward. Krypton, once again,
using all the utilities that he can possibly have for himself. Gonna get a connection almost onto the players, but no, he barely missed that. Another one coming in. Will it get a connection? The answer might surprise you. It gets a knockdown, and 𝐀𝐒𝐈𝐀 comes into the play, getting all the way down. It's a 1 versus 1 versus Alter Egos. Alter Egos, one more step to get the winner chicken dinner. But 𝐀𝐒𝐈𝐀, you have to actually go and finish that elimination, because he's gonna provide your location to your enemies. And there we go. He actually did. 15 total points or 28 total points. We're gonna see after this fight is over. This is the big question. This is the big time to see who's gonna win it over. Both grenades have been thrown. Nobody's gonna get the connection, as 𝐾𝐿 is still at the very core of the circle. I mean, I thought things were gonna go pretty south for 𝐾𝐿 as that rotation game for 𝐾𝐿 essentially rotated up with a flash on in the dark. Showing everybody where they're going towards. And that distraction paid off well. Unfortunately, 𝐿𝑣 wasn't able to get the finishing play into the side here of 𝐻𝑜RA. But now, 𝐻𝑜RA gonna find themselves in a bit of a snake off, looking to see who will be the one to get that winner chicken dinner. Alter Ego, they're gonna be smiling quite a bit regardless of how this match ends for them. But let's see whether or not 𝐻𝑜RA are going to be the ones smiling the most. The teams currently up in the top 2. 𝐻𝑜RA and Alter Ego fighting for pole position already in game number 2. What a crazy day. It's so amazing. I love this. I love this intense thriller match at this point. That one wrong move will mean that you're gonna lose those 4 extra career points. You're actually gonna get that elimination as well. So it's all about the fact and figurines of what they are going to do. But I think the player has spotted down the hand of Alter Ego to the side, and there we go. The peak fire. It is 𝐻𝑜RA missing that first chicken dinner, but now getting that second one for themselves. But 17 eliminations to Alter Ego. Amazing as well. It's super amazing. As they're also gonna have the 6 points, 17 plus 6. 23. More than 𝐻𝑜RA that they secured into the match number 1. 𝐻𝑜RA had 21. Now they're gonna have 23 for themselves, and 𝐻𝑜RA Esports as they are gonna have 16 points in total in the match number 2. That's definitely going to be a very big jump for 𝐻𝑜RA. What the fuck? And Alter Ego had 15. Now we swap it around, where 𝐻𝑜RA comes in with the winner chicken dinner. The eliminations to go with that. So that puts them on 18 points versus the 23 coming in on the other side. So it's gonna be a pretty interesting one to see what the standings look like. But I guess second time's the charm, as 𝐻𝑜RA Esports come in clutch. And what a play that was. I mean, 𝐻𝑘 taking that play all the way to the back, capitalizing on the carnage, the chaos, but you got to give it up to 𝐾𝐿. 𝐾𝐿 just doing so much work. Almost hitting an even 1,000 damage. I mean, just 3 more than they needed to keep that figure absolutely rounded. But what a performance nonetheless. The heaviest play that we've had so far. 8 eliminations. Absolutely insane. That's absolutely insane. Even as a solo player, dude, that's way too intense. I think the highest elimination number that we have seen so far into the MVP ranking is 6. But here we go. Alter Ego with 23 points. 16, 13 for the DRS. Yangon with 7 alongside of Secret. 6 for 𝐿𝑣. And Irina went down to 5. Talent A1. Sem 9. 3. 2 for Vampire and Triberomessi. 1 for Bigatron alongside of Champions and DRX RRQ. Finally, the teams that joined, all the teams, 18 total teams that joined. We have the numbers, we have the statistics of them. But going into the Ego, now coming on to the top. Match number 1, they did really good. Match number 2, they did amazing as well. As 30 points to their name without even a single winner chicken dinner.
already set tells them out. the Why you tale send on chăm mà how bà? kill hungry, Why you how elimination hungry that they are. thôi They why went why from trailing by 6 points to leading by 1. What a Ủa, why bounce gì à, from bố con à, nó? 𝐀𝐒𝐈𝐀. But you gotta give it up to Nó? DRS as well. The first match, 2 Đi cái points. miếng mà mau That's khỏi all lại they rồi had. khỏi lại And they nào were mà very far down the wow standings, all the way in, I Thế mình believe, nói thế nữa. what, 14th Dòng nào now. lại mà They've mà dòng leaped up Tự into cái đó à? third place in Vậy nếu one có được xong single em match. tiền mà AB à? This is where things Nó get bao a này little mà bit mình là interesting now UC because 𝐀𝐒𝐈𝐀 and Horror, nè they've nè been chỗ bringing bài in đấy so much giờ thế aggression, bà right? ta You cũng can see thấy nó 20 mèo rồi plus elims for Chiến both lùi đấy, these là. squads. Now they are leading by Tăng thao vô 12 đó, nó points tao ahead vô of là. the Nè bà bà competition in quá. third place. So if the rest of the lobby is going to try and Cái catch này là them, they are going to have to try À, đây and bà. replicate what Chứ hôm nay qua là 𝐀𝐒𝐈𝐀 ngó and lo Horror mình have been cho doing in rồi. just these first 2 games. Nó tao vô đấy. Ayo, nó tao vô ta thêm mèo là. It's just the first 2 games. À, bà đã on top thắt of lại đi, that, thắt lại đi. yes, this is just Thắt the mùa em start. à? This is just the beginning. We still have 4 more matches for the day 1 to be concluded. But going into the second page, it is Talent, 7 points. Alpha A1, in fact, 7 points. Wine Donkeys with the 6 alongside of Cái quan 9. điểm xin cho mà bà. I'm À bây giờ seeing bảo. Wine Donkeys Bởi vì climbing some of the ladders from number 15 mà all đi the way blue up to nghe mà number lẹ. 12. Mà Aside má from không that, blue nghe mà Pika chân này à mà has mà lost quên được some bà of đây. the placements on the ladder. Quên gì 10, cho biết bà mẹ. 11, that's 2 placements down. 13 Pika has YouTube 3 chân này quán cái placements nào mà down, bị so được he sao was coi bà. on the number 11. Now À he's đi on the bà mà number lâu luôn mẹ 15. đi. Monetization là 14 mẹ đi. for Bà mà RQ. bà mà He mẹ has đi. lost 8 placements from first page all the way to the second page. It's crazy at this point. But Miramar, it is, ladies and gentlemen. That's going to be the next one. Cái on Miramar our range list Miramar of the range bà. matches to be played. Erangel is done. Miramar is done. And once again, the match number 3, the Miramar, will commence in a short while. Hôm nay bây giờ How mà the nguyên teams mà are tụi gonna dòng xin play it đi up, vậy. how the teams will Ấy bà make quên lúc nhau, it ấy bà up sao for biểu làm gì. themselves, like the one that haven't played good for these past À 2 bây giờ ý sao matches. chủ động mà. That's going to be the main question, and that question will be ý sao chủ động season 3 grand final bà. Day 1 mà. Nãy phía này bà cả này ở chả mà đi đấy. Oanh nhà mà tên oanh gì bà bà đấy. À bây giờ bảo. Không thì hả. Ông mà ông. Cái này bây giờ đấy. Nó khai bây giờ là đấy. Ồ, Miramarပွဲthì sao? Cái này mà tụi biểu là. Tụi màu. I'm gonna make sure allows for a lot more. These squads are gonna look to push through it, but with a very eastern flight path, it is Đi gonna mà be cho ta chém mà somewhat bảo, hôm mà ta limiting chém as bà. to where they can drop. Nhà đi là có mà lấy So chịu we biểu could này maybe là be có in mà for a xí few lù là, hundreds mình here. xí u lộ, và phiên thì lộn lộ. I mean, this is a Yeah, eastern side favored right. plane Same goal, line. yeah. But Bãi the lẽ. circle, we have seen it like time Nhà to phía time là xem còn change bãi to a đồ. very opposite direction of the plane line. Yes, Cái sometimes quay it thế does nào go đấy. towards the plane line. Mình còn mình là vicinity con as đi well. u lộ, But xa majority đi of the u time, lộ. It Đó is thành the biểu opposite mà of những the người này plane mà line. tụi So bà. I'm hoping it goes to El Pozo this time, a hard shift, or if it wanna stays on the plane line, please go towards the Puerto Paraíso and those small island conjunctions where you will have to swim, get there, and shift over there. I want to see a water circle in the Miramar. I Ở want mà to see liền mà this tha, island mình xí get là a mù mà little tha bit là. of Có the biết à? water favor for Tụi mày itself. sai But chưa? aside from Để that, Pika talking about nó. all of these teams so far, Bà mà mình it xíu is xong mà biểu. Los Leones Nên cái chút sinh bà gọi. contested Oanh chết by tay the anh cà bia bà area. lại. A1 is there. There's Cả mà tao u champions lộ. for some Oh my reason. god. 2 players going to the Puerto Paraíso. The rest of the players going Ta into bao the lâu Los lẹ Leones. đấy. Sao xin này Yangon bà? is already receiving a lot Sao of con này damage on à, them. sẽ làm You anh nhảy can bì see bà them mấy. kind of low in that HP, but Kẻ oanh gì Sem9, lẹ mà. they're in the air. Sẽ nhà Just chào mà climbing bà. up. Sem9 Yumiko finally getting into the car, getting in fact a Manpa right there. 𝐀𝐒𝐈𝐀. Kẻ oanh gì, tôi bị quán này mà là. The fight. Đeo nó. Ok. Both sides. It's a 1 down. Delta comes into the play. Gets the second one out as well. And in this particular location, we are seeing AST YouTube mà quên lúc securing này group là elimination phía against the Yangon Galacticos. I'm Ồ, pretty YouTube sure mà 𝐀𝐒𝐈𝐀 Pika was cũng mà like, xa "Yeah, vì yeah, YouTube mà yeah, lâu yeah, rồi. yeah, Ấy chẳng yeah, mà yeah." ya gì à. And then, Delta was like, don't Nghe worry, đi có là I vì gotcha. tôi vì mẹ. Coming in with a Ayo. beautiful clutch, just saving their teammate. But now 𝐀𝐒𝐈𝐀 has the opportunity to get themselves patched up as Delta goes on Nhá là mà cleanup duty. là gì chứ. 2 eliminations secured so far. Let's see whether or not the rest of Yangon are gonna dare to venture into YouTube mà Pika cũng Team mà xa là RBC mua lụa bà. Ấy chẳng territory. mà quên lúc Meanwhile, này à bà. it is gonna be Đây giá đôi A1 chuyện now biểu bị bà going mẹ. through Nó. their looting phase up here into Los
he got Lost Leonis rather. မနောက်နဲ့မနောက်နဲ့မနောက်နဲ့ဘာမှမလုပ်ဘာမှမလုပ် We do have ဘာမှမပေါ့ E ဘာမှမ Arena လုပ် in here as well. ဟိုးတဲ့ But unfortunately, မင်းက2ယောက်ပဲကျန်တာဟုတ်တယ်ဆလာနဲ့2မှန်ပေးလိုက်ရပြီပြောဖို့ကမကောင်းဘူး and the rest of A1, they could actually look to explore a little bit more and push up on towards them. အာလီ 2k ပေးလိုက်ရပြီပရိသတ် 1k လည်းမရဘူးပရိသတ်ဘာဘလာ 1g ပဲပေးလိုက်ရ Right now, မနေ့ရတယ်ပြင်လဲဗျာလို့ကျေးဇူးတော်ဟာအဲ့လောက်ကြီးကြာ it's just a couple of မ players င်း that တင်မရ got မလုံနဲ့ eliminated. လို့မ We လုံ still နဲ့ have a လို့ဘလို့ full ဖြစ်နေတာတော့ match to go before we can conclude on what's going to happen for the rest of the lobby. But this is the halfway point. of today, number one. This match will be the halfway transition point. After this, there's going to be a sudden change in the momentum ခဏ of ဟော်ရာ the ကြီး teams ဆို and ချစ် their ကန်ရပါ strategies as well. Maybe the teams that were not ဒီက performing, YouTube maybe channel they ကခု will မှ go စ for ဖွင့်တာမို့လို့ပါ strategy အဲ့ကြောင့်မို့ပါ aggression. Some of them that were working ပြီးရင် the things out, monetization လည်းဘာမှမ they're လုပ်ရ gonna သေး stay ဘူး on the အဲ့ကြောင့်မို့ same ပါ like ထင်ရတာမဟုတ်ပါဘူး a particular like strategy as well. But Hora, the last match winner of the Chicken Takers, so far is just chilling out there သင်လောက်ကဘာညာ 2,600 ပေါ့ meters ဘာမှ away. ဘာညာအညီပေးပါလားတဲ့ outside of the 9 6 9 6 4 6ပါ First things first, do they have a 9 car? Do 6 they have 6 any 9 vehicle? 6 4 This 6ပါ is the big question, because if they don't, they are in for a very big and long run. It's going to be a marathon for them to get into the circle first and foremost. But there we go. No fear. He has the monster truck. He has the truck. He's definitely going to pick everybody up. So they're definitely going to focus on the arsenal first and foremost. ဒါပြန်ပွဲအစ်စ်လာတယ်ဟုတ်ပါတယ် It's super stale. For some reason, ဒါပြန်ပွဲအစ်စ်ပါပြီးတော့ grand final အခုမှ day 1 မှာမနေ့ပြန်တဲ့တပတ်ခါ2ရက်ကြာပါသေးတယ် the fast 3ရက်ပါ pace that it was, it's nowhere yeah, even don't you, close into the match maybe I number like- 3 transition point. Yeah, but I think Ahí le. Miramar must come with one of those little stickers that you see Sound on out your it. rear view Okay. mirror. It's the opposite, where objects are much further away than they appear. Right? Yes. The rear view mirror says objects are actually much closer. This one should say it's ကျေဖေး much ကလူရအတဲလေး further လက်မ away. လေးဟာလေး Of နှိပ်ခဲ့ပြကြပါ Miramar is အော် an ဟို enormous ရကွာ map, so တေးသွားတာ it ဆောင်း makes ချွေး sense ဆို that it takes a little while for these teams to find each other. ပြ It's င်း not ကြတယ်ဆို because လို့ of ပါ a ဘာ lack မှ of မကြည့်ချင်ဘူးမကြည့်ချင် searching. ဘူးဘာမှမကြည့်ချင် They ဘူး are looking for ဘာ each မှမ other. ကြည့်ချင်ဘူး And the ရှောင်းမ moment ပြော they နဲ့ find ဘာမှ each မကြည့် other, ချင်ဘူး we'll know ကောင်းနေ about အော် it. ကောင်းနေ But အာမ yeah, ချောင်းနဲ့အာမချောင်းနဲ့ I think this is I'm going to build a telling it. nice little bit of tension coming into the later stages of this match. I think round about ကဲပီကာ YouTube channel လေးတော့ subscribe လေးမလုပ်နဲ့လို့ပြောပီကာ online ဆို the ပြီး teams ရှာလိုက်ပါ already starting with a little bit of action. I wanted to say stay ကြားပါရင်ဖြစ်တယ် tuned, ဝို but င်း I ကြီး don't ရင်း even နေ think နေ they're နေ gonna ဗျာ wait ဟုတ်တယ် that 2 long. မှန် Yep, ပါ there တ we ယ် go. It's going to be ဒီပွဲကတော့အ Banya, ချိန်နေမကောင်း the ပြိတ္တာ first one down ပါရမီမဖြစ်ပေးပါ side နဲ့ there အကုန် of champions, and I think that ဟိုလေးလိုက်တာ was လားဟာတဲ့ that's our third casualty for ဟော this ကမ match လဲ so ဘူး far. လို့လဲပေးမလားလို့70 Pro မတ် That's လေး the only third casualty so 70 far, Pro မတ်လေးဒါမှမလဲ another one coming into the way as 70 Yumio Pro မတ်လေးကို gets order taken တင်ပေး down လိုက်မ by လား Irina. pre order လေး Wait a minute, that's a third party. As the Boomy's forces taking the fight against Champion, there is the Arena coming in, taking the fight against a Boom. So it's a back and forth, Karma hitting back. You get one down, you get eliminated, right? တော်နင်း there တောင်း and ခိုင်းတာ then. ဘာကြီးတော့ So everybody, aside from Irina, has lost a 1-1 ဘာ player ကြီးတော့ in this location, whether it's Boom, whether it's the Champion or လာ one. လာ So 3ည far, တဲ့မင်းရဲ့ 18 3ညကြီးရ out of ကြ 18 တော့လေ teams. Once 3 again, ညကြီး it's a မ full တန် lobby. ဘူး It's a full Ah, teamလောက်ခွာ lobby going on, and everybody ကျမလောက်ရ is ရင် in the ကျင်းနေ game ပါတယ် as တဲ့ well. Okay So far, Champions 3ည two ကြီးရကြ players, 3ညနဲ့ ERK4ST, 70 Pro မတ်နဲ့မ alongside တန် of ဘူးဒေါ်လာ Atomic, 1000နဲ့ they're 3ည together. နဲ့မတန် Keno, ဘူး on the အာ other လောက် hand, ခွာ he's staying close to E Arena as a player. That's Joker into the city တောင်းလို့မရှိနဲ့ mountaintop. You can see the Phone rest of them the ala. arena just chilling out there, getting prone. But oh, there was a headshot. There was a connectivity. Keno did manage to get a headshot, single headshot connectivity on the players, but now he's struggling. The taps, they're not going to work as well. But finally he does it. Wait a second. If he gets even a single more headshot, this can be disastrous for Arena, as they might get a knockdown on them. Yep, they definitely might, but let's see if that might Okay, be see able to turn one. into power as Champions Esports Champion now move Esports. into that southern side of Los Leones. ရာထောင် Boom Esports. အားလုံးနေရတာ Gonna တဲ့ try and โอเค survive a little ဒီ while စားရမယ့် longer. ဖုန်း I လေးမရှိ think ဘူးလား they're ညီ gonna ရဲ့ maybe အော် avoid ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်မှလာမရှိဘူး rushing သူက onto စာပို့ our နေတာ felt တဲ့ on the edge of စာ zone. ပို့နံပါတ် like we မှာ saw ဒေါင်း over နေတာ onto ဒေါင်း Erangel. နေတာ Still can't believe we saw 6 teams all going out in exactly Oh, the yeah, same let me see you. compound. But yeah, now it's going to be Alter Ego getting ready Ako for a lang little ko bit of Bianchi, something here as they start to move on up. It is going to be Daybot just covering the back end.
See mastery off in the distance, so you ကဲ gotta အေး keep that head on အေး a ပါစ swivel. ဘုံလေး Krypton လှုပ်လိုက်မလား right on the front line. ကဲဝိုင်းကြီးကတော့အချိန်နေမကောင်းပြိတ္တရေဒီပွဲကတော့ something but not finding Hey, a out of clear line of beta. sight just yet. ဟို Not a clear line of sight so far. Be very careful what you're gonna do. Slowly and steadily, they are entering. But Omi Sports, kind of low on that HP. Low on that HP. Heal yourself as soon as possible. Vampire versus DRS. ဒီကတော့လည်းကျွတ်စင်တော့ Hora, A7, Yangon. These are three names that are still outside of the blue zone, taking that blue damage for themselves. But the team that is close into the proximity, taking those fights, is the Boomy Sports so far. Going back near from the E Arena, and E Arena is going to do absolutely nothing about it. ဟာဟဲ့ Ooh, they just Hey, taking I'm on the Jay, thing I'm out on of the Jay. area. Samsa. မှန်တယ်ဗျာခဏငါတို့ Yeah, ဝိုင်းကြီးကို I don't know what ဖင်ရ that တော့ကော was. Maybe ကြော့ they were like, hey, look Oh. at Boulder. Bam! Vampire Esports go Ooh. down. Maybe that was a strategy, a tactic that Samsa used Okay, to BB, distract the first rest wire, of ba. the vampires. But what a ဒီ play. တရားတော့အပါ As မ we ခေါ် say လိုက် goodbye ကွာ to two DRS 4K players there from the side of Vampire, concluding their entire squad. ဝိုင်း And ကြီးရဲ့ that is 2K ရ now ရင် us နဲ့ left with 17. Still some pretty steep numbers to work with here. But let's see where this will စိတ် go. ရလာတယ်ဘာကြီး As တော့ဝိုင်းကြီး Alpha 7 now starts to come အေး through with 2K their ရရင်ဘာ rotation လုပ်ရ across မှာ that ထိုင် far လို့ side of zone. A ဘာကြီးလဲ long way to အဲ့ go ရေးရ still. စာဖတ်လို့မတော့ဘူးရရှောင်းမရ I mean, right now, ကဲ he's changing the tires first, and one thing, and he's definitely going to be taken out because of that, because Nia comes in, did not let တော့ the ပါတော့ဒီ player နေ့တော့ change ထိုင် the တာလေးတော့မလုပ် tire, ပြရ and စီနဲ့ now ပင်မနေပြီ Molotovs ဖင်နေတဲ့ on its ဖင်နေတဲ့ way. ကြီးကုန် Talon Esports, they're going to lose ရ one ဆရာကြီး player at this location, but Nia Yoru Johan gets taken down. ရ I'm အ talking စရ about ကောင်းပါ Talon လေ and Talon. ဝိုင်းစင်ဘလောက်လဲအစင် has အခုက yet to 9 get ဖြစ် even သွား a ပြီ single elimination for them. They don't have even a single point in this match ဟို particularly. ကြီး So they have been kind of going ဟုတ် on ဗျာ a ကြီးက slow ကျွန်တော် pace. စာဖတ် They လို့မ still ရ have ဘူး like less than double ထိုင်တာငါက digits. ပဲတဲ့ The အော် arena ထိုင်တာငါ is က in မ the လုပ်ပါနဲ့ proximity 2K ရ where ကြတော့ they လေရ also နိုင်တယ်လေ might take ကြား those လာပြီက fights ဘာ for ကြီးလဲ them, but so far, unless it's stage number 4, I can totally see that there is no fight that's going to happen. Yes, there might be some ဟောပါတော့ players ထိုင်တာဆက်ကလည်း like ဆောက်ချိုက်တယ် dropping မရှိ down တော့ပါ one ဘူး or two နော် from different teams. ဆောက်ချိုက်တယ်မ But ရှိတော့ပါ not a ဘူး full-fledged fight of the whole team versus team. Third party coming into the vicinity, getting those connectivities taken Did down. I get The it team wrong that with it? actually took down one team at that Zero. point. Boomy Sports versus Team Secret on our screen as well. The shots, the fights ကဲ started. တင်းစီ And ကရ as soon as GK is gonna get taken down, look at this. The momentum just completely. 1 man တော့ broke ပါ off. လာတယ် There's an interesting play coming through from our squads here. Frankie though, Frankie. 007. Gonna try dip duck. ဘာလို့ဒီကောင်တွေကလူရောက်တွေ Dodge ဖြောက်တာ their way through, ဟို straight down. Not quite sure what Team Secret's အာ doing တယောက် up ထပ် on ပါ the ပါ hill. မပါဘူးလေ2ယောက်ပဲလေ Maybe trying to tank a few hits here. As Octa ကျောက်ကောင်ဆို has ဆို good line ပြီး of တဲ့ sight there. ဘာဆက်ရဘာလို့ပါလာတဲ့ It is now နာမည်တော့ left အေး the ရှာတယ် area. In the meanwhile, it's gonna be Alright, Alpha Madibu. 7 and Voin Donkey getting ready for a little bit of a something. အရင် as you season can က see လည်းပါတယ် Zeta now season 2 starting မှာ to လည်းပါတယ် push on forward. Horror starting to push in on towards that northeastern side. Right up ahead, Team Secret Oh, has geez, got yeah. the gate I open like for that. them. Now it's gonna be Frankie up on the front line. Xeris, the first one down. Quick little bit of a confirmation coming through on that one. Jiggle also now starting to climb the hill, and this is going to be Team Secret now coming through with a slight bit of a ကဲ retreat. ဖေးဝါလူတွေ reaction လေးမနေ့ကတည်းကနှိပ်ပါဗျ reaction လေး40ပြည့်အောင်နှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦး3ယောက်လိုပါသေးတယ် But you got to be watching အ out. ရပြီးပြီ though. လား This ဒီ is ပွဲမ not ပြီး a သေးပါ safe ဘူး spot to be in. အဲ့ဒါ3ပွဲကြံပါသေးတယ် Because ဗျာ Horror ကြီး gonna keep their eyes ဒီကျမှ open. live ရှိတာရှိပါတယ်ဟိုပီကာ online ဆိုပြီးရှာလိုက်ပါ They do have to keep their eyes open. They have everybody has to ပီ keep ကာ their online eyes ဆိုပြီးရှာလိုက် peeled. ပါ Alpha 7, Hora, Wine Donkeys outside the blue zone, taking the blue Yeah, damage. Rosemary, Alter Tiara Ego Bakwa versus Abide. Boom it is, ladies and gentlemen. The fight started. Boomy Sports losing a player, but Alter Ego securing that second elimination. Let's see how well are they going to be ဘာညာတော့3ပွဲကြံပါသေး optimizing တယ် this နော် fight against Boomy ပြီးရင်မ Sports. နေ့ပြန် Are တဲ့ they တပတ် gonna ခါ be 2 able ရက် to ကြံ take ပါသေးတယ် any more final က of the 3ရက် players ပါ down or not? Triber Messi so far with the 3 elimination. The only team in this lobby
with the second highest number of eliminations so far. The first highest is the DRS. DRS got actually 4 elimination, and I think they took down Vampire Esports at that point in time. E-Arena versus Champions. It's once again happening. The fight has once again commenced as E-Arena. They're the ones on the receiving end this time around. One player got taken down, the second one is knocked up, meaning E-Arena is down to the 2 players as it is. Alter Ego, 4-man, corner of the circle. They have the arsenal, they have their cars. Every transportation is for them as well available. But Alpha 7 on our screen, getting away from the BTR, but straight into near the faces of one of the player of the Wine Donkeys. That is Zeta, but Mafioso. He's not gonna shoot at the players. He's actually gonna stay calm, stay composed, stay to the back lines, let the player move forward, and then he's gonna just take the corner for himself. I mean, there's nothing wrong with the corner at all, but let's see what DRS is gonna do in their corner of the circle. He has A1 rather. CJ. Cheeky nade. There we go. Samsa with the opener. One down, a few more to go. And A1's like, nah, it's okay. We'll leave. We'll just try and run away. Try and play a little bit of a safer game now. Flash with a quick reaction. They're just dipping back behind the ridge. But now, of course, all this noise has attracted even more attention. Up comes BTR. And I'm pretty sure I saw a P90 there. So that could be quite a bit of a problem now for DRS example. As BTR are going to get ready to move on forward. We did see Kent really quickly taking down one of the players from Alpha 7 a little while ago with that Mini 14, but now BTR Bumblebee gonna get stung here as example. Sits it up with the AUG. Just trying to keep them at arm's reach. Keep them on the edge there. Not allowing them any entry into the zone. JD, in the meanwhile, is gonna use this opportunity to reposition. Comes through with a bit of a flank. This is now then angle that DRS is going to look to play on towards them. Alter Ego now quickly going to pick themselves back up, but we do say goodbye to Boom Esports, as Doom is not going to be able to hold on for the rest of this match. Out they go with 2 eliminations up. Alter Ego trying to get themselves back into fighting form. A flame here from Talon starting to move on up. You can see the mollies all over the place. Reboy keeping a nice steady angle, making sure that they can successfully pull off the res. But look at Zeta there from Boyne and Donkey. Going to look to play a bit of an upset here. Maybe could send a few utilities out to try and get that damage. They're dumping the utility to at least get the player as low as possible. They're going to be taken down. It's over, ladies and gentlemen. One more team. The third one to, in fact, second one to get eliminated. 18, 17, 16. Third one to get eliminated. After 16-minute marker in the game. Stage number 4, ladies and gentlemen. And 15 teams are still into the lobby. There's only going to be one winner. Have to see who it's going to be. 16 minutes have passed so far. Fourth stage is also closing on within 1 minute and 40 seconds from this point on. You can see Triborough Messi close to Talon. The Yangon Galactic. There is also the rest of the players of the Talon Esports as well, but Triborough Messi flying down one player. Your location, but also did some of the damage. Not enough to get them knocked out at this point, but Atomic so far slowly approaching this corner situation. And they are pushing. They are coming towards the champions location. This can be a fight that might with the grenades, but we do have to see how it's going to find out pretty soon indeed. Now 15 teams having to cram into stage number 5. That is going to be last one. Trying to see if anybody's going to come over that bridge, but the pesky wall for the building keeps on staying in their way. Now Bumblebee coming through with that P90 riding the ridge. I knew I saw somewhere. Let's see whether or not
BTR ကဲ is ဆရာ gonna be ကြီး able ပါလာ to ပြီ get အောင်ဆရာကြီးပါလာပြီ the နော် most out of ဗီ the ဒီယိုမှာဆ spray ရာကြီး load, ပါလာပြီနော် keeping a very tight angle onto Alpha 7. Not quite sure if they're gonna come through with a full No, send mà or CI ba are là they gì? just waiting နော် for ဟို Alpha ဆရာကြီး 7 ပါ to လာ start ပြီဆရာကြီး 1K moving. ရတယ် Oh, look at Ah. that SEM9 off the distance. You gotta watch Mà- out. mà- There's mà so CI many còn- ways còn- that this còn can mày. go. thế ấy còn granny ကွက်တိလောက်ပဲ I love မ the င်း nades, though. ယုံကြည့်လိုက် Kent, prepped, primed, and ready. Waiting Oh. for something. Oh, One béo little biết lại pixel rồi, cô to Ly à. be out of ဒီလို place. စီပဲနေလေ DRS though, I like that. Nó position sáng nay that ngày they've này got bà as đi well, lạ. right? Just 25 along the à? road. So as soon as Bigatron by Vitality Nó starts sáng to nay ngày này bà. rotate up, there is going to be so much focus on their position. ကျေးဇူးပါ reaction လေး40ပြောတော့အားလုံးပဲကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နှိပ် There's definitely going to be a lot ဝို of င်းကြီးကတရားပဲ focus ကျန်တော့ there. လားတဲ့ But အဲ့တော့တေချာမမြင်ရလို့တဲ့ Bumblebee so ဝိုင်းကြီးက2ယောက် far ကျန်နေတယ်ပါလား going 2ယောက်ပါ back တာ to the vicinity where Alpha 7 is residing. Bigatron by Vitality. Let's see if Mafioso is going to be spotted. P90 နဲ့ Or he's going to be the one that is going to be responsible for at least one Why of the players yeah. of Bigatron Vitality. to ဝိုင်း go ကြီးက take အာလီ the 2K big ပါ picture သွားတ now. ယ်လို့ So စိတ်ညစ် far, တယ် it's လို့ grenade barrage is 1K going ရမှာ on. ကို Alpha 2K ကပြန် 7 ပေးလိုက်ရတယ် moving Oh from my one god point to Bác another ơi, anh one win. point A to point B. Circle's gonna start, and there we go. Now everybody needs to ကဲ run. BDR လိုင်းအပြည့် Everybody နဲ့ has ကို to ချ get နေပြီ in ပြိ the တ္တာ circle somehow. လိုင်းအပြည့် And နဲ့ကိုတီးနေပြီ whoever ဒီ is ပြိုင်ပွဲ gonna မှာ try to do that is definitely going to be absolutely decimated at this No. point. At least Ah, at hô this con nó còn location, chèn as đi để Bigatron quả. is Nó tôi looking là at the chèn back, nó they know Chứ Alpha bà 7 bị is là sao này residing sao there, này. and Ê. Alpha 7 knows that at least at one point in time there ကဲ should be the စီ team ဝမ်းပြောက်သွား that ပြီ will အတင်းက actually try to move, and that 14နှစ်မှ is ကျန် the မယ် time that အော် they should 13နှစ်မှ also ကျန် be မယ် aiming for. But ဝိုင်းကြီး 1K ရသွားပြီဘယ်ကနေရအောင် so ဒီ far, မြန်မာကြမပြောက်ဘူးနော်2ယောက်တော့ကျန်တော့ on ဗတဲ့ NXT, ဖြစ်နေဝင် move ဆော့လေး himself. There we ကို go. ယူခါအောင် There we မယ် go. So far, ကိုလုံးယူခါအောင် Senna မယ် book moving သမိုင်းတို့မဆော့ရပဲ forward နေမှာဆိုလို့ slowly အဲ့ကြောင့် and ချို steadily ထားပေးရ alongside Mafioso. A grenade is coming to this direction, but nope, nobody's gonna get the connection. ဝင်တီး BTR, ပေးလိုက်ရမလား they're not backing off as well. ပြန်ပြစ်မ Even လားတဲ့ though ခု the နှစ်ယောက် circle's နဲ့တဲ့ closing on, they almost have the မနေ့က very ဟိုကောင်နဲ့ corner ပြစ်တာ of the ဆောင်း safe ကောင်း zone တယ် area, 1 meter. ပြောပြတာပြောပြတာ Senna. Let's see. Inside the circle so far, stage number 5 is for Alpha 7. နေနဲ့ But တော့ပြောရ BTR, ငေါ့စီသွား the စင်းနဲ့တော့တွေ့ location ပြီ that ဘရို they ဟာအဲ့ have လောက်ကြီးကြာ themselves on the top of the အဲ့ဒီတရားရင်ပြစ်ပြရတယ် the smoke dissipates. It's an easy vantage Bine pied point malage. against Alpha 7. အဲ့ဘိုင်ဝမ်တီးမလား Yeah, it's all about those vantage points getting ကဲ capitalized ဝိုင်းကြီး upon. It is going to be 2K Mafioso ရပါပြီ now ဟဲ့အောင် trying to ယေး just ဟုတ် step တယ် out of ဟာ dodge as they quickly come through ဒါ with ပေမဲ့ that ငါထိုင်ထား rotation. လုံးမယ်လို့မပြော But တာ again, ဟုတ် a ပဲ lot of carnage ကောင်းပါလေ ensuing EU in the ဟာ feed. ချနေရဝိုင်းကြီးဟာလား ဒီက Unfortunately, game not message going တွေ to တိ be တ်မတွေ့ရ making အောင် it out ကောင်းတယ် safely ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်ကောင်းတယ် as they will အေး get ရ picked တယောက် on ထပ်တော့ပါ up. ပြန်ပြီတယောက်ပဲကြံမယ်ဝမ်းမ And မ်း let's ကြံ see မယ် whether Why or not niet? Loop al. Setup can actually survive Doe this. niet aan en niet aan This en could zo, be ja, BTR allow die, ja. still holding တွေ့ quite လား steady တွေ့ရ up တွေ့ရ on the တွေ့ရ ridge. ကြည့်နေတယ်ကြည့်နေတယ်ဒါပေမဲ့စီက Unfortunately, လောက်ပြန် if တော့ you ပါပြီ move out of this အော်စကိုင်းက position, ဝင်ပြုတ်သွားတာလို့ it is hello gonna be nothing Hello? but lobby. So you can see that feed မဟုတ် also လေ going လီးလားအဲ့နဲ့ကောဘာလို့ crazy. ပြနေတာတော့ငါလည်းပြစ်မလား All တည်တယ် the မ heads ပြစ်မ now ပြစ် starting to line themselves up on ဒီ the ပဲဗ other တဲ့ edge ဖြစ်နေ of နေရ the မပြ zone. ဘူးငါ It is လို gonna be ကြ Alter နေ Ego ဘူး and E Arena finding themselves အဲ့ within နဲ့ the ကော cycle လက်ပြနေ for ဟိုမှာဗတဲ့တွေတော့ victory. ဖြစ်နေတာမပြဘူးလီး Now, who will be the one to walk out of this in one piece? Oh, စော Tony က်ရင်မ K. ပါဘူးဟာလောက်ခွန်း Very, very close here. Tê, to tê. Krypton. Oh, the shot is ကောင်းလိုက်တယ် in. ဟေးကောင်းပြီးပြောတာ Absolutely လာကြ beautiful အိုး showing. But as quick as အေး the အေး knock စောက်ခွက် came ရိုက် through, အကောင်နေ Tony စောက်ခွက် K ရိုက် getting လိုက်မလား dropped right on down. It is going to be Krypton now relaying a little bit of information ဒီ over ဘော here တဲ့ to ဟုတ်တယ် Daybot. ဟာအကိုအောက်ဆင်းပြော I mean, တီးလိုက် Daybot, ရော့ဟာ amazing- Oh! Amazing initialization. There Preview we go. one line First mla. hit on the connection, getting another one down. It's a 1v1 potentially. Yo! Finish first, Oh! finish first, think later. Alter Ego in the meanwhile gets finished ဟော off ဒီသွားရ by မှာဘယ်မနေနဲ့ NC2. မျိုးပါလို့ကြည့်နေတာအဲ့လောက်ကြီးကြာ Gonna ကဲ lose အေးဝမ်းမ one မ်း of ကြ the မယ် player at ကဲ the အောင်မဝိုင်း very ကြီးက least. DRS နဲ့ချိန်နေပြီ Being ဝိုင်းကြီး put စ up မိုင်း the တော့ other ပါပြီ side. Through the window, we can see DRX versus Yangon Galacticos going head to head against each other. ကဲ In a BTR ပါ tough လာ one, the ပြီ grenades are going on to the BTR and DRS side as well. The smokes have been deployed. Zamza has that M416. စမုတ် in လေး hand. တော့ကောင်းတယ် There's a P90. There's a P90 to his opponent's hand, so it's ကဲဗ definitely မာ going ဘီ to ရဲ့ be a P90 ကို no-brainer ကြည့်ရ for မယ် the ဗျ Yankees to take the ဟုတ်တယ် fight. ဗျ But အကောင် the P90 Yankees ငါ got လောက် to ကောင်းမ fight. လားကြည့်ရ BTR, မယ် They're not actually ငါလောက် pushing ကောင်းလား
လိုက်ကြ This ည့်ရ is မယ်ကောင်းတယ် one ဒီက thing တယောက် that တော့ I'm 2 looking မှန်မှန် at ကြံမယ် is the fact that nobody is actually အေးမြင်းကြီးလေ pushing the situation. Eh. First off, they get the Oh. knockdown. After that, they decide Oh, to push. But God, they're Zamzam gonna getting a need you, knockdown. ah. This is the moment. Oh, JD, the yeah, last yeah, guy, is BTR, taken hold down it, huh? by the BTR. There we have it, ladies and gentlemen. Okay. A 9 ဟို elimination ဒရောင်း to ဆိုင် the နော် DRS ဟိုဒရောင်း side. ဆိုင်ပါ And နော် they have 3k been ရတာနော် eliminated on the What the- 11th spot. No Ah. point
of the placement whatsoever once again. But Yang ကဲ on YG Galacticos 2K down to the last တော့ two တန် that နဲ့ they ဝင် are လိုက် as တာ well. run by တော့ With စ the မ kill ပေါင်း feed, သေးဘူး Sem9, လောက်ပါနောက် Talon, 2တင်းတော့ပြောက်လိုက်ပါငါမြတ်တာပို့ပေးရမလား against each other. ကဲ favor လူတွေခုကြည့်နေပြီးတော့ Yep, quite a bit 29 of ရက်တော့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ exchange လ from မ both လေး ends တဲ there, လေး but မနေ့က for တ the ည်းနှိုက်ပါ time ပြီ being, ပါ it is going to be ကိုတောင်း Yangon စားကြီးတဲ့ getting ဟုတ်တယ် ready အောက်က to စောင်း go, မြင်ကလို့ trying စောင်း to မြင်က hold လို့ it nice and steady. ဆောင်းရမ်း Arena ကောင်းလို့ now တော်သေးတာပေါ့ situated ဟိုဟာ to ကိုပြောင်းသွားလို့ And of course, အင်ဒို DRX ပြောင်း coming သွား through လို့ on that southern side, အင်ဒို so မ this ပြောင်း could လို့ရှိ be ရင် quite YG တို့နဲ့အများနဲ့ a တွေ့နေ sticky ရအောင် spot to be အော် in. မြန်မာရင်း Alpha နဲ့အများ 7 တွေ့ not နေရ gonna အောင် be making it past that 10th အဲ position YG as မလားဟုတ်တယ် they YG too မွေလုံနေရ will တယ် make their way out of မွေ here. လုံနေရတယ်ချင်းနေမကော This င်း is where things are going to မွေ get လုံနေရတယ် increasingly more challenging. The blue zone is going to နဂါ be န closed ဂါ up န in ဂါ the next မွေ minute မဟုတ် and နဂါ 20 seconds. ဝင်လာတော့ကောင်အသေးမှာ DRX riding the အဲ့ကောင် ridge, အတင်းပြောင်း looking သွား for လို့ an နောက်မဆိုရင် angle, for PNC an ရဲ့မှာအများနဲ့ opportunity. တွေ့ They နေရ wanna မှာ get ရက်ဘူး themselves ရောပဲအဲ့နှစ်ကောင် a တလုံး nice သားနှစ်ကောင် position to rotate on forward. Delta coming through with that domination award as well. But let's see what Master Smile and Say Cloud ကဲ zone လေးကတော့ပါတယ် space တဲ့1 minute ပဲကြံ just တယ် holding nice and နောက်တစ်စုံ steady ပြောင်းတော့မယ် here. ပျောက်ပြီလားမသိဘူးဟောင်း I အေး think ဘီ all ပလေးလက်ထဲနေပြီ teams အဲ့ are ဒီဟာက crazy, but စောက်ကြည့်ရ the မ Mollies ကော have င်း found ဘူး their လို့ way on through ငါ as တို့ well. 1 ကိုပထဝီ Talon မမုံဘူးလားမ on the သိဘူး opposite side here going to be looking Sao to quê đi. contest against the side of Sem9. Sem9 starts moving into the vehicles, hopping, pushing for the zone. Oh, cheeky spray down as Axel lands a few hits, but not You enough right. to do the you right damage. တွေးရောကိုင်းတာနော် Here we Kệ, go. bị A đi á. little bit of a trade-off Ồ, now ôi, coming in hồi between hồi thấp biểu. Horror and ကဲအပေါ်က3နဲ့စတိုက် BTR, ပြောက်သွားပါ both ပြီ teams at the top of 1 the 2 3ကပြောက် leaderboard. သွားပါပြီ Now ASD getting ended ရှစ် before ကောင် they ရ can တာတယ် even 1 man secure down a နေတယ် single placement points. Although a lot of aggression being shown. ဒီဟာအဲ့ OPA စွန်နာတွေ OPA တွေက4ရအောင်ကြံနေတယ်နော် It was Hora. ဒီမှာဒီမှာ OPA တွေ It was OPA Alter တွေ Ego. Now ပပ we ပ are seeing the same kind of aggression ဟုတ်တယ်ရော from the side of Tribero Messi ဒီ and မမ PTR. အာရဘာ They are the ရော ones ဟဲ့ဒီကောင်နာမည်တွေ getting ဘာ those ရော 87 what the eliminations fuck so far. ကဲ and 79 I မှာ can ထပ်ပြောက် totally believe ကဲ they ခု can နှစ်တင်းပဲ get ကြံ it တယ် up, ramp it run up by to စပေါင်းနေပြီ top တမှတ် now, တော့ရ 15, နေပြီ maybe 16 ဝိုင်း eliminations ကြီး as well. ဝိုင်း They ကြီး just need a little bit of ဟိုမှာ time. ငကားလုံးတယ်သူတို့နေသူတို့ Talon နေ Esports so far, they are giving that revive towards their players, but look ဝို at င်း the ကြီးဝိုင်းကြီးနှစ် circle ယောက်ကြံ stage. နေတယ် This amount of teams, Drone, this amount of drone, players, Eh! 27 total teams. ဒီ granite လက်ပြစ်နေပြီလို့စောက်တရားကောင်နေကွာ It's not possible whatsoever ဘာဖြစ်နေတာတော့ without လို့ having စ a မိုင်းပါ very သွားပြီ heavy casualty to yourself. But there we go, Turney K throwing a grenade. Well, Big Mama ထွေး be မုံမုံနေတာ affected တော့ by အဲ့ it. ဒီ The အားစားကောင် location နေ is ငါဆောင်ရ affected, ပေါက် but လာ not ပြီ the player is still into the safe side ထွေး area. မုံမုံ Another နေ grenade ကြတာ goes over. No connection. ညတေးမှာကြောက်နေတာ For a second, I တဲ့ thought ဘာမှ we're လုပ်လို့ finally မရ gonna ဘူး have လေ a ဗရာဒါ connection. ရဲ့ We're 2 finally မန်း gonna မ have ကြံ an တာ outcome ဘာ now. လုပ်ရ The မှာ answer is no. Tribero Messi 4 players, 8 elimination. Big ဟောနေ Mama ကောင်းတယ် finally ကောင်းတ getting ယ် up and အော် Talon taking them instantly down. It's a knock, Mama, it's a pa, confirmation, and it's a 6th elimination towards the players. As that boys အော် off, ရော်ကြီး you can see E-boys off. He has 5 individual eliminations so far. ဟုတ်တယ်ရော်ကြီးတယောက်ရ Yeah, ငါးကောင် doing a တက် pretty တာ good job indeed. So Talon Yes, now they looking say, to see man. if they can bank on a ခု little နှစ် bit တင်းကြံပါ more သေးတယ် of this beautiful position on towards ဟို the ကလည်း southern နိုင်ဟို side. ဆုံးနေတာပါနိုင်တော့တင်းပါ Still ပဲ play quite a bit of an angle onto the Oh, side ngaro here of Myanmar ấy, ảo DRX. xong Now miệng he cái starts này to move là- on up. That's going to be Tony K opening the gate here as Big Papa Kệ gets DRX, dropped down why right đi on bao vào down. đi, Yangon sao xem này nè bà. Galacticos ကဲအဲ့ are တော့ gonna be run by making တ their မှတ် way လို့ရ out လိုက်တ here ယ် as 3မှတ် well ပါ as E-Arena helps them out the door. Now, Talon keeping it nice 3မှတ် and ဆိုတာခ quiet. ဏ17မှတ်ဆိုတာ Waiting 14မှတ် to ပါ see အားလုံးပါ who's going to be the next one to poke their head out. Why Spotting you a bit of anပြောပါ angle ပြီ over towards Tony K. ဝဲရကြည့်ကောင်ဒါမဲ့ကြည့်နေရတယ်ဘ Is လို့ now ကြည့် going ပြီး to တော့ unravel here as it's going to be a ကဲ full ဒီဟာ set from ကောင်းတယ် Nia. အပါလေးခေါ်တာ Finding ကောင်းတယ် the သူ play ပါစ on တူ for လေး Freeboy. Two players ဆွဲလိုက် now တော့ left ဆွဲ on လိုက် the တော့ back သူ line. ပါစတူလေး This is going to be DRX's opportunity to go for Oh. gold. Are they going to be able to get the job EA done? EA ဆိုတဲ့အတင်းလေးကပြောက်သွားပြီဗျာ Talon ရမ်းလွယ်တယ်နော် now really feeling the sting here as you can see Axel super ကဲ low နောက်က knife, BTR now လာ comes ပြီ the nade, not reaching all the way across. BTR Aim forဆိုင်က flame, ရ needs to watch out because အော် BTR ရကောင်း is လိုက်တာ gonna ရော come in ကြီး hot. That is Oh, yet yeah. another play for Talon down. Nia now getting a little bit of that heat as ကဲ BTR BDR ဆိုင်က starts တွေ to လိုက် move ရှင်း on နေတာ forward ဟဲ့ again. နှစ်ကောင်နဲ့ on Again, နေတာ coming through with ဟု that တ်တယ် mini 14, just poking into Okay, any 8K pixel BDR. out of place. Full
full send coming through here from the rest of the team. ခေါင်းလေးတော့ပေးမထုတ်ဘူး Or a flame. အို To နောက်ပဲ join ဝိုင်း the ရေးရှိ lobby ရတယ် along ရှိ the ပါ rest သေးတယ် of their team. Now down to the Chicken final shoe 3 we go. ဗီဒီယာလည်းကြံနေတယ် 1 versus ဗီဒီယာ 4 10k versus 4. ASD BTR 9k 10 eliminations in the What? front line. တရားပဲ There's ကြံမယ် that Tribero Messi. နောက်လည်း with the 3ပဲ four ကြံပါသေးတယ် players as ဝိုင်း well, ကြီးက and the 3 of them having compound to အဲ့ဒါ their ဗီဒီယာ name. ဆော့တာဆောင်းကောင်း Like, တော့ drawn completely into the open, Đúng but they rồi. have like the better of the ဟို circle ဒရောင်းစား right ၄ now កောင်ရတာတွေ့ for လားတွေ့လား himself. မင်းတို့တွေ့လား Tribero Messi, the next Show circle, they it's change, not eh, going to be for Brown's these guys whatsoever, that I can say for sure, but
So far, Ghente, you have the opportunity အော် to တ get ခြား a အသင်း knockdown. မှာထွိုင်းအောင် Any တော့ဆော့ one of နေ the တော့ဟာ players ဘယ် from လို the ဘီဒီယာပြန် Tribe ရောက် or လာ Messi, အော် live ဆိုရင် if တွေ့ they ရ can get a knockdown, တခြားအသင်းမှာ then ထွိုင်းအောင်တော့ they ဆော့ can ဘယ်အသင်းလဲတော့မ actually သိဘူး push on towards the players. But other Same than Biro that, I Pime. think BTR will have the Same highest Biro probability le. of securing that win over the Biro chicken Babe. era. But A1, he's Okay, just thank filling you, ba. with those zero ရ elimination အေး for the ASB whole ရတယ်ဟုတ် team, တယ် and not နိုင် even ကေး a ရတာ single breather that his location is going to be revealed. He wants to make sure that he comes into the hashtag number 2 badly. Yeah, well, of course, Ai, time mai, is mai. going to run Ác out rồi. very soon, as we've got about 40 seconds left until we hit stage number 9. That is going to be the final zone. Bigatron by Vitality now looking to အိုး assert ဆရာသမား themselves ခေါင်းပေါ်ရောက် across နေ the ပြီကို zone. လေးရဲ့ Team Aramisi locking down that eastern front. ကဲခေါင်းပေါ်ကနှစ်ကောင်ရောက်ရေးအိပ်ပြီးနေတာလို့ ASB ကလုံးကြအောင်ဟာ He scored in ကွန်ပေါင်းကြီးကိုဒဲကြီးကိုပေးရတာလို့ in a hard place. Fortunately, that track ကဲနောက်တစ်စုံ state 9 zone ပိတ်ပါပြီ ကဲအကုန်လုံးတော့ဝင်လာရမှာ Still, ဘယ်တင်းချစ်ကန်ရမလို့ထင်လဲ eliminations now for Team Aramisi versus the 10 coming through from BTR. Someone is going to try and potentially pick up 5 additional eliminations, and this one molly could end it all now for A1. Oh, Rowdy. အော်နဲဇုံနဲ့တော့တော့ကုန်ပြီ Going to start bringing in a bit of a helping hand. ကဲ As 4-3 the ပါ next one Delta, and it is going to be go time as the blue zone ပိတ် now ပါပြီ starts to close on up. It is going to force the hand there of Tribe Eh, Aramisi. ese le They will piaga, have to move into BTR. Man, I don't even know how in the world did A1 Ghente just survived over there. and Sorry, he yes, yeah. survived. Now Ghente ကဲ just ဗီဒီယိုချစ်ကန်ပို့ပြီးတော့များတယ်နော် But A1 afterလောက် that, ပြီး two ဟော players ဒရောင်း get သား instantly- 3 players instantly get decimated right there of the Tribe Arrow Messi. That's 3 more elimination, 2 more to go. 15 elimination. A win over the chicken dinner is loading, ladies and gentlemen, for the bigger အာ Quad ရောက်ရေး esports this time A1 around. လုံးပြ Look at နေ the ပြီ right ရောက်ရေး side. ဗီ Look ဒီယို at the နှစ်ယောက်တော့ right တော့သွား side. ပြီ There ဟာ is a guy from the Tribe Messi just waiting Oh, out yo, for yo, you. But yo, only yo, the second A1 that còn- BTR just threw a grenade at their own ဂျိုးမွေပြီးအောင်ရေး player. ဗီဒီယို That's exactly what ကဲ happened. 2 One 1 player 1မှာ is ဘယ်တင်း down, ချစ်ကန်ရမှာ and တင် he ဗီဒီယို is 73ကောင်ရောက်ရေးဟုတ်တယ် really need of that revival as soon as possible. But Rowdy is throwing the Molotov, the grenades. It's all going there. The stage is closing on as well. But ကဲပြန်တော့ကင်နေပြီ let's see how BTR is gonna take this opportunity into their hand to get that win over the chicken. ကဲနေတာတွေ့သွားပြီအိုး 1v1 has been stopped, and in top of that, ဟိုကောင် that's ဟိုကောင် two တရောင်း more စား eliminations. လုံးပြီးလိုက်တော့ It's a 1 versus 1 တရောင်းစားတယ် versus 1. It's a 3-way deadlock going around for all of these 3 teams. Molotov coming into the play. Hey, grenade Wade là quá tí still đi. staying alive. The Oh, grenade going con forward. này The là S12 gì? T97 in fact. ဟာရောက်ရေး Gonna get A1 the တကောင်နဲ့ကြံတာရသွားတယ် That was လီ all alone Ha. till the very end with 1 elimination. ဟာရောက်ရေး He's ၄ gonna ယောက် get 4ယောက်ကြားထဲမှာ additional 8ကောင်ကြားမှာ points တကောင် for နဲ့ that. ဟာ Winner, winner, ကောင်းပါတယ် chicken ကွာ dinner. A1 it is, ladies and gentlemen, from နော် 0 အိမ်ထဲ to မှာ hero, AC လေးဟိုး coming ရွာ straight up ဗီ in ဒီယို match နှစ်ကောင် number တော့ 3. ပါပြီကောင်းလိုက်တာ What a clutch. What a way to ride Oh, out the dear. storm, and No, what a A1 storm ဟို it ပွဲမှာလည်း was. အဲ့လို It ပဲ was absolute chaos. ကောင်းတယ် It ရောက်ရေး was an လေကိန်းမှာပြရတာဟာ bloodshed of chaos just erupting all ကဲ A1 around မှာ the နော် place မထင် here. ရ But အ what တင်းရ a ရသွားတယ် way ပြိတ္တာ to play it အဲ့ဒါ out. ပဲပက်တီဆိုတာပြောမရဘူးနော် Gonna be sitting ကဲ quite reaction လေး comfortably တယောက် now ချက်နေ with ကြ that ပဲကြပါ winner W ပါ chicken dinner. WA1 Of course, coming into this match, they had a few points to their name, right? A1 came in with 7, now adding at least a minimum တ of ယောက်လည်း 10 လုံးပြသွားတာ points ဟာ to their name. But here we go. What a performance နော်တ indeed. ယောက်လည်းလုံးပြသွားတာ Rowdy ကောင်းလိုက်တာ showing that they know exactly how to outlast and survive to ကဲ the လက်မ very, လေးတဲလေးမ very နေ့ကတ end. ည်းလူလေးနှစ်ယောက်ပြကြ Crazy ပါဦး reaction လေးတယောက် performances ချက်နေကြပဲကြပါ indeed. ဦး But of course, we got to see what those scores look like. First up, though, it's going to be our MVP. So, Torix, this is where I ask you: any prediction? Too No, late. no, Here te we ahora go. lo The piao, answer is Peter. Rig. We have Rig as the MVP. Even though the team couldn't get the chicken, they were super close. Oh my god, they were so close. And right now, yet they are so far from the winner of the chicken here. But still, MVP is to their name. 6 elimination, 1,266 damage. Almost 30 minutes, 29 and a half minute of survival time. This is a very big
big survival right there. But going into the match ranking, it is 18 points for the Tribal Messi, even though they got on the hashtag number 2. Pikaon by Vitality on the hashtag number 3. They come, get 18 points for themselves as well. Then we have A1 Esports with 12 total points. In fact, that's 2 eliminations that they managed to secure. Okay, I thought it was just 1, but no, in fact, it's 2 eliminations that they're going to have. Talon Esports, a total of 11 points, 9 for DRX, 8 for Arena. DRX is with 7, 6 for Alter Ego, alongside of 5 for Hora. Yangon with the 3, 2 for Alpha, and Boom, 1 for Sem9, RQ Ryu. But the rest of the 4 teams, Champions, Secret, One Donkeys, Vampire, just the donuts. Yeah, I guess there was a little bit too much sunlight over on Miramar for Vampires to have a good run. But hey, it was a very hot and heated game, as we saw some pretty impressive plays. 2 teams with 18 points. Absolutely crazy business. Bigatron, I like the fact that they decided, this time around, it's their chance to go for the crazy scores. And of course, speaking about crazy scores, Team Eremacy now going to be moving up into that 3rd place. As you can see them jumping up 4 slots, but Bigatron by Vitality climbing up 10 positions all the way into 5th. Sorry. That's a very, very big jump. We're seeing so Okay, many big jumps. Last that. match, it was 11 total placement jumps. This time, it's a BTR with 10 Since placements of a jump from a second page all the way to the first page. Coming around. Hashtag number 5, 22 total points. DRX. 21. Okay, 1 year since the 14 total points. Alpha 7 with 14, 10 for Secret. Sem9 having 7, 6 for One Donkeys. RRQ with a 6, alongside of 5 for Boom. Vampire and Champion, they're not going to move away from their directions, but you can see RRQ, One Donkey, they lost some of their placements. Secret lost. Alpha 7 lost 6 placements. Yangon lost 4. So, every single match, we're seeing a lot of overall point structure, overall ranking. Teams are not just dropping by 1 or 2 points. We're seeing a major drop of 4, 5, even 10 placements of drops. Yeah, but that is not what you want to do on the grand finals. You want to see positive movement coming through here for the squads. But as we know, if the one team moves up, some other. Xem phơi nổi mấy nội tàng làm cha gì đâu. Ở độ té quay lại mày. Ở độ té quay lại mày. Tao con đến cha nó còn giàu à. A1 tao quay biểu à. A1 tao quay biểu. Cái gì làm gì quá. Ấy nhà mà bao lâu nó tay lâu bộ. Thấy mà rồi là ba we've seen so far, we've seen 3 teams. Eliminations. I'd be worried if it was yes, double digits. It seems like that is going to be the name of the game here. Absolute aggression, relentless pushing. The teams trying to wrap it up as fast as they can. Tông nhà này mấy 2-3 eo tông nhà ngáp chân tôi bị lèo mày. Ở thế bị lèo mày ở thay mà đấy. Ok à quay thế bị lèo đi. Mày bố gan này điểm bố gì gì này mày vậy? Cái bị đã lèo bị lèo là. Bố gan này điểm bố gì gì này mày luôn. Bố gan này chắc gì thật bố gì gì này mày. Mà thay này biết gì được không mà rồi gì gì. The cheeky move that they just pulled off, getting that it was absolutely insane. Just the 2 eliminations and a winner chicken dinner on top of that. Even if you're not taking the fight consistently head on, even if you're a solo player alive at the very end of the match, you can still have the chance to secure the chicken dinner for yourself. Aside from that, yes, it is the map number 4. Once again, we're going to see Erangel being played. The map of Erangel, it's definitely going to bring up some more maybe aggressive sides of the teams as well, because the last Erangel was kind of on, at one point in time, so much aggressive that
one place, every single place, in fact 3 to 4 different places, we were having not just one fight between 2 teams. It was ကဲ rank ပွဲစဉ် game number 4 day 1 game number 4 rank ပွဲစဉ်စတင်ပါပြီအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Take shelter. ကဲ YG ဘယ်ကိုဆင်းမှာတော့ Those were some compounds. The အဲ့ bottom လို side of န the ည်းလည်းမ shelter ပြဘူး area တဲ့ where ပြတယ်လေ there was 16. ဒီနေရာမှာရောက်သွားလို့ပါအဲ့လောက်ရောက် our review လုပ် memory တာပေါ့ serves နဲ့ us right. ဟောပြီးတော့မယ် 16 ဒီ came တော့ into အောင် that ဒီသေးဘူး compound to just take the fight. Yep, Hey, look. 6 teams in one compound, still absolutely crazy. ဟော Not BB quite က sure ဘယ်ကို what ဆင်းလာတော့ on earth was going on over there, but hey, we'll see whether or not any of that insanity is 3 gonna ရက်ကွာ happen ဂျို this ဘို time ဘောက် around shooting as range well ဘောက် as ဆွဲ we လိုက် have, အာ a slightly different flight path to the first one. မင်းကအဲ့လို Right, ပြော the ရင်အောက် first ဆင်း one တော့ was နည်း very ကြည့် south, ဖွေးတာ starting over on towards ကဲ the wine west ကြဒီတိုင်း just ဆင်းညာ west နေရ of ပဲဆင်း Quarry, မယ် heading over towards Nova Repnoya. Now, this time around, it's coming from the military island. တင်း all စ the ကရ way လိုက် up ဆင်းမလား towards Stolba. ခွေးတောင်းသားတွေ So a slight တင်းစ shift ကရလိုက်မဆင်းဘူးက in ကဲ the ဝိုင်းကြီး approach, သတင်း but မရှိရ let's အစ် see စီပဲ where အာ that ကျွမ်း zone မယ်ရီ is ပေး gonna မှာ be taking us. BB Will it က be ဘာလို့ over အောက် towards ဆင်းတော့ဟေ့ far BB east လန်နေ side ရှိုးတယ် again, what the fuck or will it take us somewhere else? BB ကဘာဖြစ်တာတော့ That's the question. Where the circle's gonna take these teams, these players, in fact, is gonna force them, in fact, if I have to say, to which ရ K က copyright direction. ရှိရတာမသိဘူး So far, စိတ်ညစ်တယ် Vampire, for some reason, I'm seeing them at the very bottom of the military base island to the hard south. But yes, they have an easy entry in the circle. Nobody's going to be pushing them up from that angle. Nobody's going to be even poking them, knowing that even if they အာ are ဇုံ there ရ or တွေ့ not, လားကက they're ဘ going to တ် be ပါ completely တဲ့ invisible. Pachinki, I'm seeing 2 different teams near the area. နော် But လေ not ယုံကြည် close ပေးပါ enough to ပြင်ဆင် engage မို့ and လို့နေ start တော့ that က fight. DRS and Bay, Champions, on the Bay. other hand, whereas Champion, we're still seeing them glide to the Milta power plant. Milta City is being contested by the DRS. Rozok has Boomy Sports, Talon maybe near, as well as a Bigatron by Vitality on top of that as well. So Alter Ego going to these guys, just a single guy. Rosemary close to the proximity of Alpha 7. This is the first initial fight that we might see at this point in time. As Alpha 7 is in the front lines, Alter Ego is in this particular location as well, with Rosemary 911 being here, getting a shot, Yeah. getting connected. Alpha 7, that's the first okay. one down. Right there, first blood has ကဲ been drawn. ဖက်လာ Yeah, first blood has been drawn indeed. Now it's going to be Ah, seeing yeah, whether or yeah, not the yeah, rest yeah, of yeah, Alpha yeah, 7 ကျွန် are တော်ဝို going င်း to ရ be ရင်လုံး able တော့သွားမယ် to ထင်တယ် survive. We do Yeah, have A was a set up right here up at the top. Nice little bit of Overwatch coming through from Rosemary. Are they going to be able to get that res up in Krypton? That will be the Oh, big they won't. question. But hey, there we go. Alter Ego moving in, clearing house. And now the rest of Alpha 7 are going to look to move on up. Up comes Revo. Are they going to be able to maybe clutch this one? Krypton, not quite sure what happened ကဲ there. ရ But တ there ယောက် was ပါ no လာတယ် attempt ဒါပေ being မဲ့တ made ယောက် to နဲ့ get နှစ် that ယောက်တော့ res ပြန် to ထိတ်တာလေ bring Alter Ego back up to a 4 piece. Now, ချီဝါနဲ့တယောက်ပါလာတယ် heading on the Vespa. Oh. There could be a play here for Oh, Alma yeah, now triple to go gong, flying down the huh? hill. ဒီစမ်းပြရတန်းနေရ You don't see this anywhere, but Yeah, here, right, taking a Vespa from one location to another. Okay, this is absolutely criminal at အဲ this မာဝီဆက် point. လေးနေအဲဟုတ်တယ် Oh my God, Alter Ego, you're in desperate need to find the cars, find the vehicles for yourself. But going into the champions so far, ရာ champions have also lost some Oh, of yeah, their yeah, players, at yeah, least yeah, one. yeah, The yeah, second like guy Charlie, is close near yeah, yeah. DRS, but DRS misses their shots. ဟာ Kennel ရလိုက်တာ and လို့ရ he's တ gonna ကယ် go လိုက်မှာလားမလိုက်နဲ့ towards နော် his own teammates. Oh. He's actually they're all dragging the hitting it, DRS yeah. player, in fact, to that yeah. direction. Maybe he's baiting them up. As soon as the champion one is back to their လိုက် teammate, တာ the လောက် shots ကြီးကြ that are going to come around from နိုင် that မဲ့ angle တင်းနေတင် towards ဝိုင်း these ကြီးပါ players, လား it's ပါပါတယ် definitely ဝိုင်း gonna ကြီး be phenomenal. But ဝိုင်း here ကြီး we အခု go. ကအဆင့် DRS က so far, Danchad, ဆင့်က no 17 car မှာပါ whatsoever. He's just on his barefoot, so running. Whereas JD example, they're like, okay, we're ဆင့် coming 17မှာ back ပါ to get you ဝိုင်းကြီး guys. လေးရောက်လို့ဒီဘက်ဝို But င်းချက် still, ခံရတယ် it's လုံး just မှာ the တွေက first KLC stage. ကျွေး It's မယ် just the first phase. Oh, there. 4 minutes more before the first stage Feel like even a wine chicken closes yawi. up. Stage number 1 is not going to bring any kind of destructive moves for any of the teams. Yeah, well, let's see now what is going to come through here as Team Secret are just pushing further and further out of that Pachinki ဝိုင်း region. ကြီးပါပါတယ်လက်မ Now လေးတဲ့ heading လေး out မနေ့လေး into နေ the ခေါ် fields, ပြီပါဦး fortunately, duration လေး50ပြပါတော့မယ်တ Frankly, ယောက်ပဲ here လို there's ပါတယ် let's go nobody အခုကြည့်နေပြီးပါ currently film မှာပြီးပါ making 16 their နှစ်ရှိပါတယ် way လက်မလေးတဲ့လေးနေခေါ်ပြီပေါ့
So They there's are still quite a bit of an follow opportunity him for now, that they love it, but repositioning pay to Leo. come on in. But I'm curious You to see channel where Leo, the so I'm next not in big love with crazy fight is going to break out. Yeah, Instagram, Frankie. Oh, here we Crazy go. fight. Shots connecting in. I don't know. I don't oh, know oh, for yeah. sure. T Maybe the it's hot, definitely you going hype to it be a fight, but not a crazy fight whatsoever. Alpha 7 on the other hand. Okay, Jesu, Gonna I fight reaction towards in the other Alter video. Ego. I There we don't go. know That's a what knockdown right Aji there. Vedi out Rosemary Jedi. gets a Jedi finisher. bro. Alter Yeah, Ego video, also not a losing reaction in, one, I not chose a one, video on but the ball, two not a of say a lot. their players. And now Đó with mà the đi ra duo ngoài gì rồi alongside of vậy Alpha lệ. 7's Piao này trio, lại, they only managed to secure lại. one player. In Piao fact, piao lại. if my memory serves me right, they took down two Piao of the nó players of the lại. Alpha 7. And that's exactly what happened. Both of the parties Nó, actually managed to chỉ secure vào two tỷ là of each piao lại, of the piao lại. players. Now, PMGC with ta that là duo, piao lại. Alter Ego, Alpha 7, Alter Ego still on the very top of the leaderboard. Hora Esports are right close to them with just 4 points of a difference right now. It can be taken in this match, maybe in the next one. But yes, there's a high probability that Hora Okay, Esports, reaction if này they đeo chân play này cái it video, good, chứ this này thì match mày at nói the là very least, chơi they're à. definitely Tấm coming mà on lên top này on thì the này very rồi top of the bảo. leaderboard. Nó And mà just chứ look này at thì mà đấy. the amount of placement Thế là total ha lì, points, vô lì the chân này là tôi differentiation cũng between này the rồi number bảo. 2 Ra ra rồi. and the number 3. Là mày chứ 42 bà. all the way down to Picao. 28. Mà That's đóng ra 14 ra points all the difference going around. around. Meaning without a chicken in her, without some decent number of Ngã eliminations cài plus khu a ra chicken là in qua. her, you're not going to be able Kể to chứ bạn nói là ngái overtake the à number nên 2 cái or video number của chị 1. này video sắc con nhà là mấy mình là Yeah, the pressure vô is lì going to be ha lì pretty chân tough này đây on là them. ngã So đâu ha let's lì see bê chân mà if ha lì there's này going rồi to be rồi. any catching being này thì done mày. here. Team Ermacy, the Ha closest lì team vô now lì to đeo that chân này cái top video bảo. 2. But as we know, Cái the qua prize lì pool ăn only mình là goes to first Cái đó place. là giao con này sẽ So sửa chứ DRX also Đây là very close to gọi getting là entry bây giờ to làm ba that này. top Dạ 5. Thank you, we said dạ for phim mà A1 ta as khát well từ as trên Talon. này vậy bắt nhà là And mày à Arena, a few bumper car Beam plays beam coming through here. As Federales gets stopped in that play. reaction lên Not này gonna thì be các able, livestream liều rồi con mang thì bị Federale alo alo to continue heading straight on forward. A1 now chia feeling a lùi little gì bit of do heat here nhà as ai do Talon phụ bị are going to be Alo, poking alo. over the rooftops. để tiếp tục là tê lên lắm mà tê lên này rồi bọn tiếp tục tê lên sao tay này Halt lùi any à kind of Phil mà advances or lùm hậu rotations going past them. Phil mà từ trên này lùi trên tôi reaction ta khá tao à biến thâm tao rồi cao từ trên mấy à Phil mà 55 tiếp tục mà sao tay này lùi à tiếp tục mà tê lên sao tay thao lẹ cái quay đi Romeo à bao à bi à Romeo ba đó bi some of the players are taken their DRS gì wow bao nhiêu nào eliminated. Yangon is one of the reasons DRS này bị bỏ player follow at the lên very lo để least lo is bị bỏ on his chứ knee này so thì mày far. cô So chị này biểu nó sẽ whatever đi DRS alo is mình là doing, ba they have to like change that direction. They have to get tiếp their tục là player revived à up. mà này Oh, thân wait đo a bị second, sao mai that thân đo player bị quán has mà changed mấy to cha not này just one, but à two now. DRS Vậy losing biết cô their nào two đúng luôn. players, but that's à there's still hope for the DRS to get that revived. But Yangon Galacticos, on the other hand, they're gonna lose Have their you player, are? get it knocked down, oh and accept drama confirmation straight up. Let's see where drama this next push is Con going này to cô take us. xí. Whether or not Yangon Galacticos are going to be able to get the rush in onto a steal. Oh! Fake cloud up on the ridge finds a beautiful hit. What Takes am I quite a bit of making? damage in exchange as well. ha Could be đi some vào sort qua There we looking go. to close it up, and that is going to be Yangon Galacticos out of here. Out they go in okay ba. 18th, the first team making their way to the lobby. à xây như thế quá One team, ladies and gentlemen, that's đi our về first tao team mà nó of vậy this match, of the match number 4 to get fully wiped out of this lobby. sao có DRS điều gì biết à also sao is tao gonna à give that revive Phê to their miêu. own teammates, but ồ ấy đi còn gì về luôn không nào vừa lại ấy đi còn về luôn Gatka region going Phê to the miêu. quarry areas sẽ là mấy ô particular à lại à bên này locations chế giúp à are definitely À, going to wow, be yến chỉ là completely thăm out into the Phút open, dài so you bắt only sang need vào your own car Rồi to tí get này à, yourself covers, maybe a à hovercraft. khúc dài là vấn đề để đi bia mua vào bên mình đi amount of cover for yourself, but aside from that, look at Gutka. There's not just one Ali team. ya rồi That's drone 3 to 4 drone này different nó chỉ teams. nó But Frankie, you're on fire. You're rồi lit. champion You ba nhà are ya lit. nó tên này Terang also rồi sao cho taking như a vậy grenade, xíu ạ gonna throw à bị cái near làm the tiêu BTR. Ali ya lá ra rồi It's miền này gonna ya go. It's not gonna get the connectivity. The player's still gonna be No. on the 75% đi HP bia mới that mà he is, but cô Secret performance thoại thật rồi à mấy player in a different Alo. location. Zarus alongside of Terang. MVP ba nhà ai ra rồi players, để but đi Terang ai gets à taken down. Zarus is gonna throw a in fact smoke grenade.
He's going to smoke the place up and move close, maybe near the BTR. But first, it's going to be a grenade. Oh, no yo, connectivity. no. Oh my God, you were so Frankie. close, but no connectivity. BTR. TS Frankie. 3v2 啦 for the team to 4v2 enter. 啦 There we go. BTR 3v2 has not only just ဒါပေမဲ့ entered, B က they နောက် have နေထောက်လာပြီ successfully, like, taken Ah, this me lù compound ha. almost for themselves as one အော် more ရော player ရေးကောင်းပါပြီဟာ comes into the 啊 play, တရားပဲ taking ကြံ one တာ player ဟာ down, but now he's the final hope. He's the only hope of the team, and they're getting Oh. pushed. Team Secret out of the match, and BTR BTR with 2 2K. decent eliminations. ပြန်တော့ကန် Well, လို့ let's ရ see မယ် whether or not BTR are going to be able to find even Ah, more now. why They're not quite out of the yeah. woods. Still quite a few teams just hovering around in the vicinity. As you can see, we did see Deathstorm အဲ့လန်ဒင်ကြီးက over တကယ် towards မ that ကြိုက်တာ western ကြီး side. ရော So လည်းဒီက A1 အဲ့လန်ဒင်မ as ကြိုက် well as E Arena up on the ridge. So Bigatron might have a Well, little and bit of a they- tough they time landed, now moving forward from here. အဲ့ Nova ကိုအဲ့ This military is base ဇုံ still ကြရင်တော့အဲ့လန် Not ဒင်ကကောင်းတယ် that ဒါပေမဲ့ intense of a ဟို circle ဘက်ဇုံ that, ကြရင်အဲ့တရိုင်း would ကူ make ရ it မှာ out to ငါ be. ဆောင်းဆောက်တဲ့က But ပေါ yes, က် the intensity is definitely there because the amount of teams, the more teams that are alive, the more intense it's going to be. Stage number 2, it's closing on in 15 seconds. And ကြီးရ I စင် see ရူ 4 ဇော် teams, လေးရတော့ A7, fine တယ်နော် Vampire, DRS, Ultra Eagle, still facing that. ဘာရ damage ရူဇော် in လေး the ပြန်မ blue စင်း zone. ညင် They're လာ still လေ not in the safe Jogo zone bola area calma. where they're not receiving the blue damage. Horror Esports has one of their players down, knocked out. Someone needs to get that revival done on Tua, all the players, but သူက Horror အခုက PNWC တော့လန်ဒင်ရတည့်မှာလုံနေတာ 1 to ratio to 2. ဘာလို့ဆိုတော့အခုက PMWC မှာပါတဲ့အတင်းတွေအများကြီးပဲဒီပြိုင်ပွဲမှာ It's a 2 versus 2. အဲ့တော့ဆန်း A1, နေတာ the last match of winner chicken takers, close to E Arena, close to Boom, close to BTR. So they're kind of into the center point of these Please sign it. three I did it, different Banya, teams. oh. Tribero Messi versus Hora, and Hora wins it over. 4 elimination to Hora's name, and they're gonna have still the second placement point, second total overall ranking placement for themselves. But Hora, the fight has not yet stopped. There is another team, Voin Donkeys, is into the play. They're hungry to get more and more eliminations even know for why themselves. And no fear giving that revive to အေး Jiggle. အပေါက်ခေါ်ခါရတယ်တခြားအတင်းတော့ရင်တကားမပါဘူးလို့ရော at that point, Jiggle. ကဲ VD ဘဇာဟော Well, တော့ပါ let's see ဒါ whether ပေမဲ့ or လေ not Horror are going to see be able there? to follow Why is through what on zone the yeah, man? assault here, as they've, as you've mentioned, right, lost Sleepy already. No fear up on the front line. Just trying to keep a little bit of overwatch here, while Jiggle and Sky takes to the sky as they move further and further afield, looking for all the possible angles they could look to secure. Nice quick reposition here. I love this angle now that they have down into the opposing side, but is that going to be enough though to secure the finishes? Will they be able to get those plays on in? Horror starting to rotate up. Oh, they could actually get in front of Voin Donkey. RRQ though, in the meantime, will be ended by the side of Sem 9. Now the pressure is going to be on. Will Munpa be able to get their team back into fighting form as A1 looks onto E Arena? The rotation is continuing to just compound onto each other here. And again, it is getting more and more spicy as we progress further. It's constantly getting spicy, spicier, spiciest at this point. Alpha A1, in fact, so far. Alpha 7, they are still alive, but a solo. 2 elimination, and that's not looking good. But yes, A1 is on our screen right now, and we have talked about this multiple times. But wait a second. CJ Boy, he has a VSS? After all of this time, after a long time, I'm seeing someone use a VSS. Maybe because they don't have any more options on their gun arsenal. That's why they're using a VSS. But in this particular location, I would say this mountain ridges, the outskirts of the 𝐀𝐒𝐿, VSS makes wonderful choice of a gun. It definitely helps a lot majority of the time. But Arena so far, not a lot of movements. They know they're in the circle. They are somewhere in the decent position of the circle. But for some reason, NC2, he wants the team to push. He is making sure that his location is known to the other players. Well, let's see what is going to happen here. If that bait from NC2 is going to work out. In the meanwhile, it's going to be Vampires hitting into the side of DRX. Now, Tony K going to try and find a bit of an opportunity here, trying to steal a few of those elimination points away from them.
reaction လေး Point တရား Donkey ဆုံးနေ also ကြ going to ပြီ be တော့ holding steadily over on towards that eastern side, but they don't seem to be all too phased with the shots going off around them. Revo up on the ridge line, continuing to move on up, going to try and utilize the terrain to sneak their way back into a little bit more of a secure angle here. But again, a very challenging spot that they find themselves in. It is going to be 𝐀𝐒𝐈𝐀 going toe-to-toe now with Point Donkey. The push is there. Potato going to be hiding in the little corner there. Zeta could get met with a little bit of aggression here, but a quick reposition, and down they go. The nades find the damage, but not soon enough. ကြည့်ကျင်တော့ကွာဝိုင်းကြီးပါသွားငါ game ကို focus မလုပ်ချင်တော့ by ဘူး potato grenade. Imagine if that grenade would have hit first. လိတ် That game would မှာ have ပဲ been an instant elimination of Point Donkeys is at least at that စာ point. ပြန်နေရ And, တော့ sorry you know လိတ် what's တာ gonna happen next. ကဲ reaction လေးနောက်တော့4ရပဲလို့ပါတယ် This is film မှာ only လက်မလေးတဲလေး phase, နဲ့ရတယ်နော် getting him, ဟာပေးချင်မ giving င်းတို့ him a ထိုင်ပေးလို့ရ lecture အောင် on ပြော how ပြ to ရ throw the grenades at that point. But here we go. Hora Esports versus in fact Vampire Esports into the front line, but DRS also Yeah, but alongside of the proximity Sem9. of Sem9. ခွေးကိုင်းနဲ့အေးအောင်ရေး The player's gonna get out. It's a face-to-face Oh, fight, and okay. JD loses it up. Ah, It's a mahogu. knockdown confirmation, and in an instant, Okay, the back backside ali, of fire cao này comes bia. in to Sem9's player Smoke as đi well. khi này mà là. UI is trying to ကျော် get the ကြီးလောက် cover သွား done သေးတယ် on အိ the မ်ထဲ players, က but ဝင်လာ he တယောက်လေ himself managed to get into the compound. Now DRS. DRS, they're pushing. DRS As example in comes into the close နောက်တစ်ယောက်ကထပ်လာပြီ of the like Nampak. 56 window. အိုး building. ကောင်းသွားပြီ There ဗျာ we go. Example gets taken ကဲ down. DRS He's 1 man ပဲ behind. ကြံမယ် He's here. Front lines. It's UI. still the S12K. The DBS is not getting any kind of connection. DBS versus DBS. And I would say S12K would have been a better choice at this point because after the 2 bullets, you get a slight bit of a reload. Yes, the bullet trace is definitely good for the Okay, DBS. And DRS he actually yeah, managed we- to get it off. DRS out of the match. 5 eliminations on the hashtag. ကဲ 12. Sem9 But still, 9k more teams to go. ဟောလာ eSport Fourth stage 6ကောင် has 3 commenced man and ကြံ it နေတယ် has started. In တော့ fact, အော် it အတင်း started အကုန် to ပြ close သွား on. ပြီအောင်ရေး Even though, VTR 3 yes, man ကြံမယ် Sem9 ဟော is eSport in မှာ the circle. They have the Line blue, blue. in fact, the safe zone for themselves. နော် There's definitely going to be a lot of teams, a lot of names that maybe trying to hold her up this position just because it is at the very corner and it is the hard shift of the circle. Well, we'll find out soon what is going to be the mentality of the teams going through the remainder of this game. But looking at the northern side, it is absolutely jam-packed with players all over the place. Hora now trying to get themselves back into the swing of things as Jiggle has been knocked down. No Fear is going to get that race through. Vampire just lurking on the edge, going to wait for an opportunity. And there's a quick re-knock now onto Jiggle. It's going to be Vinna being an absolute menace at this point. But Overcroft also just getting in the way, trying to protect the player. But now Champion Esports, unfortunately, will not be able to survive as the grenades have connected on through. Vampire coming through with a follow-up. The vehicles are coming into play. And here we have that zone shift going back over towards the west. It's west. It's the journey to Okay, west okay. now for all of these ဆုံးတော့ teams ဒီ that ဘက် are EA ဘက် outside. ရောက်ရေး To get into their cars and they need to move as soon as possible. Hora Esports, they're not going to be able to survive throughout this game at the very least, but they still managed to take down the first spot for themselves. Alter Ego is now 2 points behind. Or maybe they're actually in the same point marker. Yes, they are in the same points marker. BTR, they're the only one into the top 5 like that's alive so far with 25 points in total, with 22 points of the total and 3 in this match elimination. DRX down to the last guy. It is Talon Esports versus Boom. It's happening. The grenade, the shots, the connectivity, it happened. Talon Esports lost to 1 player, but now Talon Esports, how are you going to retaliate with the 3 players that you have remaining against the Team Boom Esports? Flame going to get out of the compound. Once again, is going to move back in. The grenade from Axel's side is going to take down Johan. Johan, as he's knocked out. Boom Esports, whether they like it or not, now they will have to come ကဲ close ဟော eSport လည်း into ပြောက် the သွားပြီ area to ဟော get that eSport ဘယ်လို revival ပြောက် done. သွားငါမသိ They လိုက်ဘူး know ဟာ at this point that okay, the Sa playerပြန်ရတယ် မ might သိလိုက် still ဘူး be into the cover because it's the top of the ridge. Nobody's going to be pushing forward because if they do, they're instantly going to be spotted down. But Yoru Yohan, he's still cooking those grenades. He's throwing it up randomly in hopes to get any kind of connection, but a grenade did come close to him. He's lucky enough to survive so far, but 9 total teams, out of which I can already see 5 Oh. teams in the single northeastern corner. That is going to be a pretty hot and precious position to play
play from, but it's Oh, going to be come on, Boom eh. Esports trying to hold on. They do succeed Two as they man on take down down there. Talon and managing to hold on to all 4 the players. But for how much longer will they be able to do that? 我以前 As 你 the 嚟標 rush 位 is going to come 哦又 through. 嗱你 There 嚟 we 邊你 have it. BDR BTR now moving into position. 哦 Looking 又 to 要 capitalize. 講你 BRX 嚟咯 also ပြန် getting 到那邊等乜第二 absolutely 個爆 back 嘅 on up. Off they go. 嘅多 So the numbers 看 starting 啲 to crumble. BDR We only have 7 teams left. 第二吞咯 Still gonna be 第二位 Boom. 第二位隻咩 Beautiful play there from 哦 Kent. 本你係入面 Coming into 我 the 咪隻 drop 咩 shot, 我都 just 哦又標位 making it 哦 so 講 difficult 嚟 here 啦 for 咯 Boom Esports to hold on. Now, as you can see, Blue A1 標啊 they're gonna 咧 be starting to ride that ridge as well. Trying to sneak in, come Okay, in BDR behind こ a の前 very wounded and battered BTR. And now with the final 6 teams, 第二個爆啦咧 it is still And C2? essentially anyone's game to take here. 依家講你揸你邊 I 啦 mean, this is still. It's Come still on, these Emma, 6 easy way out, teams' chances to secure the winner chicken dinner. And out of all of these teams, not even a single one has got a decent number of eliminations. 嘅飛馬 reaction လေးတရားချက်နေ嘅ပဲ就ပေါ့ reaction လေး60ပြည့်မလို့တယောက်ပဲလို့ပါတယောက်ပဲလောက်ပါ last one This can be the start Last of the one. Sem 9, but Please. A1, ပြီးရင် reaction 80ကိုဒိုးမယ် they ခေါင်းကြီး had တို့ the chicken dinner of the last match. အမလေး right? တဲလေး If မနေ့က they တနေ့ပဲ take တယောက်ပဲတယောက်ပဲ another bit of a chicken dinner, let's see what's gonna ဖေး happen. မှာဖေးမှာတယောက်လောက် Is it gonna affect Oh! their overall ranking? But oh Tony my K. God, CJ, boy, you beauty! Getting a ဘယ်လို connection ဖတ်လို့ဖတ် with အောင် this ဒီ much of like a slow short of time, get a peek, La get a liga, shot, la get a liga. knockdown A1? right there. But no, still not the momentum that you need to aggress and rush on the teams because you know you have the corner off the circle. The stage number 7 is definitely going to be intense, and you don't want to lose your particular compounds that you have for yourself so far. But A1 Flash is here trying to get on top of the cars. reaction Tony K 80လေးကိုဒိုး finally မယ် doing ခေါင်းကြီး two တို့ eliminations to the No? arena, but at the 4-man ကျေးဇူး still ပါ at ဗျာ their လက်ဆောင်နေဆက် disposal. ပြီ It's a great start. It's a great game for the team arena as well. Aside from the ဆမ် arena, နိုင် there ခွေး is ကိုင်းနဲ့လာပြန်ပြီအောင် Sports, that's alive with the 4-man ဟေး squad. ခွေး The ကိုင်း rest ရ of them, တော် it's a တော်ဆိုး trio, တာ it's ရောင် a ကြီး duo. ဘာမှလုပ်လို့မရ Yeah, there's no solo whatsoever. နေလုံးဝစကောက်ပေးလို့ရတယ်ရောင် The ကြီး hovercraft is at least you're not as ကား vulnerable ပြင် as တဲ့ you ဟာကြီး are ပါ in ရှိရင် the တော့ပို cars. ကောင်းအဲ့ဒါကားရလိမ့်နေတယ် Even though you can Hello? still get Hey? whipped out of it as you've mentioned earlier. ကဲ But reaction now, လေးတရား Sem ချက်နေကြ 9, ပါရနောက်တော့ they 800 don't လောက် have 800 the လောက် luxury of a hovercraft Alright, for 800 theလောက် rest of the rotation, right? အဲ့ They're ကား gonna ကြီး have လိုက် to သွား opt ပြီ for အောင် a ကြီး vehicle as they move on forward. Manpa taking so much damage. You အေး quickly ခွေး just ကားကြီး speeding လိုက် out သွား of တ the ယ် car, လို့ trying to hop on in. As we do see Sem 9 taking occupancy of a good centralized compound, one of the only few left in the zone. အခုဦးကြည့်နေ Boy ပြော Donkey, 16လောက် though, မနေ့ကတည်း they're က going to ပြော be ပြကြ holding ပါ over ကျေးဇူးအ towards များကြီးတင်ပါ that လေ eastern side, but the west is where the pressure will be. It's going to be vampires ကဲ now အေး looking 4ယောက် to လုံး get ကြံနေတယ် themselves situated as they come pushing on forward. BB ရဲ့4ယောက်လုံး The ဆမ်နဲ့ arena 3ယောက် will be the first A1 squad now 3ယောက် to welcome အာ them on BDR in. 3ယောက် BDR 2ယောက် Let's see, will 6 they တင်း be ပါ able to get the job done? Are they going to be welcoming them Yeah, in with BB. warm barrels? ပေါ်ကီရော Or ရတယ်4ယောက်လုံးကြံ will နေ the တယ် Vampire Esports squad get the jump on them? Of course, Vampire is now doing a good job this time around, coming through with those 4 eliminations, essentially doubling their points that they came into this match with. But are they going to be able to push it all the way to potentially maybe even that top 3, looking for even more? A1 being an absolute menace, also then coming through from that northern side. I like the ခွေး contention ကိုင်းနဲ့ and ဝါ the pressure that these teams are Quick guy, applying on each some other. yakka But now, ball. look at this though. Mueller going to try and use the vehicle to get a good lay Check of out the Luya. land, looking into that top window. Meanwhile, Void Donkey going to try and fend off BTR as they continue to push. So much pressure coming in BDR here. 9မှတ်တယောက်တော့ပါလာတယ် Bigatron by Vitality. Bigatron by Vitality. 7 Uh-huh. elimination. Close to Ayo. White Donkeys. And no connection whatsoever so far. But Arena versus Vampire. It's happening, ladies and gentlemen. The grenade from the BTR. ကောင်းတယ် actually ကွာ connected အဲ့ဒီ towards the တရောင်း White သား Donkeys. ကရ Closing နေ on. ကြတ You ကောင်း have to နေ push. ရောပဲ You have to go. Potato is the final hope for the team. No, White be me. Donkeys is Potato. He's going to throw the grenade. It's definitely going to အော် hit a lot. ရရ It's ဖ going to တ် do တယ် damage. ကောင်းလိုက် But တာ not enough ကွာ to get the player out. In fact, Khuê it's ta gonna quá. fuel the Morales as a
urges to တယောက်တ push, ည်းပဲ and တ he ယောက်တည်းပဲ pushes, လောက် gets ပါ that လောက်ကွက်လေးရ elimination. ထွက်တယ် We're in ဗျာ the top 5, ladies and ထွက်လို့ရ gentlemen. BD က Now ခေါ်ရတာ elimination ဗျာ at ဟုတ် the တယ်ဗျာ arsenal, at the disposal of the အားလိုပဲ Electron နော် by ကောင်းကြပဲ Vitality. There's a ကဲ Vampire EA တွေ Esports fighting with Arena. တယောက်တော့ပါလာတယ် VP making their VP entry against နှစ်ယောက် Vampire Esports as well with the grenade. They managed to secure a knockdown. It's a confirmation. In fact, it's a second knockdown on Vampires. This player, A1 as, ခုကိုမောင်းနေမထွက်သေးဘူး winner Jay, he gets finished off. VP ကစားတာ by ကောင်း just, နေရော getting မဟုတ် BD ကစားတာ eliminated ကောင်းနေ with တယ် his, what the fuck HP being VP ပါ knocked ဖြစ် out. The second one gets a finisher. The third one, last of the Vampire, also gets a finisher. A1, this is the third elimination that they're gonna have, but BTR, Sem9 with 9 eliminations and 3 players alive. Arena with 4 eliminations, 3 players alive. It's definitely a potential of a 3 versus 3 versus 3 that can actually commence. But A1 also has like 3 eliminations and 3 man standing. It's a standoff of 4 different teams, equilibrium of 4 different teams, 3 versus 3 versus 3 versus 3. အော်ရ At ဘာ this point, လို့လူ A1 ပုံကြီး pushing forward. Arena in the front lines. Yo, Turny yo. K dodging his bullets, going into the back. Grenade is being thrown Ah. the house. In fact, but another one comes in straight on his face. Gets that as well. Stay connected. And ကဲ with လေးတင်း this, ပါ3 now versus potentially 3 A1 is down to the 1 2, ပဲကြံပါလေ down to the 1. And the solo guy, he's just chilling. He's just ကဲ thrown EA က down နောက် into တစ်ယောက် the ထပ် back တော့တယ် lines, and that is CJ Boy. CJ Boy, you have Yeah, to do done it, something. wow. But Oh, yeah, Arena, that did, yeah, this yeah. is a decent number of points that they're gonna finally have for themselves. A1 pushing on, close in. 1897 getting a connection, and A1 ကဲ out အခု of ဆိုရင် the match. 3 versus 3 versus 3ပါ 9 eliminations. ကဲ and ဘယ်တင် nine ချစ်ကန်ရမလို့လဲ BTR and 799ပါ for ဟုတ်တယ်အောင် Team ကေးရီကတော့ကောင်းတယ် Well, so far it does seem like Sim9 and BTR do have a slight bit of an advantage. Arena now managing to bring their third player back into the fight. But they Don't are know why. outside Oh, of the man. zone. They need to find a way. Okay, It's going to be yeah, more than the next no, one to no, get dropped no, on down. It's going to be Firen opening the play onto NC2. And now, Arena down to a solo. Tony K going to try and hold on, maybe apply a little bit of that pressure. Get a little bit more aggressive Oh, now man, yeah, onto yeah. the side of Mormon. Want to get that res in. ကဲ Make BTR sure that ဝေ they း have 2 players at least to move forward in this fight, but BTR, they're not going to sit around and wait. They're going to BB start ကျေးဇူးပါ to just အော် apply ကောင်းလိုက်တဲ့ themselves you က onto ပဲ the နဲ့ top လေ zone. ကွာပြောက်သွားကြီး 𝐀𝐒𝐈𝐀 is going to be the one နော်မ to မြင်ရနေရ snag ကြီးကို that အဲ့လိုကြီး finish. ပြောက်သွားကောင်း As လိုက် we တာ now see Sem9 up to 10 elims. BTR get the other elims, so both squads now sitting here with double digits and 3 players left to defend. right So talk about a fair battleground. This is exactly what we are going to be looking at. But Sem9 don't need to မ get င်း the တော့လို့မရ whole ဘူး squad နော် into the zone. I mean, Kent though for BTR has a very secure position all the way towards that eastern side of zone. I mean, I love this how Arena got divided by these 2 teams. BTR was like, I'm gonna have 1 elimination. 7-9 is also like, yeah, I'm gonna have the other one. And with this, Arena was just out. တရား of the လှုပ်ရှားလို့ proximity ကော of င်း the ဆုံး game. ပဲ We're down to the top 2, 3 versus 3. Sem9 in the compounds, Bigatron by Vitality having the upper ground, but 8th stage. Yeah, Moving DJ on looks out for the of 8 meters. Outside you are, Pedralis. Mulby is going to be taken down. Firen is going to instantly decimate the guy. He has been fully finished off. Pedralis also spotted. It's a knockdown, and down to the last guy they go. And it is. And I think from what I can assume, Kent's location is also like completely revealed out. So 3 versus 1လေးပါ he can only manage Running to maybe nothing get ပြောက် 1 ပြီးသားမသိရအောင် elimination, 2 elimination maximum. But it is looking a very great win of a chicken enough for the Running Sem9 nothing this ပြောက် player. ပြီးသားမသိရအောင် Behind the rock that they are, throwing grenades, coming up, it's coming, the grenade's coming, not any connection. The second one closes up, it's definitely going to be a damage. A Molotov on its way as well. Oh Running my nothingပြောက်ပြီးသားမ god, သိ the ဘူး situation is going soပြောက် intense. ပြီ Grenade on the face, and there we have it, UI getting the final grenade in the coffin and getting ကဲ everything 79ပါ decimated for the team. Getting the win of an အာ BTR လှုပ်ရှားလို့ကောင်းတယ်ပြောလိုက်မှာပဲငါလက်ခွမ်းမယ် 13 total 13 eliminations. အပေါ်တော့လာ E ကို a ဖြတ်မ pretty လို့ E strong ဟာ finish sorry တေ coming ရော into yet Down, down. another game here. Match number 4 done and dusted. So we've now seen 4 different ကဲ teams နောက်တဲ့နှစ်ပွဲပဲကြံပါတယ် securing themselves the နှစ်ပွဲပဲ victory. ကြံပါတယ် BTR နောက်တဲ့ definitely choosing to bounce back aggressively Now that's coming not where we into are. this game. And I think it Don't be was like about that, time, Chizu, right? Bigatron by Vitality, they were sitting on 22 points, so there was of course a Chizu, golden opportunity for
တဲလေးနေပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် reaction လေးတယောက်ချက် ဝိုင်းကြီး15မှတ်ပါသူ့အောက်မှာ VP အားကျူရအများကြီးကြံသေးတယ်အားမငယ်နဲ့အားမငယ်နဲ့အားမငယ်နဲ့နော်အေးစေးပဲကဲနောက်တဲ့နှစ်ပွဲပဲကြံပါတယ်မီရာမနဲ့ rank ခဲ့ပါပြီးရင်တော့ပြီးကစခွင်းမှာအာတက်ချောင်းအောင်ပါအောင်မယ်စခွင်းမှာတက်ပြော့ပါပါမယ်စခွင်းဆော့ပါမယ်ဟဲ့ဆိုတာတေးပြီးသွားရင်ဘာဖြစ်မယ်ဆိုတော့သမင်းတော့မစားနိုင်တော့ဘူး။ဝိုင်းရဒီအရှင်ကိုယ်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးရောက်တာလဲ။ဆေးပေါ့။တနေရတဲ့တနေရဝေးလို့ရင်မသွားဘူး။ကိုယ့်ဟာကိုယ်တော့ပြင်းလို့သမင်းတော့ညောင်းမဝါဘူး။ဒါပေမဲ့လည်းအခြေတန်တော့သမင်းစားဖို့ပတ်စံရှာပြီးပါလေ။အောင်မှကြကြမရှိသေးတော့လက်ခံလား။ဒါရီသမီးရေမွေးရအောင်မယ်။ကိုယ့်ဘက်ကပြည့်အောင်လုပ်ပြီးတော့မပြည့်။ပပလာလို့ဘာကြီးလဲ။အမေကကြုံမနဲ့တော့ဘူးလေအာဗလာဒါရဲ့အဲ့လိုမပြောပါနဲ့သူတို့လည်းအကောင်းဆုံးလုပ်ပါလားအစ်စေပါဒီပွဲကတပ်ပါဒီပွဲအဲ့လောက်ထိပါအောင်ဖြစ်သူတို့ကအခုကနည်းနည်းဆန်းနေတာပြီးလာပြီးသေးဘူးလေအဲ့နှစ်ပွဲပဲကြံတယ် PNWC ကြရင်ဒီချာလေးအားပေးပါနော်အဲ့နှစ်ပွဲပဲကြံပါတယ်အားပေးကြပါအားရပြီးတာနည်းဆိုအားရတော့ရအေးစေပါဒီပွဲကသူကနည်းနည်းအတွေ့အကြုံရနည်းလက်နှွေးရတဲ့ဘောပဲအလဲအဲ့အောက်မှာဗျာအာကျူတို့ဘာလို့အောင်ရှိတယ်အေးစေပါနော်အောက်မှာအတင်းကြီးရအများကြီးကြံနေပြီးတော့နောက်2ရက်လည်းကြံသေးတယ်အားမလျှော့နဲ့အားမလျှော့နဲ့စပြီးအားပေးပါမပလိမ့်ပါနဲ့နော်အားမရဆိုတာနားလေပါလေငါတော့ပြောဘာကြီးဘာဆိုရင်တော့မျိုးအားမရတာနားလေပါလေဘာလာကြီးဆောင်းအဲ့ဒါကြီးရောတော့ဗျာဒါလည်းဒီလိုကနေပြကီးမကိုက်ဘူးကွာရောနဲ့โอเคပါဆွေးရှုပ်သွားရမယ် Yeah ငါနှလုံးသားကလမ်းမှာချီလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနေချင်တဲ့အတင်းနဲ့ကောင်းနေတယ်ငါနှလုံးသားကလမ်းမှာချီလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနေချင်တဲ့သူနေမို့ဒီဆက်ရမယ်တွေ့ရအဲ့ချစ်လို့I don't chill out အမနဲ့အမှန်ခွဲခြားပြတ်သားဖို့လာလာမရှိသွားလာကြည့်ရဲဝါတိုင်းကိုအာနာမိပြည်ပြည်စုံနဲ့စားစားရှိပေမဲ့ရတာမရှိခါလာတေးစေခွာနှုတ်ထွက်ပစကားရှာမေးဖြာနာဒီခွေနေတဲ့ခန်းလေးနဲ့စားချစ်ကငိုက်ပေါ်စတိပြိုသမျှပန်းမှာပွင့်ပြီးအလွမ်းရှောက်တဲ့ချီလန်းမလန်းမှာရှောက်တဲ့မင်းစီတလန်းရှုံးမှာပဲဗါတဆော့ဖြစ်ဒီဇလန်နောက်ဆုံးမနမ်းမီစုသိညာတဲ့နေစီနှခမ်းကတော့ပါလင်းနဲ့နေစီထွက်ပြေးမယ်ကိုတော့အမကွာဒီကောင်စမို့ရရမ်းပြစ်လိုက်တော့ဟာမှန်ဟာပြေးပြစ်နေအောင်မင်းကိုချစ်လို့တဲ့နေစီမရှိသမျှလည်းရေးရတော့လားပါရမခိရှာတော့ငကိုတို့တဖက်ချတော့ရစီမမျိုးမင်းကြောင့်ဆိုဖို့ဒီကို PC ကလည်းပြဲနေတော့ဒီ instrument တွေကိုယူတော့လို့မင်းလည်းငါပေါ်အလကထားခဲ့မိမှာပေါ့မျိုးနေတဲ့တွေဟာမဲမလိမ့်ပါဘူးညီမတင်းအားပေးပါလေဒီကိုတော့တိတ်အားမရတာမှန်ပါနားလေပါတယ်ဗါဒါပေမဲ့ PNWC ကြားလို့ရှင်ကြည့်ပါနော်တို့အကောင်းဆုံးစူးစမ်းပါမယ် PNWC ကြားရင်25ရက်နေပါဒီပွဲရတို့ကဝိုင်းကြအခုလောက်ကျပွဲရအရမ်းများတယ်ဇက်တိုက်ဆော့နေဇက်တိုက်မရမနာစူးစမ်းနေတယ်တကယ်ပြောမနေ့ရတယ်တို့ဆော့တယ် qualifier အောင်သွားပြီဝိုင်းကြမနေ့ကပီကာမကြည့်လိုက်ရဘူးဇက်တိုက်ကို train နေတာဝိုင်းကြအဲ့တော့အားပေးကြပါခုတော့ကောင်းပါတယ်ပလေယာတွေကအကုန်လုံးကောင်းကြပါတယ်တယောက်ချင်း
ကောင်းလို့လည်းပီကာထိုင်ထားလုံးခံလိုက်ရအာလောက်ပါမယ်ယောက်ချင်းကောင်းတယ်ညီပြတွေရောင်းတွေရတယ်မသိဘူးညီပြတွေမဟုတ်ဘူးလေတယောက်ချင်းတော့ကောင်းတယ်အကောင်လုံးကောင်းတယ်လေမဟုတ်ဒါသူတို့ကစမ်းနေတော့ရှိတယ်ပြီးတော့ပလီယာတွေညီပြတွေကောင်းရုံနဲ့လည်းမရပက်ကြည့်ကြတော့လေကန်ကလည်းပါအောင်မှသိရမှာဇုံကြီးကသိရမှာကန်ကြီးကပါအောင်မှဘလောက်ဘကောင်းပက်ကြည့်မှာအဲ့လိုမရှိဘူးအဲ့လိုဇုံရတယ်ဘယ်နှဝဲပြီးပြီလဲ၄ဝဲပြီးသွားပြီအားသိမရဘူးဗျာဆိုတော့အဲ့ PNW ကြရင်ကြည့်ပါပလီယာတွေကဒီရက်ပိုင်းတော်တော်လေး train နေပါတယ်စူးစမ်းနေပါတယ်သူတို့ PNWC တက်သူတို့စူးစမ်းနေပါတယ်အဲ့တော့စောင့်ကြည့်ပေးကြပါအားပေးကြပါစိတ်ရှိပေးကြပါနော်အဲ့ဗီဒီယိုမှာပွဲစဉ်စတင်ပါပြီ day 1ရဲ့နောက်ဆုံးတစ်ပွဲပဲကြံပါနော်ဒီပွဲပြီးရင်နောက်ဆုံးတစ်ပွဲပဲကြံပါ 1G ဒီနေ့ chicken လေးလိုချင်တစ်ပွဲတော့ကောင်းကောင်းလေးဆော့ဟုတ်တယ်ဒီပွဲ 1G chicken လေးစားပေးလိုက်အဲ့ဆို offline အဲ့အနေဆိုတာဆော့တော့တာကြည်တာမီရမဆော့တာကြည်တာညညရင်မင်းဆော့အောင်ပါအနေမှာဒါတခြားကြည်တာဒီလိုနေလိုက်မကြည့်နိုင်သေးဘူးပီကာရေးတဲ့โอเคပါဗျာဒါရေအလုံးမှာ queue ဆိုင်ပါဦးနော် I'd say the ပီကာလိုက်ရအောင်အားအချိန်လည်းကြည့်လို့ရတယ် easy we can zoom in at least at this match unless the team decides to go to a different location because last even mid up there was 3 to 4 teams in the Los Leones zone. တော့ကန်နေအဆင်ပြေပါ I လေ mean Los Leones sometimes is an interesting place to move through here. But again, it's being so vast, the teams won't find each other that easily necessarily. But it's all going to depend on where this first zone is going to be taking us for the time being. အနေဆိုတာဆောက်တော့တာရှိတာဟုတ်ကော all the way ကြည့်တာ up ကြည့်တာ into မီရမ Ahomada, so no one ည there ကြရင်ကြောင်မပြောင်းနေ to နဲ့ဆော့ရင် even be stressed about, as they are very far removed from the rest of the teams at ဒါပေမဲ့ least နောက် for နဲ့ their ဆောက်တော့တာတွေ့တာ position on the map for now. We'll see soon Oh, what that zone is look gonna at be it. doing and just how far these Ah, teams ni will ma have abi to man, rotate. ya vale. Ooh, Ese- over ese. to the အဲ့ western ဆိုပါရော side. ဇုံကြီးဆွဲရတယ်ရအောင် Section ရေး up onto the ဝိုင်းကြီးက Alfonso ဘယ်အစင်းမှာတော့ Fields. ဝိုင်းကြီးက This ဒီဘက်အောက်ပဲ is gonna be an ဝို interesting င်းကြီးဒီ zone. အောက်လေးကိုဆင်းလို့ရှိရင် It definitely will be an interesting Samaya one, bedwa aro. that we can assume for sure. Hello? But the circle going all the way to the different direction. တမိုင်းကားယူရတာမသိ Lane line. It actually shows that it wants the chaos Ay, as nakaw, well no. for all of the teams, all of these နောက်မှ ESC players ပါတယ် as well at this point. And that's exactly what they're going to receive. That's exactly what they are going to have for themselves. But wait a second. 𝐀𝐒𝐈𝐿9 player still dropping down. Oh, come on. From the parachute. But ဟာရ there's also one. ခွဲကြနဲ့ already ဟမ် knocked out. Let's see if Sem9 can bounce back. ကဲဆမ်နိုင် What UI they တရား done တော့ so နော် early နဲ on is maybe a little bit of a troubling angle. But it doesn't seem like there's too much for them to be too concerned အဲ့ about. ဒီဘွဲတည်မ They're ပါ gonna ဘူး be ကဘယ် able တည် to မ make ပါ it ဘူး up in towards Monte Nuevo unobstructed. Go about their looting phase. Potentially -1 player though. ကဲဖေးဝါလူတွေရွေးချင်းတောက်ချင်းနေကြပြ Just ကြ to ပါ start, potentially Oh, yeah, the Chao, -1 Chao. player. I can't Sono really se vieron. see that single player. Where is he? Who is Yeah, and then responsible look for at that yeah. knockout, for that elimination? Because တော့တန်ရောက်နိုင်တယ် he's ဝိုက် doing ကြောက် a lot ရောက် of နိုင်အေးစေးပေါ့ damage. နည်းပြန်2ရက်တောင်ကြံနေတယ် Maybe he's in the water or somewhere. 2ရက်ကြံ in, နေတယ် like a position where he's အေးစေး receiving ရောက်တယ် the ဝိုင်းကြီး damage ကောင်းကောင်းဆိုရင် constantly. အေးစေးရောက် Because that amount of HP drop is not normal. But 𝐀𝐒𝐈 is the one responsible for that first elimination, and that's what's going to happen. 𝐀𝐒𝐈 is going to have that first elimination from the Talon Esports side.
It's a contestation. Yeah, about 7 about okay. At the very What about start, 7 and about? the rest of the team of the Sem9 One were yeah, able to get out Ali of there bere unscathed, masai you know through but landing only in sun one ni de. casualty Atit li whatsoever. pyaung ni How they're de. gonna like utilize So when and lang change atit li phan this ni de. Kon long elimination pyaung into jo their sa own ni de. favor to the next PNWC phases? to This is a big question, but so far it is Exali one lâu Bounties nữa. versus Bigatron. On our PNWC screen, ladies and to gentlemen, Exali the lâu nữa parties, vậy the rồi. teams are right Nã lề in vì chả front bá, of abi chả us, bá. but oh Chứ làm mà my bá. god, there Cái we video, go, một there đứa we tiêu have nó vào it. đấy. Bạn That's baby. one knockdown, Potato's down, it's a confirmation on Okay. Potato, and one Okay, elimination video. to the name of Lâu xin bị BTR. cái con này đấy. Con này bảo em làm Well, let's bảo see gì. if that is going to Alright. play out in their favor now. The confirmation, one elimination, as you said. Now, just getting what limited loot there was in that box. Of course, it is still early stage. Cái quan gì? So Tiêu there's rồi, not going to be tôi ya trôi all cái too này đấy. much Bà to phía đà grab đâu? from the Bà phía opponent's đà đâu? boxes. RRQ, Baby though, ông bà phía gonna đà look to đâu? play for elevation as they now start to go up the hill. It's good to see that you can now drive up the hill going forward. À as chứ opposed to con having nằm bây to giờ thì để cô reverse lấy your đồ way nó. back up there, Sao không right? bây You giờ don't nữa have nó? to look Con nằm bây giờ down thì để to cô where lấy you đồ. came from. You can look up to where you're going. Nãy lì trên là, đâu nằm mê lì trên là. No, I mean it only gravity only. Này ao về if ngã you're đi, cho nên looking, neo ngã đi. down. Right? That's what my childhood has taught me. So maybe that's why they're finally looking up, defying the gravity, getting up there. But aside from that, going looking at the Cái team sống RQ ya, so em vừa far. bao giờ à It's nó. a 2 players only Okay, here. why But you- the why ball you finally only getting don't into win, the man? car, the Let me rest only of don't the win, players in a different direction. Why you Close only in me, man, proximity. not I can see see me, a man. different team champions, I do believe so. Cái film On mà the very recently mountain ngái ao về top chẳng mà where ngái ao lên one cái of về the chả bảo. players was Thế lì lắm mà lì moving ha from, lì but trên cái tay DRS tôi khu này cái so bị far bảo. they're on our screen, and Không mày, là what bảo. I can assume from the DRS is DRS kind of wants those fights to happen. That's why they went Hacienda del Patron, the San Martin area. They got that golden Mirado, but Cái tông này there bị nó was stay tu nobody piao even mà rồi remotely mày. close to them to get that contestation done. And because of this, not only they're out of that unscathed Yes. without even a single casualty, or Dạ, even a nó single ngáo nè damage, tí à. they're here Yeah. trying to find more people. Yeah, so Thế they bây started giờ qua with their trong road to rồi. El Dorado, and then they Đánh got lên the này golden xì Marauder. rồi, So, biết đâu biết bài. yeah, I like the Sau này change. trâu nữa, tí ra đi rồi. Horador, Theo đi, bà lâu đi nào đâu. yeah, also pretty Eh. high and elevated. Bà lâu nè. I wonder if they're going to try and squeeze the whole squad up Cái in there. I ý hope này they've thì got ra weapons, nè, ngáo because là why xua else xin would you hòa be xin tên situated này. Nó ấy là so tiền high xua up, tên này. being able Cái to nó là see tao nhau với opponents chàng mà đấy rotating film mà in, lắm but mà you lì can't tê lìm do theo đến này anything rồi bảo. other than, Thì chú chàng này shout là at them. subscribe để lo về bảo. And unfortunately, this being Miramar, the sound doesn't travel too well. The heat does break up the sound waves quite a bit. Thì quá. But of course, then it is going to be the players here from A1 coming in on that Ý quá còn southern nhà thì cái side chất of thà the zone, là gonna rồi be mẹ looking à, thằng for con ấy their chứ nó spot còn đi to call cho. home at least for this next phase. But there's still 2 minutes left until the blue zone is going to Chứ close dù up bà completely. follow lì lâu à về rồi. Cô lì Blue đấy. zone's definitely gonna close up Chứ dù bà. completely. Follow lâu à về rồi. À lông chứ dù So bà. Thế far, lên này it's về the rồi chứ first dù bà. stage that's closing Cô chị on này and bị bà not cố a dạy single cho nó fight. mà The mình là bà. Melamods finally changing the momentum, ladies and gentlemen, for these teams, for these players. They're finally going from the aggressive to a little passive. 17 teams into the match, but still, that's one thing. That one team that did not join, we're finally back to the starting that we took flight from. 17 teams, 17 teams. Not the 18 full lobby, RQ on the top of the mountain, but right below them. Kìa, hồi nãy it's bật a piao đi. So Hey. entering Ôi giời the ơi, Insanity. đi No God, ấy. finally getting down. It's Ôi, Dom. ảnh nó It's nhớ gì vậy? confirmation. Wow. It's a beautiful elimination to the Bro, name of ai both. ảnh nó Not nhớ gì only vậy? No, that hết elimination rồi. number, but Ê, the cậu top hay of the có mountain EP as này well ảnh nó for nhớ gì them. vậy nó. Well, it's going to chứ. be a sweet, sweet spot to be in. Bao nhiêu đây thì As sao they mà were mà gọi able về đó to mà hold ăn on video. a Ha, little lâu bà longer, nè, lùm lâu playing bà to be the nè. kings of the big hill as they hold steady. Kìa, phim mà Now, vì nó nó nè Tribermacy, là mình là bá. Lắm mà lì tê lim nè đến này rồi bảo. out in the open. Lắm I'm mà not lì sure tê lì where they're ha ha going. I lì thought vô they were lì. heading up Mà into ha bị như này Chumacera, rồi cũng thay but bị luôn turned vậy nó. out Nó là này ao rồi reaction con it xem was phim rồi. maybe just a little bit of a detour Maybe, before could you fully be Java? committing to that
They do already have their first initial scout in there, as you can see. Why Tricks taking up position. သုံးပြ Now မှာ it's ပဲ gonna be Rig ဟုတ် and ကဲ့ the rest ဇုံ of the လေးတော့ team ဝင်မယ်ကိုလေးတို့ looking to get this one sorted out. So again, a good, decent ဇုံလေးတော့မရောက်သေးဘူးဝိုင်း stop ကြီး along the way as they make that သုံးပြ push. မှာ A1 In ရော anticipation of several other teams maybe rotating your up C1 along that ရောက်ပြီ southern line. ကဲ It is reaction gonna လေး be တက် an ရပဲ interesting လို့ပါ one လေ to ရောက် see 69ရောက်ပါ once we get to 80 that ပြည့်မလို့ point. တက်ရပဲ But လို့ပါ now, yeah, it is going to မ be နေ့ရတယ် Vampire လူနေရောပြီ Esports ပါ just making sure their Maybe- weapons work မ properly. နေ့ရသေး Not ဘူး that အော် there's နှိပ်ပြီးလို့ anything ထင်ပြီး for သား them လေ to ရှိ shoot at တက် just လို့ပါ yet. အဲ့တော့ပြန်ပြီးနှိပ်ပေးကြ I ပါ say that, and then E Arena starts moving in the distance. ပေးပြီးတော့โอเคပါကျေး I ဇူးပါ mean, this is still နှိပ်ပြီးလူတွေအားလုံးပဲကျေး one ဇူး of the တင်ပါတယ် phases that we're gonna see not a lot of fights to actually commence on. We're gonna see a stalemate. But yes, there will be those short fights, one player getting eliminated, two players maybe getting eliminated. But we haven't even seen a full team ကိုကူ being Dragon annihilated Boy at နဲ့ this point ဟု in တ်တ time. ယ် It's just those initial, okay, one knock, two knock, three players being dead. No, it's still that. It's still Some going night. on. Unless it's the stage number 79 top 4 3 now. ရောရောက်လာပြီဗျ I can ကဲ BB နဲ့ assume တီးမှာလား that we're not gonna see တီး that မှာလား much of a အော်တကယ်တီးမှာလား casualty အော် fight တီး that ပြီ we ဗျာ have seen throughout this whole day BB so far. But အော် for ဆောက်လာတယ် VG, 79 VG, တယောက် Vampire တော့ Esports versus M9 အော် Fire. နှစ် It's ယောက် taken အော် down, it's a knockdown, it's a confirmation. Vampire Esports BB is also အော် gonna တယောက်ပဲ lose ကြံ one of မယ် their players as well into အော် the trade-off. But wait a second, did these two guys from the ဘာ VP ဖြစ်သွားတော့ just managed to secure the 3 eliminations? 1k and just ပဲ got ရ an ရတယ် instant BB 1 man ပဲ annihilation ပေးလိုက်ရ on တယ် Sam9. နော်3កောင်ပြန်ရတယ်တန်တယ် Yes, they did, but they might not live long enough Tàn to ấy. celebrate. Thôi As ra we là do rồi, see tàn ấy. talent moving in on that nó western đã ra side. ကိုမောင်းမှာ3ယောက်ပဲရှိရ Then နော် there's 4ယောက်ဆိုရင် more 1ယောက်မှပါမှာမဟုတ် moving in on their east as well. ဘူး So ဥစားဟိုဘက်ချမ်းရောက်နေ they have to be really quick about how they get Kệ to BD play á. through these positions. အော်ဒီကောင်ကြီးက right? ဒီ BTR တေးရအမြဲတမ်းရ also တော့ starting ငါ to တို့ expand PMC their ရဲ့မှာတော့ reach ဒီကောင်ပွဲ as they're 200 now ဆိုတော့ taking out KD2 the fields. မာနတို့စမိုင်းတို့ကပွဲ400ဆိုတော့ KD က Interesting သူ့ angle လောက် that ကေး they've မ decided to ဟို go for ကေး here. ရ It does give them ပွဲရ a ကွာ little လို့ bit of ကေး an ရကွာ opportunity, especially for the teams ဒီကောင်က rotating ပွဲ up on 400 that ပွဲ southern 400နီးပါး side, ဆို but လို့ရှိရင် as we saw up onto တော့ဝမ်းမှာပဲ their ကြောက်စရာကြီး northwestern Red Bull လည်းအဲ့လိုပဲ flanks, အဲ့ it's နှစ် gonna ကောင် be ထွက် quite သွားလို့ difficult to တော်တော် spot ကန်ကောင်း a good angle onto ပွဲ Hora. 100ကျော်မဆော့ရ We အောင် have now playing for that elevated အ angle. မနာတွေ့လိုက်တယ် Meanwhile, PMC ရဲ့ Arena ဆော့တဲ့ also ပွဲတွေအကုန်လုံး holding a nice little bit of a ညီမကတော့ spread တော့ here, ဝ and မ်း I မှာပဲ think ညီ this မ is 2 what ယောက်ပါ makes this area so exciting is စမိုင်းနဲ့မာန the နဲ့လား mountains and the hills and cliffs the teams can get themselves positioned ကြာ on. အန် You နဲ့ gotta ရောက် keep ကြည့် your တာ head လို့အန်နဲ့မှသာ absolute ငါ swivel. ပြောတာ As you အဲ can see, ဟိုကတောင်းမပြုတ်ကြပြီနော် Kayor, just hitting ကဲ with ကျေး the ဇူးပါ shots, reaction လေး but 90ပြည့်ပါတယ် unfortunately အားလုံးပဲ not ကျေးဇူး being အများ able ကြီးတင် to ပါတယ် convert that လက် into မလေးတဲလေး knockouts နှိ yet. ပ်ပြလူတွေအားလုံးကျေးဇူးပါလက်ကြည့်ပဲလူတွေအားလုံး but ကျေးဇူးအ on များ the ကြီးပါ top of the mountain, Guy, on the top Lu of Piao này this, đây. mountain Okay. location, mountain range, we Ah, are seeing chú. Hora versus RRQ, in which case Hora Esports wins it over, get that fight Bắt for đầu thì bắt đầu themselves, but quá. 2 of their own players is right now knocked out. Do not show, 哦哟 red dot do not take a peek 40 cầu on 呢 that 有 very 有 bottom 45 line, 有 because 40 the cầu呢 rest of the team RRQ, they're looking at you from the other side of the mountain. Foster you finally gonna drop down, gets eliminated. The car Okay, has been piano blown can into yeah, bits, so BDR, you can't even get one man out down. of this Cô place sĩ unscathed. bảo You khóa have để to con drop nè. down, you have to get knocked out. ဝိုင်းကြီးလေးကိုပြ Someone ပေး has လိုက် to မလား come there to get that revival done ဝို on င်းကြီး you. မက်ဆေ့ကေတော့ And ရောက် here နေ we ပြီ go. And အောက်မှာ the ဘာ stage ရဲ is တော့မသိ stage ရှောက် number ချက် 3. ခလာနေရော It's တဲ့ about to ထဲ happen. လဲမှာ It's ပြုတ် about သိ to မ်းနေရော commence, and it's gonna go to okay, ici bé, ici bé. Chưa para grip ba mà. It's Why still gì? somewhat in the Tôi nói đi circle. càng ngon. Alan, they're Why gì scattered giống bà đấy, đi quay onto why the gì chi mẹ. roadside. Maybe the mountain ranges are also into their favor. A1, I'm seeing them အမင်းနေ close တဲ့ to သူတွေတော့ DRX's အားနာကြလာလို့ proximity. မေးပေးပါဦး The fight can အေး happen, ရှိပေါ့အဲ့လိုကြီးမ But ပြော in ပါနဲ့ the mini screen, you can see သူတို့လည်းအကောင်း Boom ဆုံးစူးစမ်းနေပါတယ် finally taking the fight, getting a knockdown. It's Team Secret versus Boom Esports. ကဲ reaction လေးတရားချက်နဲ့ကဲပဲကြောင်း Yeah, ဖေးဦး like မှာ to see it. reaction လေး Now 90 let's ပြည့်ပါ see 80 whether လေး or သွား not ခြင်းပါတယ်ဟဲ့ They are going to be able to Tao mới close tao này hết. it up though. Tôi nhìn sang A nào nhỉ? slight bit of a ranged assault across the way between the two. ကဲဝိုင်းကြီး okay Also, 3 Ego 1 တော့ gonna ခွဲ be ထားတ feeling ယ် that heat. စမိုင်းကတော့ As BTL က Frankie ထ comes ထောက် knocking မယ် on the door okay as well. Hora will need to find a way to get themselves out of that blue zone, as it is going to absolutely devour them. But now, Tribe Eremacy, they're going to be looking to play on the southern edge of zone. ကဲဝိုင်းကြီး Gotta ဇုံ watch လေး out ကတော့ for ကောင်းတ Champion ယ်နော် behind them though, ဒါပေ but မဲ့ their main focus Dame, is going to dame be bộ. on the edge here alongside
side, Vampire Esports. အေးဒီကောင်မောင်းဘယ်သူမှမယူကြဘူးလား Vampire Esports, the location, it's kind of like a centralized position for ကဲ Vampire. အနားမှာ RQ There's Horizon so many teams BD into the Okay ဒီအား surrounding ရှိနေ sides တယ် that
even if they're taking the ဆုံးပြ fight မှာ with A နဲ့ one team, Instagram နဲ့တီး there's နေတာ Okay always A the ကပြန်ရှောင်လာပြီ possibility of the rest of the team Instagram 1 man down to နေတယ် actually commence on these guys from a third ဒီဘက် party အောက်မှာ angle from ဘုံ a very long Okay range. Instagram So ပြောက်သွား it's ပြီ a လား double-edged sword. ဟောပြောက်သွား Whether ပြီဗျာ you're in like a safe zone location, you have not even a single placement, single location like your backside, your left, or your right into a complete safe side area. It's definitely going to be one of the few places where you might Okay, get those SD, shots connected BB. on you, but so far ဘောင်းအားဘယ် it သူ is ရော RIQ. RIQ is Yeah, gonna lose ဟုတ် it တယ် up. A က And ဂျက်ကို there we ဂျက် go, ကို ladies ဂျ and ကိုင်းရှိ gentlemen. နေ That is another name အဲ Sleepy က that အဲ့ will ဖင်း be wiped ဖင်းမှာ out of this ဖင်း game. မှာအမီ 14 ပေါက်နေ teams တယ် Oh my remaining, god and အဲ့ဘိုင်းကြီး 14 လေ teams of which 52 players are going to be playing. ယောက် Some ျားပြီ players Sky justယောက်ျားပြီ definitely နော် got တယ် knocked out, finished off. But hold up, Sky. I Like, know your can't name you is go, Sky, what? but that doesn't mean that you can jump down from the sky. ကောင်းနေကားမရှိ Yeah, တော့ if ဘူး Hora believe they can fly, I don't know Không if they're cha gonna này, make break it that. in though. It's ကဲ reaction လေးတယောက် it's ချက် a နေကြတော့အခု long, ကြည့်နေ long ပြီး way တော့ down. 24လေးရလုံးအားလုံး But ပဲ as မင်္ we ဂလာပါ saw, ဖေ they ဦးမှာ are making attempts to get တစ်တော့ themselves လည်း back ပြော up 90စီအားလုံးပဲ in မင်္ဂ towards လာ the ပါ zone. အတဲလေးနှိပ်ခဲ့ပေးကြ It's အောင် all follow မ about လုပ်တဲ့လူ angles လေး for လောက် at ပေးကြ this ပါ point now. Speaking ရှယ် about လေးတဲလေး angles, reaction လေးတယောက်ချက်နှိပ်ခဲ့ A1 ပေးကြ gonna ပါ be looking to play the position here ကျေးဇူး onto ပါခ Talon. They've got 2 players from what we can see just on that minimap held up ahead of them. Vampire Esports, they know that someone is in the area. ကဲ It's gonna BB be 3 man E ကြံနေတယ် Arena, just up on the high ground. TRS And then, of course, as we can see, just alongside. Oh them, yeah they've got ကား another ပေါ်ကနေ team ချိန်ပြီး holding ပြော steady. Oh my DRS god though, ကောင်းလိုက် will လာ be feeling that ငါနဲ့တော့ sting ကွာ as much as he sends it ငါလိုပဲ out မို့ငါနဲ့တော့ once ကွာ the hits. ကောင်း Now လိုက် Samsung လာလို့ needs အဲ့ to လောက် try ကြီး and ကြီး figure ကြာ out what to do from here. Oh my god. Oh it's my a back and god forth ကောင်း going ကြ on, ပဲ ladies and gentlemen. ကို It's a လေး back တို့ and forth going on. တွေ့လိုက်လား Back-to-back တွေ့လိုက်တာကား eliminations ချိန် happening. ပြော One Oh donkey my versus god DRS. DRS losing their players. ကဲ DRS 1 man ကြံမယ် as well, and Zamda, the final hope တွေ့ for တွေ့ the မသား team. He's trying. တွေ့ He အမ A manages နဲ့ to တွေ့ get out of this, တွေ့ at least location, but the ဟဲ့မသေးဘူး location လား that he has gone ပြစ်လေ to, ပြစ်လေ A ရောက်အောင် there's ပြစ်လေ another name. There's another name. ပြစ်ကြည့် right လိုက်မလား there. And, Okay. he is All definitely gonna fine. get those shots. There we go. ကဲ Drones DRS getting that final ကြောက်ပါပြီ round coffin. DRS 1K ပဲရတယ် elimination ကဲအခုကြည့်နေ out of ပြော the match. 28ရောက်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Hashtag လက်မလေးတဲလေး number မနေ့ကတည်းနှိမ့်အောင်ပြီပေါ့ Okay, this is တဲ gonna လေး be တဲလေး disastrous. လက်မလေး This is actually Ah, gonna be yeah, big audio, disastrous right? of the Jesus, wow. gameplay that we're reaction လေး seeing. 80လေးပြည့်ကျင်လို့ပါ 14, 13 teams still အဲ့ဒါ10ရောက်လောက် alive, နှိမ့်ခဲ့ပေးကြပါ and this much of a time has passed by. 15 minutes have passed by Okay. so far. Alright, It's spot. already 1 man ကြံမယ် super insane on that ဗီဒီယို amount, ကောင်ခ on ဏ that ပြောတာတော် occasion. ကောင်းတယ်နော် So အနေ whenever နဲ့ these ကောင်း teams, အေး whenever ရောကား these ပေါ် teams ချိန်ပြီးပြောတာ are တော်ကောင်း doing, တယ် they ငါ have to လက် like ခွန်း start ကောင် surprise မှာတော့ဖက်ကပြောတာ aggressing it up at this point, because if they ဟိုကောင်ဟိုက don't, ကြောင်အောင်မှာ the ဒီ things အေးအေး will only come into come အေး at ဖင်း you ရို့နှိုက်ရတာရော as နှစ်ကောင်တော့ long နို့ as ရ they're တယ် gonna ဟာ delay the inevitable. Well, they can only delay it for so much longer. yeah, It's going to be yeah, easy yeah. to now trying to push. Ooh, but look at this. It's going to be horror. Getting Oh, like that. absolutely Wow, picked count apart. je, Point be. Donkey capitalizing on a brief moment of opportunity as they step up. Can They you get yell the it? hits, One man, and can that's you it. yell it? 4 eliminations to their name. ကိုလေး But ကန် now လို့ရ Zeta လေ needs to get back in towards zone. Otherwise, Oh, all of someone that lying, would we have got- been for naught. ကားပေါ်ကားပေါ် Now, အဲ့လို in တိုက် the သွား topတိုက်သွားကား 12 တိုက်သွားလို they are. They're going to try and just quickly edge their way on through. က် yeah But there's still quite a few teams just positioned ahead of them. So ကြည်တာကြည်တာငါ no လက်ခွန်းကား security ငါ just ကားချိန် yet. ပြီးပြတာ The ငါ arena ထိမှရမယ် though, gonna ကဲအခု try ကြည့်နေ and ပြော figure out 29ရောက် what အားလုံးပဲ their မင်္ဂလာပါ approach will လက်မ be. လေးတဲလေးမနေ့က You တည်း can နှိမ့် see တော့ E Arena Ah, moving ah, up. Wanji, Ooh, one man down. BTR. ဗီ And ဒီယို Yangon 1 man down 1 1ထွက်ရတယ် Galacticos now also Okay. getting ready for a ဗီ little ဒီ bit ယို of an 2 man ပဲ exchange. ကြံမယ် hello လောက်ပါဦးအဲ South Round သာဗီဒီလာပြီ Trying to play that, Ui. Okay နောက်လိုက်မှာကားပေါ်ကနေ get ကြား the လိုက်မ head လား on the swivel. Void Oh, Donkey cha chi coming lại mà through nào. with a push. The angles are coming in โอ้ from all ကောင်းနေ sides. ဗျာ And ကောင်းနေ Void ဗျာ Donkey will get themselves မန eliminated. ဘွိုင်းကောင်းနေဗျာမနဘွိုင်း Yep, အော် they Romeo ဘွိုင်း did. sorry Point sorry Donkey's out of the Ui, con match này. as well. This is ဗီဒီယို not looking good အော် for ဗီ them. ဒီယိုလို့တော့ပြောတာပဲ Right ထင် here, တော့လည်းမဟုတ် PR ပါ is ဘူးเนาะ also gonna face the Okay. casualties, and, Okay in YG simple 8K instance, it's all ဗလာတာ over အမတ် for share them ကောင်း to နေပြီเนาะ do ရှစ် the ကောင်တော့ရ smash. နေပြီ There's a YG, lot of YG. casualties going around now. Abi Of ra course, bảo. we're gonna move from the stage Kệ number tốt 3 to the ta stage mà. number 4 and from the stage number 4 ရှစ် to ကောင် the တော့ stage တီး number ရ 5. နော်ရှစ်ကောင် We're တော့ gonna တီး see နေနော် four ကဲလက်မလေးတဲလေး teams မနေ့ကတည်းနဲ့ဟောပဲ demise. ဝိုးမယ်
from man. 14 all the way down to the 10 Whoa, lady. we have gone down up into. But Joker
Was that an emote that he was doing? ဒီတရားကောင်းတယ်ဆိုတော့ငါတို့ YG နဲ့မတွေ့သေးလို့ကွာအဲစောက်ကြည့်ရမကောင်းငါလိုပဲရောက်ရင်ကားပဲရဖောက်လူမပြည့်ကိုကားအောင်ရင်ပြစ်တာမှန်တယ်ဗျာ The front tire. Jack The rest of go, the teams Jaka. are also closing on, but he's not going. He's not taking the fight right there. He's still staying in the back. He's not over pushing. He's not over. လူလိုသူလိုပြောလေဟော Krypton. လူလိုသူလိုမပြောဘာ 7-9. The ပြော smoke grenade launcher. ခွေ Definitely making it out. ကဲ YG ဇုံကတော့မပါဘူးဒီတာ200ဝင်ရမယ်နော်အပေါ်ကလည်း A ရလက်ထောက်နေတယ်ငါလက်ခွန်း What's gonna happen? Krypton, so far, not making any kind of movement. Arena A ရ waiting, A ရ looking ဒီ at နေ့မှာတော့လက်ကောင်းပြဟုတ်လား moving too much, but Alva getting into the car. ဒီ he's ပွဲပဲ getting တဲ့ shots, he's getting အော် hit. ခေါင်းလိုက်တာကွာစိတ်ကလောက်ကားပေါ်နေပြုတ်ကြပါတယ် Couldn't survive. ကောင်းဆုံးပဲ Gets a knockdown. ကောင်း But ဆုံးပဲ now, will you be able to get a revive at this point? 157 meters outside of the circle. State number 4 is closing on. နိုင်တယ်ချ So င်တော့ be မအောင် very careful and be very precise on your rotations. Well, Young Gun Galacticos are going to be still out on that blue. YG 4ယောက်လုံးကြံနေတယ် edge, 8កောင်ရတာတယ် holding for a little bit of something. YG တို့အားပေးကြပါဦး potentially, maybe. reaction လေးလက်မလေးအသေးလေး You know, ဟာလေး Vampire အခုကြည့်နေပြီပါ also film မှာ32ယောက်ရှိပါတယ် waiting. အာမနဲ့ပါပြီစမိုင်း They're ပါ coming ပြီ from here from Tribe Aerosmith. Rosemary လောက်ပြနေပြီကောင်းတယ် ပြန်တော့တော့လာပြီလေကေးကောက်ရတယ်အာလီပါကွာအာအီးရပါဝိုင်းပြစ်နေတာလို့ NC2 Oh yeah, in a world of hurt as E Arena claps back, swings on NC2 through, က and နောက် with နေ that, ဖင်လာနေတာ 3K ရပါတယ်ရောင်ရေး right ခွေး out of သ here. လား Galacticos now going to be feeling a very similar စမိုင်း kind လေး of ကိုပြန်ကင်လို့ရ situation မယ် come in ကို their စေး direction. As you can see, NC2 prepping up the utilities, getting Giao ready đi, to rồi. send it out. โอ้တော်တယ် Cloud has been spotted, Con but này, con này, con này, con này. fortunately does YG manage YG to miss that Con mà. grenade explosion. โอเคအတင်ကိုတင် But ကြံ the နေတယ် push is not Round going by to the stop summer anytime bound, soon. E-Arena, though, they need to focus up here. They need to get their butts in zone because once that blue claps, it claps ကဲ so YG အားနေပတ်ပြီး exceptionally ဝင်နေ hard. It ကောင်း is နေဗျာ stage ဒါပေမဲ့ number လည်းမ 5. ကောင်းဘူးမကောင်း You တော့ cannot ကောင်း afford to go စုံ out ရလဲကွာ sipping on some ဒီ blue juice. DRX, though, ကဲအခု off ကြည့် in နေ the ပြီက distance. 35ရတော့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ YG ဆိုပြီးမှန်ပါပြီကြပါတဲလေးလက်မလေးဟာလေးဝိုးလေး At least ပြေးမှာတဲလေးလက်မလေးဝိုးလေးတယောက်ချက်နှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦး I mean, This is my yes. item, right? From this point onward, be အား very ရ careful. တဲ on လေး what လက်မ you're လေး doing ဟာလေး because ပီ the ကာတော့ top အိုင်း nine လေးပါအ is, လေ an E-Arena အားစီလေး having 3 နှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦးအလကားရတာလေးတယောက်ချက် 9 နော် and ရမ်းချင် they're တဲ့ထားမတော့ flying YG into the ကို fight စေး against ပါ the သွားပြီ Fiery Sports. အပြောတယ် The ချင်းရ situation မ is ကော not င်း looking ဘူး good. ဗျ The ရရစားရှိ situation နေတယ် is လို့ not looking good ရိုမီယို whatsoever. တယောက်ပဲ It is ကြံမယ် 1 versus 3. ပျောက်ပြီလားမသိ Vanguard has a solo. Vampire has a full trio at this point. And AKE Romeo Boy with now, 18 bullets connected. He's going to reload. He's going to get it back to 40. Now going to move forward. Let's see what's going to မ happen. ရဘူးအပြင်ကလည်းထွက်ပြေးလို့မရဘူး He's လီ low on ပဲ that HP and on the Leave it. backside from the top of the mountain. He gets that ကဲ shot. တော့နိုင်တယ် connected. run by ရမယ်အ Forward. မှတ်9မှတ်တော့ရပါတယ် It's over for the guy. WYG And right with this. ကောင်းဆုံးပြစ်ခဲ့ပါတယ် Another team, another Don't name, ya the ro mata lo ba. highest number of elimination just got eliminated. E-Arena still Oh, taking di those ta fights nga against bo me, DRXs. ala Look at those oh, grenades yo, going on, and eh. look at those grenades ဒီ popping ရ off. လုံးအောင်တောင်းသွားတဲ့ high Vampire, ground တွေရှယ်ထောင်းနေ both of them BB are ကဘာမှ making လောက်ကြမ sure လို့ that မ they're သိရ happy BB on က DRX. မိန်နေုံပဲအောင်ရေ Yeah, well, both teams succeed in causing that as DRX gets sent back and not a single elimination point for them to BB rely လာ on ပြောရနောက်ဆုံးတစ် now. ပွဲပဲကြံ It's တယ် going to let's be Tribe That's on the way Aerosmith again, man. holding just in the ditch. Did you wait waiting me to and see that's on the where way, the ba? zone is going to take them, and it does shift a little bit further down towards the south. Fortunately, not a super aggressive shift. ရန်ငယ်တစ်ပွဲပဲ But ကြံ it is ပါတယ် going to be ဝိုင်း allowing ကြီးအ for ကောင်း quite a ဆုံး bit ပြစ် of နေပါတယ် continuancy ကဲ up အခုဆို onto 6မှတ်ရတော့ this 24 northern မှတ်ပါ side. nice Tribe Aerosmith, they've not done much ဒီ so စီပဲနောက်ဆုံး far. ရန်ငယ်တစ်ပွဲကို chicken စားလိုက်ပြီး Rotated သွားပြီ all the way to here Chicken and sign then BY. kept quiet. Now 6မှတ် it's ရောင်ရ up တာ to အစီရဒီပွဲ Vampire Esports as well as နော် E ဟိုပဲ Arena ပြောဟိုပဲပြောဟိုပဲ to decide အားပေးလို့ရ their ပြီ fate. နော်ဝိုင်းကြီး Will we 6မှတ် see တော့ရတာ will we စပြီး see အားပေး Tribe လို့ရပြီ Aerosmith survive beyond this stage? Only ကဲ time တဲ will လေးလက် tell. မ Of လေး course, ဟာ quite လေ a ဝိုး few လေးမနေ့ရတယ်လေ vulnerable နေအောင်ပြကြပါ positions ဦးကျေး further ဇူးပါ down in towards that zone across the way. Because A1 then they caught in a didn't very know. difficult Oh, position yeah, here. They yeah, have to they try don't and even know. rotate all the way back in towards zone, but they can't help themselves. There are talent players off in the distance. They want to score their first few eliminations for this match. So far, they only have placement points to capitalize on. I mean, yeah, that's the only thing that they have so far to capitalize on. But A1 now coming into somewhat of a safe position. They're still like
want more and more elimination, but champion, come on, you need to step up, guys. You need to step up at this point because champion is one of the teams that is still at the very bottom of the chart. They're getting a lot damage connected. Oh my god, barely surviving once again into the same compounds. There's definitely going to be a lot of fights happening into this particular location as Balja healing himself, getting his health back to the 75. Can he make sure at least take down one or two of the players before absolutely getting eliminated from this match? Because the chances are very slim, but the chances are definitely there. There we go. The damage has been done from Boom Esports over to A1. That's a knock. That's a confirmation going around on the other side. Talking about Boom, still somewhat of the players are in the circle. Some of them are still outside. They still need to make and maintain their way in the circle at this point. But there we go. There we go. Boom Esports. Mastery. Nothing. No connection. But Boom. Octa. He got a knock. He got a confirmation. Urino versus Vampire is happening as well. There we go. Some knockouts, some connections, and some eliminations. Making sure that Vampire is going to have 7 eliminations to their name. E-Arena are going to walk away with 6, but now comes that play for Team Aramacy. Are they going to look to get a little bit more active here? Or will we see Vampire Esports laying into them? Was not the easiest rotation to commit to, but the smokes could definitely help a lot in that. Mueller now going to rush back into safety. Unfortunately, at least for the time being, Vampire Esports are situated within the zone, but we'll find out in the next few moments if they will be able to kind of keep their spot, or will they have to figure out how on earth they'll have to rotate from this. A quick little bit of cheeky nade. They're flying in. Oh, does find quite a bit of damage, but not enough to cause a knock. The molly is also getting returned to them. So this is where Vampire Esports need to be exceptionally careful, because one false move could light you on fire just like that. That's gonna be Lena trying to dance around the flames, but will not be making it out. Instead, gets confirmed. The zone is going to force their hand. They have to get out of here. They have to move further down south. But Mueller and the rest of Vampires now starting to crumble as the pressure is just too immense. Shots coming in from across the zone. That is Talon being an absolute nuisance right here. C1 Champion Esports on that far southern side, reaching across the zone as well. Alpha, or rather A1 Esports here, getting ready for a bit of a push. They want to charge forward, but I see a P90 in the hands of Champion Esports. I do see that too. The player has a P90. It's going to be really difficult to take him down, but on the other side, he gets shot from a different direction. There we go. He gets the elimination, and another team out of the match. 4 top, not even 5, top 4 in an instant. 15 players, 4 total teams. Some are trio, in fact, it's a trio and full squads at this point. 3 full squads and 1 trio in the midst of that. So the situation is definitely going to be difficult. Yeah, quite the tough odds to try and play with here. There is a golden opportunity now for Champion Esports to maybe get a quick third-party play up onto that southern side of zone. But in the same breath, Tribe Aramacy could also look to bounce back with quite a bit of an angle on their front. So Boom needs to be very cautious, very careful. Talon also needs to watch their backs here. I mean, everybody needs to watch their back, don't they? At this point, there is no room for the mistakes. You make a mistake, you're going to pay with your whole team's lives. From that point on, where Champions has lost one of their players. There we go. It's a 1 knockdown. They're going to get that revive as soon as possible. Yes, they did. But Boom Esports is also going to receive the casualties going around. There we go. There we go. Boom Esports getting boomed out of almost a match. With Champions also down to the very last guy. Situation is not looking good. Situation is not looking good whatsoever. But Boom Esports, another Balja's grenade, gonna make sure that Balja super low on that HP. He managed to do a lot of damage onto the Talon Esports player, but not enough to get those eliminations. They're still alive. They're still into the match.
And they're definitely going to heal themselves, get back to the 75. Then Messi is also going to make their move. So far, it's 6 eliminations to their name, but they're not getting more and more. They're making sure that the team pushes on them rather than they push on them and expose their own locations. Well, let's see who is going to do what. So it is the final showdown. It is going to be here from Champion Esports with the solo, Boom with the solo, and then still the 2 full squads now looking to get themselves situated. I think this is going to be a healthy altercation coming in between Tribe Eremacy and Talon. As you can see, a Flame now cooking up the nade, looking to stay true to their own name. The shots not making any impact whatsoever, but here comes the push, a slow, steady advance with that body blast, trying to get it up in towards the zone, bringing in that mobile coverage with it. Rig now, that's their way through the damage. Oh, Octa trying everything they can to get into a secure position. Fortunately, that vehicle has already gone up in smoke, so it does provide at least a little bit of a safe position for the time being. The blue zone is going to start nipping at their heels, and they don't have many options remaining. How are they going to look to play through this one? This could be the end now for Boom Esports. There's definitely going to be the end for Boom Esports as they're just behind a single individual car. Oh my God. Instantly mean that you're not going to survive. You show your face, it's going to be over for you. There's Talon Esports into the mist, coming close to the areas as well. We're seeing Delta, we're seeing Talon Flame, Johan in the area, Yoru shooting at the players. Come on, you need those connectivities. You need to get those action done on the players. Get those connectivities right there, because there's definitely someone at the very least that's going to do it. That's going to get those connections. But so far, it is Talon Flame that's going to get taken down. So it's boys, Axel, the only 2 guys that are for the Talon with 4 elimination. Slowly aggressing it up, but Boom Esports gets boomed right there and then. And now it's a 4 versus 2 situation. Is looking really good into the favor of the team AST. The situation, the chances of the chicken are all facing towards this single individual team, and that's exactly what's going to happen. There we have it, ladies and gentlemen. We have a winner chicken dinner as soon as I said the name, and it's none other than the Tribe Eremacy. The way that they had the 4-man alive, I mean, it was obvious at that point. Yeah, I mean, numbers advantage definitely does go a long way in helping to secure that victory, but what... pubgm မှာရောက်နေလူ BG မှာရောက်နေပါလေနိုဘာကနေပြောင်းအောင်နိုဘာမှာလူဟောင်းရင်လူမှမရှိတော့မောင်နေလောက်ပါတဲ့အေးမောင်နေလောက်လိုက်မလားကိုတွေကမကဲနောက်ဆုံးတစ်ပွဲရန်ငယ်ပွဲပဲကြံပါတော့တယ်哦，ခေါ်ခိုင်းနေလို့ပဲဂျိုးပိုင်းမကြိုက်ဘူးလေရိုင်းနေတော့ခိနေထိုးတဲ့ပြလိုက်မယ်နော်အဲ့ဂျိုးအဲ့လောက်ကြီးကြာချင်းမကောင်းနော်အဲ့လောက်ကြီးကြာချင်းမကောင်းနော်ဟဲ့လူချင်းမကောင်း
Papaya me kisharo, nakodu. Tapachado are see my mule. အဲ့လောက်ကြီးကြာချင်းဖို့ကောင်းနော် PC ကလည်းပြည့်နေတော့ဒီ instrument တွေကိုစလုံးသလိုမင်းလည်းငါအပေါ်အလကားထားခဲ့မိမှာပေါ့မျောလင်းချက်တွေဟာမဲ့ပြောက်ပြီးအနာကဒီလိုလူတွေ ဂျိုးပိုင်းမကြိုက်ဘူးပီကာရင်ကျေးရတယ်ရန်လိမ္မာရင်ကျေးတယ်ဂျိုးလေးကချောင်းမှာပါဟီတော့ လမ်းမှာချီလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနင်းချင်တဲ့သူနင်းဖို့ပေးစရဲရမတွေ့အဲ့ချစ်လို့ baby အဲ့ချစ်လို့ငါနှလုံးသားကလမ်းမှာချီလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနင်းချင်တဲ့သူနင်းဖို့ ပေးစရမတွေ့အဲ့ဒါချစ်လို့ Chillo နေခံရခြင်းကြောင့်သာစိတ်မမှတ်တင်ရဘူး စိတ်မဆုံးနဲ့တော့ စတရားဟာနေပင်တခါတလေအတိတ်ကအရေးပြမြင်ကငိုရောအချစ်ကမင်းတို့စူးစမ်းတဲ့သူစမ်းတဲ့သိပ္ပံပညာလို့ပေါ့လေးလာကြရင်များဝမ်းထားလိုက်ကတွန်းနေကြလို့လူတယောက်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုကြပြညွှန်းနေကြလို့ဖျားနဲ့မတည့်တဲ့မြောင်မင်းဆရာဆွမ်းရဲ့စကားလို့ငေါ့ဘယ်သူမှမနိုင်ဘူးအမောင်နဲ့ဖျောင်းနဲ့ရှောင်ထွန်းမဲ့သွားဖို့တဲ့ခုတော့ငါလည်းမင်းလို့စိတ်ကူးရင်တက်တယ်တန်းနာရီရုပ်ရှင်တဲကလို့ချိန်ယူရင်ပြတ်တယ်ချက်တရကောင်းတဲ့အိပ်ရပေါ်ကနေချိန်တစ်ခုတည်းဆက်သွဲတော့ညတစ်ကောင်ကြော်တော့မင်းပုံရိပ်တွေကမအိပ်ဘူးထင်မှတ်တဲ့ခုစိတ်လူမင်းအဲ့နဲ့ရေးတဲ့စာသားတွေတိုင်းမိုးနဲ့မင်းကတယောက်နဲ့တယောက်ရဲ့ဘဝကိုကွာခြားနေခိုင်းခံစားမှုကိုစီလောင်ကျွမ်းပြချနေတိုင်းဘဝကိုတိုက်ခတ်သွားတဲ့ချစ်ဆိုတော့တစ်ခါကလီယာငါလည်းလုံးငါလည်းလမ်းမကြီးလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနေချင်တဲ့သူနေဖို့ပေးစရဲရမတွေ့အဲ့ချစ်လို့ baby အဲ့ချစ်လို့ငါလည်းလုံးငါလည်းလမ်းမကြီးလို့ဖြစ်လို့ခဏတစ်ပြတ်သွားချိန်မှာနေချင်တဲ့သူနေဖို့ပေးစရမတွေ့အဲ့ချစ်လို့I don't chill out. ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလေ နာချင်အောင် Good luck. မလှင့်နေလား Facebook မှာ YouTube မှာအကုန်လုံးလှင့်နေ Facebook က YouTube ကအကုန်လုံးလှင့်နေတယ် TikTok 3ခုလုံးလှင့်လာတယ်တပြိုင်တည်းအကုန်လုံးလှင့်လာတယ်ကြိုက်တဲ့နေရာမှာကြည့်ပြီးလို့ရပါတယ်အပေးပါကျေးဇူးပါတော့ရှာကြည့်မယ်တဲ့အဲ့မှာရေးရတယ် streaming mic pika YouTube က pikaonlive ဘေးနားမှာရေးထားပေးတယ်အဲ့ဘေးနားစာကြီးကိုဘယ်သူမှမတွေ့ကြဘူးလားမသိရောငါကြီးထားတာပဲငါဆောက်ခွက်ကြီးပိတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကြီးထားတာပြအောင်လားအဲ့ဆိုပိုကောင်းအောင်မလားမျက်လုံးမကောင်းလို့တဲ့။အော်မျက်လုံးမကောင်းဘူးလား။မျက်မှန်လေးတက်လိုက်မယ်လား။တက်ကြည့်လိုက်မလား။ယူလိုက်မလားပေးမယ်လေ။ဒီကပါဝါတော့မရှိဘူး။အော်ယောီနှမျောတယ် Please pick up.
ကဲနောက်ဆုံးပွဲ day 1ရဲ့နောက်ဆုံးပွဲ game number 6 rank ပွဲစဉ်စတင်ပါပြီ Group decision where everybody needs to ဝို drop င်းကြီး in one ဟုတ်လားလိုက် city. ပြီးရင်ဒိုးပေါ့တဲ့ I don't see this really လိုက် happening. ပြီးရင် Right? ဒိုး And I ပေါ့ don't ရ see စတော့ them realistically talking to each other in between Mana- matches because မ why နက် would 9 you နာရီ do မို့ that? 6နာရီထားမှာ Instead, I think ဒီနေ့လည်း the အိမ် teams မော are အိမ် going မော to ဆို play တော့ the game တောက် the လျှောက် way အိတ် that တာ they are planning onပြန်ရောက် doing ပြီ it, and okay. it is going အင် to ္ဂိမ်း be နာမည်အင်္ဂိမ်းနာမည်လား hopefully မစ္စကီက an In game absolutely na mera, amazing bhai game, mero. just like the other 5 that we've seen. ဖေးဦးမှာလည်းအိမ်နာမည်နဲ့ဆိုတော့ I mean, this is just the start of the flight, and already there's Yangon going over up north, military base, to Team RRQ, Sem 9, near the military base island as well. But so far, come on, no fights, not a single team going close to each other, meaning we're not going to see any kind of early fights. Maybe not. But yeah, Talon going farm. အာ Malta copyright City, မိနေတာလား DRS, YouTube မှာ hello LA1 in fact to shelter. ကျေးဇူးနော် There is the Vigatron going to the shelter and dissipating between shelter and the south side of Yasnaya. ကဲနောက်ဆုံးပွဲလေး open ဝိုင်းကြီး area, the compound အဲ့ဒီ that နေကြိုက်လို့တော့ there is. But အဲ့ဒါ right now, the circle is going to be formed towards the western side. ဟေးဝိုင်း Pachinki ကြီး is not contested at any point in ဝိုင်း time. ကြီးအရန် right ကယ်ကြီး now အားမ in ရ this အောင် match ရောင် at the ကြီး very least. ဘာလို့လဲ DRS မ has သိ decided not to go there. အရင်တော့ and အားရ move အခု up အရန် towards ကယ် the ကြီးအားမရ further လန် end နေကြီး of အားမ this ရတာ area, the Gutka, the chopsticks. လန်နေကအရန်ထက်နေလို့သူတို့က Yes, they ရှောင် have the ပြီးဆင်း ruins, နေ they have the location, but it all comes down. I want to see the fights happen, but wait a second. ဟု Did တ်လို့ A1 ဆိုလဲဆင်း Esports ဘလို့ဆိုဆင်း Oh တီး my တီးလို့ man. ရတယ်တီးလား Ooh. I mean, Hora only came in with a landing 3 your piece arm as out. well, so this is Landing already China. an interesting PNWC ကြရင် main ကြည့်ရမယ် point ဘယ်ကို for ဆင်း them မှာ to လဲ kind of start off အဲ့ with. ဒီကြည့်ကဲနောက်တဲ့ As you can see, ဖေး Team မှာ Aerosy reaction လေး off in the 2ယောက်လောက် distance နှိပ်ပြ there, ပြောင်းလက်မ trying လေးတဲ့ to လေး just ဝိုးလေး get ဟာ the heck လေး out of ကျိုင်းနေ dodge လို့ as they 2 are ယောက် going လောက် to try and play a little bit further up north. Maybe not going to go up into Savoni because that is where we have Voin PNWC ကြရင်တကယ်ကြည့်ကျင်တာ So they အဲ့ want လို to ဘယ် maybe လိုဆော့ opt မလဲလို့ for, ဝိုင်းကြီး I'd say, ဟုတ်တယ်သူ potentially တို့က a landing Sniper ထက်မယ် Liana, ဂျိုးဘိုးဘိုး or မှာဆို they're ရင် going to go for EA those ရော compounds just အော် to တ the ခါ west ကြောက် of ရှင် Stolba, ဟိုဟာလေး on ရှိ the ရယ် foot of the mountain. But we'll find EA out ပါ pretty မယ်ကွာ soon where ဟုတ် these တယ်ပါ teams EA ယူရ are မှာပါ going တော့ to လို့ take ထ the င်တယ် fight towards, as we do အော် have group ကိုငါကြည့် Talon တာ
very Cái nào đi? spread out in and around the farm area. Ở bên này DRS à? also not too far over towards that eastern Phê bridge. con ba mẹ, So I hoa want ba to mẹ, see if ý there's ba going to be a mẹ. little bit of a challenge Bao coming ba through mẹ, in from bao either mẹ side. ba là. What the fuck? Aba 7 ba mẹ. And that's ba mẹ. Why for gaming ba mẹ? Challenge going to be coming for any of the teams at this Ai point đồ. because this is the final one. But Á bà rồi, ra bây giờ tiền whoa, rồi. you good? Y nè, You good, bro? You good, both of you? But there we go. Big Papa was Anh đi instantly APG ba mẹ. denied. Even Y the ba kicks mẹ. in. Oh, I Y love ba this. I đi nó. love this. Nó tiếng nào He's khó just là ramming down the car. The rest of the party comes in, gangs GMH up ba on him, mẹ, gets him anh down. ba mẹ, It's a Kia nè, knock, TT and ba it will mẹ. be a finisher sooner China nó or tiếng ba later. rồi But nó. I do love, as soon as À he bị gets ba knocked mẹ. out, there was a firebolt ba right đi à? in his face as well. He received that damage. So Ai here ai for gì that ba mẹ, aggression. 40. Tin secret. Yeah, aggression is BSM. going to be what we like to see Infinite ba mà hả? for the remainder of Yeah, this it's match. YG. Now, Talon, again, as I mentioned, one of those teams that don't necessarily have to stress about Okay. anybody rushing Lần này up thằng mà on rồi ý là towards gì them. mà xí đọc mẹ. But I think the aim here is going to be for the teams to finish with as Russo many points xem as nó. they can muster, Bữa giờ mà bé because tin it xem will mà. make tomorrow a whole Okay, lot tôi bự easier rồi. for them. I mean, Horror Cái này Esports bảo, and là Alter bà tao mà Ego, mày giàu. I don't see them stressing, at least not for today. It's going to be up to what Saki Bigatron by bà tao mà Vitality mày and, of course, Team Eremisi are going to be bringing in here, because Eremisi only 4 tao mà points mày giàu. away from catching up to Horror and Alter Ego. So there is a little bit of an opportunity there Russo for tôi change tí lo ya with rồi. Mà regards nó to who is sao sitting mai at à? the top of the board come end Tí of cái day. à vậy, tí lo ya. The rest of the teams Rủi will ra look khai further down the chẳng board. tí à. Vampire, Boom, Alpha 7, Void Donkey, Huh? RRQ. This is that opportunity, the final Cái chance đi here đấy mà bà today rồi to hỏi make ai thôi enough mà of mẹ, an ý impact bà to mẹ. these overall standings. Đi And ra đấy mà bảo nó, realistically, ý bà there's mẹ. still a chance. Okay. There Khu tí bói mà rồi, definitely bé tí mà mà bảo nó. still chance, but so far Tin secret bà mẹ. I don't know why. Vì là mà the bảo players are nó. not going for the aggressive stances. Yes, the RX lost one of Okay. their first two arena at early stages. But Okay. aside from that, everybody else, just look at them. They're just Huh? chill. They're just À chú đấy mà bảo à. waiting Mẹ đi đấy mà for the thing. khu bói mà like, bà okay, rồi bé we're tí gonna mà get xíu. the À arsenal, bà we're 7 gonna xí get mẹ. some more DIA leads, xí mẹ, slowly, YG xí steadily, mẹ. win it over each and every Huh? one of those Bien. scenarios that are about to be into DIA the play. sẽ bảo. But 5 minutes Okay. have passed, and only one player, Bien. individual player at the EA early xí stages mẹ. got eliminated. So EA far, xí it mẹ, is hỏi ai DRS xí mẹ. Gaming into the 6 front tiếng mấy xí line. hả? There's Samza. Okay hả? There's Chad. Chắc là nó tí mà Quad. bảo. He's onto the back lines. He's the only guy with the car so far, and the two players, for some reason, they're just crossing the bridge on foot. Even though you know you don't need to go towards the other Nó side là of the tin bridge, secret they're lại still bảo mẹ. crossing Tin it secret for mà some số. reason. Boomy Sports, À mà xem nó outskirts dùng ra of mà. the Pachinki, they Ê, are chicken nhà đấy like, hò. Vừa lúc rotating chicken their nhà mà car đâu. from one direction to Cái là another, gì mà hoping hở to bù find lê someone lộ. into the long premises. Ê vậy But mà no xem luck. gặp lâu sống mình mà đâu. Everybody is either Apo super low sống chạy nó or con. not even in a major city. À ý nó có 7 đâu bảo Yeah, được they've all xem. engaged that stealth mode, right? And I À mean, lú, hả they mà need to teach me how, because Cái I gì tên also mày à? like Lú to tên use mày a à? bit of a stealth Bây giờ mode tôi bảo là approach. khẩn. For now, it is going to be Boom Sống nha Esports khẩn. just patrolling the perimeter here, looking to see if 啊，做嗰個話 anybody 佢咪 has 啲阿爸 dared 7就 step 點 into 有嚟對 their 啦，邊 area. 依係咪話 And 冬 of 天 course, 話 speaking 冬 about 天俾你 areas, 睇咪 Alpha 咗， 7, they 還 have 依家 this whole 老收住 entirety of North 老 George 老 to 老 themselves, right? 老收嚟 Nobody else 咗， dropped here. 我請啲先咯，佢哋帶 So 班。 I want to see, are they Why going yeah, to maybe cheating, eh? move down to South George, going to the container yard, or are they going to full Oh. send it down into that southern 哎呀，我တို့ position of 而家依話 Missouri? 撈你哋， Meanwhile, it's going to be 嗱你衰 Yangon 你哋。 Galacticos now 1.6 rotating 嘅， further 知道 down 話 V south. 照，得啦得啦，嘥啦你咪 Interesting 知。 decision, and of course, this makes 我 sense 見你 now. 有爆啊 DRS 人哋，呢咩？ being the gatekeepers to this bridge, allowing access or denying access to 衰 the 㗎 main 多 island. 啦。 And that's what I love the most. DRS denying the exit, denying the entry to the main island. But the way that they have given out the locations to the players, but also got the two eliminations, it's a good start. It's a very wonderful start for the DRS, but they have to continue this momentum. 因為我後 Take 來 a 新 longer 嘢 bit 俾 of 你， time in 我 order 開 to 呢度 make 一萬 the 先， most out of it. 呢個 So 你 far, 你 what 記 we 得 are ，OK？ seeing here is the bridge camp. It's straight up the bridge camp, the bridge holding going on.
And ကြီးကျင်တော့ဘူးနော် this is ဆောင်း being တင်း in သွား the ပြီနော် very centralized position. Imagine a car coming ဒီအား from စား the ကောင်းတယ် very ဘာ top ဖြစ်ကျင်တာတော့ and just instantly PNWC လမ်း getting မပါပဲ down, နဲ့အား and the ချောင်း rest of တ the ယ် players actually just surviving for that ကြည့် point တော့ in ကွာ time as well. ငါ But game မတထွင်း RQ, နိုင်ကောင်းမလားမသိဘူး they're နှစ်ယောက် also တော့ကျန် close တယ်နှစ်ယောက် to the Yangon Galacticos, and they're at the ပြီးအောင်ကြည့်လိုက်အောင် Military ပါ Base ကွာ Island. Come on. ဆုံးသီးတော့မပြဝိုင်းကြီး This is the ဒီပွဲ moment. ကြီးကြက်တာရ You ပါ have to စေတဲ့ step ကျေးဇူး up. အများကြီးတင်ပါတယ် RQ pushing on towards the Yangon Anh lấy cho Galacticos. internet They're là còn- chasing the player down. ကျေးဇူးပါလို့ But ကြီး the ကြောင်းမ main ပြောအေး question အေး still အေး remains. Are you going to be able to chase him till the end Ah, of you are the Lee year Lai till Lau La La the rồi. fuel runs out, or you're just going to give up and go back to your own ဟဲ routine? It seems like Yangon ကိုလေးလိုက်တာလား might ဇုံ have ဝင်တာ opted လား or hello maybe are you considered hello rotating across the bridge. အေး no But လေ it turns out this is now just a big old cat and mouse မင်း game. အဲ့အနောက်မှာ As we can see them just chasing သုံး each နေရ other အဲ့လိုပဲ around. အာ No ကျက one air ပါ really လက်ထောက် finding any clear decisive စောက် plays. ကြည့်ရမ Of ကောင်း course, opting for the western bridge, I think, would have been a slightly big sorry break ပါ to ဝိုင်းကြီးတော့ play ပြောနေ here တာပါ okay because there's မနောက်နဲ့နော်မနောက်နဲ့ nobody နော် currently opposing the bridge. ကြီး Right? ကြောင်းမ It ပြော still ရနော် has to one be နဲ့ရ rotated နော် up one နဲ့ရနော် onto it, getting to the other side. အ That's နဲ့ a ဇုံ whole နဲ့တော့ different ရောက်နေပြီ story. But okay သမိုင်းတော့ essentially တီး there တော့မယ် is one way to get off this military island without ကဲ taking too ဇုံ much ရတော့ damage ကက because ဆုံး DRS, ပါ they were EA also တော့မင်းဆိုင်က occupying ရောက်နေ that ပြီ eastern bridge. BB Fortunately, လည်းရောက်နေပြီ DRS BDR လည်း decided ရောက်နေပြီ that they've had အဲ့ enough ဝိုင်းကြီး and ရှော့ရင် they တော့ now မ take ကြ a ည့်တော့ chance to ဘူး move ရှင်းလာတော့မသိဘူး elsewhere. ပေါ့ဂိမ်းမဆော့တော့မယ် RRQ though, စင်ပြေရတော့မသိဘူး they found the play Same onto with the- Yangon. ဘောပဲ Let's see Lama whether or not late they late are going to be nigga able to video. wrap this one up. This is where they get behind volley the ladder. through the window is ဟုတ် not ဒါ gonna be ဟွာ enough ကြီး to ဗျာ find- ဒါတပ်ပါဒီပွဲ find Master Asia Smile Showdown though. Season 3ပါ But up comes the reinforcements. Maybe Yangon can still clutch this one out and then rotate to zone. I mean, you have to do something. You have to do something. But wait a second. That's a lot of casualties just waiting at the proximity of the quarry region. But Yangon Galacticos finally getting a knockdown on towards the Team RQ's players. The rest of the three players are actually into the same particular location, but we're not seeing any kind of over-aggression from the side. We're not seeing any kind of over-pushing from Yangon, as the Yangon is down to the last guy. He's going to make sure that he gets the eliminations rather than being aggressed upon or aggressing on the team members on the enemy side, where there is also the chance that he might actually get eliminated. But he has some decent number of healings, 10 bandages, 1 first aid, and the position that he has put himself into, I think he's going to be spottable. He's အမေနေ definitely တာ gonna be အစား spottable. နေ There's စား definitely တော့ gonna be အဲဝိုင်းကြီးကိုချစ် looking လို့ at him. okay Be very This is careful on what you're going to do, as 3-4 players of the အနဲ့တရားပဲကျန်တယ် are actually going to the same direction that they came from. They're like, okay, we're done. Let's go back to the zone. And Yangon now without a car. Does he have a car? Does he have a vehicle? Because I don't think he does. He's without a vehicle, and he has to move on foot now from this point onward. Fortunately, it's only stage 2, so it's not going to cause too much of an issue for a very, very delayed rotation into the zone. It's all going to matter whether or not they can actually find a vehicle and get their butts going before the zone starts to close, because then it is going to be more and more challenging to not only survive the blue damage, but also get into zone ကဲ and ဝို not င်းကြီးဝမ်းမန်းမန်း instantly ကျန်တယ် get sent away when somebody coughs in your direction. But here we go. ကဲ though, ရချင်း as နေ Aura နှစ်ယောက်လောက်နှိပ်ခဲ့ပေးကြပါ are ဦး going to be setting up towards the northern side of အမလေးတဲ zone. လေးမနေ့ရတယ် Not လူနှိပ်ပါ quite ကြပါဦး moving up on towards Everest. ဆိုးရကျေးဇူးပါ Partially follow because လေးလုပ်ပြီး Everest တော့ is not really in play, but there is a little piece of the mountain that they can get themselves situated on. RRQ now still coming through. Why with yeah, that the wrong mad man, dash oh, as no, they don't are be pushing mad. further and further onwards. Also, Alter Ego just about to Thank you, gain Biao. their entry into the zone, rotating အော် past ဇုံရဒီဘ Chinky ပေါ် here. ပေါ် But ပြန် look ဆွဲ at တယ် the ရောင် position. VDR Look အော် at where VDA we're going. လောက်ပါ This အောင်ပေါင်း zone ရင် is ပေါင်း gonna လိုက် go တော့ out မင်းတို့ into the ကျုံး fields. ခံရတော့မယ် This is again going to be a very exciting zone to finish the day on. မင်းတို့အ I တီး mean, ခံရတော့ this မှငါသိ definitely နေတယ် is going to be a very exciting circle. Northern ဒီလားမင်းတို့အတီးခံရတော့မှငါသိနေတယ် Western shift မင်းတို့မြန်မြန်လူလေးစုပြီးတော့ဗာညာလေးလောက်လိုက်တော့ Every single မ one င်း of တို့ the အတီးခံရ teams တော့ is residing there. We can see 18 teams. In fact, ရေးရတော့အတီးခံနေရတယ် joining into the ပြောတော့ lobby. ရှိသေး And with this, now slow and steadily, we're ကဲကဲ seeing reaction လေးတယောက်ချင်းနေကြပြီကြော forward. The arena is one of the ဝိုင်း teams ကြီး that ဝမ်းမ are န်းမန်းကြံ pushing မယ် forward ဆုံးပြ towards မှာ the ပဲ sides, and there is the possibility, there is the chance of the fight actually commencing on. They're looking. The RX is actually looking. Voin Donkeys is No, there phone, ý còn as tháo lại không được. well, but
Are you going to be able to get a knockdown as A1 versus DRX? It happened. Vampire versus Arena happened. There's a lot of casualties going around. And DK, this final match is actually going to go very insane because of the circle that has just shifted toward the northwestern side and the amount of players that are still alive. I think it's a full lobby that we're still seeing alive. Yeah, pretty much. Right, well, we got 16 teams in here from what we can see there, as we've had Okay, now that they are waiting, let's see see who's gonna go where. Right, a lot of damage has been dealt. Talon now trying to avoid the damage getting sent in their direction, but this could also then result in them pushing up on Vampire Esports, who, as we can see, are parked down below. Yeah, who worries about parking? Just leave your vehicles up on the roof. Get out while you can. Now gonna run 20 points is what they had coming into this match. Talon. Head off them with regards to those points, but this could now be the points getting locked in and sucked up by the Vampire Esports squad themselves. One elimination up. They have found that knock. The hovercraft is going to make pushing through the water considerably more comfortable, but here we go. A flame quickly setting out the utilities, trying to put up some cover, but now the sand is there. The grenade is going to connect on through. And this is now Talon having to hold over the full 2 piece here as Vampires continue with their assault on the building. It's an assault. There we go. Talon, the last guy, is surviving. He's going to get one down. Oh, 3-man down. Oh, the reload he goes, and that's the end of the Talon Esports. Getting the 4, but with no casualties. A great jump and a great start whatsoever. So far on our screen as well. Slowly approaching the situation outside of the circle now that they are so far. Be very careful on where you're gonna enter because situation. It's not working out for majority of the time. Vampire Esports is finally gonna be taken down by Arena as they're pushing, and to the last guy, Miaola. There is no hope. There is no chance that I can say. Look at those, the grenades, the sprays that actually came. It's 5 eliminations for Arena in total so far. Finally, this guy is going to get into the hovercraft. He's going to go away. He's going to get out, but that's the biggest mistake that he's going to do. And in an instant, it's over for the Vampire Esports. It might also be over for DRS. You can see Sam getting ready for full-on assault. RRQ. But also now having to pay the price here for trying to rush over the ridge. We do say goodbye to Young Gun Galacticos as they are not going to be able to survive any further in the zone. BTR though are going to come through with their approach and they rush on in, looking to see if they can make a few of those runovers. But now Federal comes in, closes it out, and that is it. DRS right out of here. Beautiful. Beautiful gameplay. So insane. Absolutely insane. Everybody wants a piece of it. Alter Ego's in the back line. Front line, there is another team, but Hora Esports versus Alter Ego. Second, that's a lot of damage going on. That's a third party commencing particular location. Hora Esports getting finished off. Manages to get the elimination connected on the player. Now Alter Ego going for the revive. To take your player, suit up into the car, and then move. To the next phase of the circle, get that revival over there. If you don't, that's a lot of damage coming on for you and for your team as well. So be very careful on where you're pushing. Alva out in the open behind the haystacks, hay bales.
Not finding anyone, but Boom Esports coming from the back. There is a possibility that Boom Esports might get eliminated there. The player, at the very least, get absolutely decimated because he has no idea. He's not even the slightest of idea where the players are. 𝐀𝐒𝐈𝐀, Rosemary versus Boom. It happened. Boom Esports, Yemi Johan with a grenade. Actually, he's going to take down one player, but 𝐀𝐒𝐈𝐀 are the one that's going to be taken out by the hand of Sim9. Wait a second, that's a third party and a fourth party going on straight up. Sim9 also gets obliterated somewhat by the team RRQ. Yeah, this has gone from a party to a festival, as you can see. RRQ, Boom, all now just in the hot mess, which is going to be that western side of zone. Curious to see what Sim9 is going to be doing there, as they've now just rolled up, looking to close on through. Boom, right there alongside them, and of course Team Aramasi also holding it nice and steady. We did take a quick glance over towards that eastern side where we saw Alpha 7 trying to reach across the zone, trying to bring in a little bit of damage here. Looking to see if they can convert any of that into additional points. But now, for the time being, it's going to be Sim9 waiting for Boom Esports to make their play. Ooh, up comes the Sen here. Zero up on the front line. This could be the play now. Manpa getting hit by the off-angle positioning coming through from Team. Asia Showdown Season 3 吧 Asia Showdown Season 3吧 နောက်ပြန်နဲ့ဘာခ2ရက်ကြာပါသေးတယ်အားလုံးပဲအားပေးကြပါဦးအခုလောဆိုတော့ Pika game လေးခဏဆော့ပါမယ်နော် Pika ကိုပြန်ပြီးအားပေးကြပါဦးကဲအားလုံးပဲတဲလေးလက်မလေးဟာလေးဝိုးလေးနှိပ်ခဲ့ပြီကြောနောက်ပဲဝိုင်းကြီးကြည့်လို့ရအောင်လေโอเคကျေးဇူးပါဟိုလေးလောက်ပြီလို့ကျေးဇူးပါကဲအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတဲလေး share လေး reaction လေးတောက်ချက်နှိပ်ခဲ့ပြီကြပါဦး follow လေးမလောက်တယ်လောက်ပြီကြပါဦးငါ OIC ကိုငါလေးတိုက်လိုက်အောင် OIC ကိုငါလေးတိုက်လိုက်အောင် OIC ကိုငါလေးတိုက်လိုက်အောင် OIC မသား哎，微信我加我的，但加我，但你也加我喏，那牛。โอเคจ่ายไปก่อนเรื่องออกละครโอเคเทรนนิ่งร้องนี่ชอบဝင်လာအောင်ခဏပြန်လာမယ် YG โอเคလာမယ်ဆလောမစောနဲ့ကြည့်မယ်တဲ့โอเคဆလောမစောနဲ့ကြည့်မယ်ဆလောမစောနဲ့ကြည့်မယ်ကြီးကစားတာပေါ့ငါละครတုံသွားတယ်လီဆလောမစောနဲ့ကြည့်မယ်ကြီးကစားတာပေါ့โอเคပါဆလောမစောခုလည်းစေမရသေးလို့ပါလို့ကောက် support ပေးမှာလားပြော support ပေးမယ်ဆိုရင်တကယ်လို့ကြောင်ညာလက်အဲ့လိုရှင်လက်မခံဘူး support ပေးမှာလားဟုတ်တယ်ဒီကားမရတာပါကျေးဇူးပါစသားလေးဆန့်မေလို့ကျေးဇူးပါဒီကောက်ပြေးမှာစသားထုတ်လို့မရဘူးလားဒါကျေးဇူးပါဆန့်မေလို့အဲ့ဒါပတ်သက်တယ်ဒီကပေးအကောက်ဘန်းအကောက်မချိတ်တော့စပုတ်ပေးရတော့ကြည့်နေတယ်မှာလေနော်သားမရတော့ကြာပြီဒီကလည်းတောင်းလို့သူတက်တော့မှာလက်ဆောင်နေရဒါပေမဲ့မထုတ်ဖို့အဆင်မပြေသေးထိုင်းဘန်းကောင်းချက်ရမှာလားမသိ I don't know လာပူလာ
အေးနေတယ်ကျေးဇူးပါဗလာကြီးကဲတဲလေးရှဲလေးဟောလိုက်တာကဲဝိုင်းကြီးပွဲရတော့ပြီးတော့ပါပြီရတာတို့ကဲအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတဲလေးလက်မလေးဟာလေးဝိုးလေးနှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦးဝိုင်းကြီးမနေ့ပြန်9နိုင်မှပြန်ဆောက်ပါမယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးပါဝိုးလေးချက်တီးမယ်ဗျာပြီးတော့စခရင်းမှာတက်ပြော့ပါမှာမယ်ဟေးစခရင်းမှာတက်ပြော့ပါမှာမယ်ဟိုကဘာဖြစ်နေတာတော့ကိုလေးတော်ဖြစ်နေတာလားခဏနေရအောင်ခဏနေမတက်လာနေဟောမရှောက်ဘူးနော်ကိုလေးဟာပြေးနေတာကောင်းတီလေးလာထိုးရှင်သူပါဘောဟဲ့ငါထိုးရဘာလို့မသိရတော့ဟာ你也少见嘛哦，对啦。哦呀，地来了。地有没包这件地了？好，没地。哎呀，也讲没地哇，后面别来了。
哎小姨，干嘛闹一溜啊？干嘛闹一溜啊？娃娃来没ဆိုင်ကြီးကုန်းနေစကကြီးကုန်းသွားတာပါလေကြီးမထိုးခဲ့ဘူးလို့30နဲ့ကိုလေးလာလိုက်မလားမင်းစောက်ကြည့်မကောင်းမင်းစောက်ကြည့်မကောင်းခေါင်းကြီးရလည်းပြစ်သေးတယ်ဝေးမှလည်းနေသေးတယ်ခွေးသားကောင်းကောင်းပြင်မင်းကေးအောင်ရမှာမဟုတ်ကွာအဲ့ဒီအရမနေတာလို့ချာနေနေမတော့ ဟဲ့မသေးဘူးလား အဲ့လိုလာရှင်းပြီ အားချောင်းမြန် ကောင်းတူတူနဲ့โอ้ยคิดจังก็น่าเต้นอยู่ ကိုလေးလာလေကိုလေးကစောက်ကြည့်မကောင်းသိလားမင်းကြောက်တာလားရမင်းကြောက်တာလားအပြောရလေသိလိုက်လားမင်းကြောက်နေတာမင်းရလေအော်ဘာလို့မထီးလဲ တီးလိုက်တီးလားတီးလားတီးတော့တီးတော့တီးတက်ဆက်လေ ဟဲ့ဆက်စတော့မင်းလိုင်းကြနေတော့ကွာမင်းရှစ်သွန်းတော့ဆိုကြီးဘာမှမကြောက်ရ like ဘာလို့မထီးဘူးကွာခေါင်းထီရပြခေါင်းထီရပြခေါင်းထီအောင်ပြကိုလေးကလီးလောက်နေတာလားလို့ဟမ် ထိုးနေနေတာ မင်းလီးလောက်နေတာလားလို့အဲ့လောက်ကြီးကြစောက်ကြည့်ရမကောင်းဘူးလို့စောက်အိမ်ကလွဲနေတာတနက်မှချိန်နေတာလို့ခွေးမျိုးလောက်ခွန်းကွာမရတော့တီးရော အားချောင်းမြန်နားလားလို့အားရရှိနေကွာအော်တီးလိုက်လားဟဲ့လက်တင်နဲ့ထိုးတေးသွားကွာဟောင်းကြီးပါကြိုက်ထားပါပြေလို့ရှိရင်လာများထိုးမလားလို့ညာစောက်ကြမကောင်းအားရခေါင်းကြီးထိသွားတယ်ကွာကြိုက်ထားကွာအဲ့တော့ပဲလား
တနတ်ချင်းတော့ကွာထိလိုက်တယ်ไม่ไหวထိုးချင် ကိုလေးစောက်ကြည့်မကောင်းငါလုံးပါခွေးတောင်သာမင်းဆောင်ရမ်းများတယ်မင်း free kill တွေပေးရမင်းဆောင်ရမ်းများနေပြီနော်စားတော့မရထွက်လိုက်တော့ရမင်းမကမနိုင်တော့ အားချောင်းမယ်ငါကေးတာနေတယ်ဆောက်ကထိုးချလိုက်အောင်မယ်是要看掉了。ပီကနေပြီးတော့ခေါ်ရလိုက်တယ်ဟာ မဟုတ်ဘူးရနင်တို့မှားနေတာ တစ်စေကို7စလော့7မဟုတ်ကို7ရဘာတော့ဘမတော့ ဒီကမင်းတို့ကစလော့3နော် 3ပြန်ပါ စလော့3 ID မှာပို့ပြီးတာ အဲ့ဒီကြတယ်သွားမယ်ကို7နဲ့ဆက်လို့ပြီးတာဟဲ့ အပြီးရတက်ပြပါအောင်ကွာအပြီးတကောင်လည်းငါစိတ်ညစ်တယ်ကွာအဲ့ကျိုးလို့တဲ့ကိစ္စငါမှရှိနေတော့မှာကွာငါစိတ်ကတိုးလာစခရင်မှာသွားပြီးတော့ပျော်ပါပါမယ်စခရင်မှာသွားပျော်ပါလိုက်ပါဦးမယ်ပရိသတ်ကဲလမလေးတဲလေးမနေ့ကတည်းကလူလေးနေတော့ပြကြပါဦးကျေးဇူးပါ sorry ငါ့ unfriend လောက်ပါပြန်ပြီလေအားနေပြန်ပြီကွာစခရင်လေးခဏဆော့လိုက်ပါဦးမယ်ပျော်ပါလိုက်ပါဦးမယ်စခရင်မှာဟေးတေးဗီတို့ကိုခေါ်ဦးနဲ့စခရင်ကြီးတို့ဆော့တော်သားရဲ့စခရင်ဆော့နေတာလို့အနေရအော်ချက်ပဲအောင်ရအနေ ဒီလေ တော်သားရဲ့ မဆက်ဘဲကိုဆင်းပါဟောငါတို့ဆင်းနေကြနေရတယ် ရှက်သားဆင်းမယ်
ချက်သားဆင်းမယ် အဲကြာ Oh, and I go with it. I'm not out of ဒီကောင် ဟုတ် ပြေးလေ အနေနဲ့နားနေခဏနေအနေနဲ့ကန်တဲ့ဟိုသွားအနေရ ဟုတ်သွားဟုတ်သွား ချက်စင် ကြိုက်တယ် it. Okay. အနေနဲ့ကန်တဲ့ဟာ Nah, ကိုတောင်သား ဒါတော့မှစား ချက် and I go over it. Oh, yeah, I see. အာယုံရှိဟာပြင်းပြင်း ကားကိုတောင်ဆင်းမယ် အားပဲတော့မှဒါပါ အဲ့ဆိုကိုတောင်အနေနဲ့ကန်ဟိုနဲ့သွားလိုက် happy နဲ့သွားလိုက်သွားရငါတော့မလိုက်နဲ့တကောင်းမငါတော့မလိုက်နဲ့ ကောကိုစပြန်ကောကိုစ အိမ်မှာတယောက်ပဲနော်မင်းကြီးပြီးသွားပြီလားပြီးသွားပြီ မီပြပါမတားလိုက် Pussy. ညတို့ဆင်းလို့ရပြီနော်ပြောပြ အာအနေစီတော့မှာလားဟာလား ဟုတ်တယ်ကိုတောင်မှ2ယောက်ဆင်း ဟုတ်တယ်အဲ့ဆရာကြီးတော့လာ Nah, this. အနေရပါ ပါနော်တို့ညာဘက်မှာ အစပါပါတယ်တွေ့လိုက်တယ် မောတော့ အဲ့မလိုက်ရဲပါဘူးကွာအဲ့ ဒီနေ့ကလူနေတော့ ကြည့်လိုက်မလား လူနေတာဘာလို့ငါတို့ဟုံးတင်းဝယ်ရ what the fuck မနေ့ကတော့ရောက်80ကျော်လီလား So they don't. ဟာလို့ငါ register တင်ပြီးမစော့ကြဘူးလားမသိသွားပြီရောက်အားစီပါရင်တော့အားရှောတော့ ဟောကောင်းပါတော့ကောဖိုင်ဘေး Watch out! အော် open ထိမအော်ကားတွေ့ပြီလားမသိ အားတွေ့ရလားမသိဘူးဒါ ဟုတ်ကဲ့ဘက်ကီယူရော ထားလိုက်အေးစေးလောရင်ပါသွားမယ် ဟောကြာပြီ ငါတော့ ကောင်းနေချက်ထိရောတယ်ဘာလို့ ဒီရဟာ ကန်ရအပြင်ချက်ထွက်လာကန် ထိုးမရောက်ရေးအာရသူတို့အချင်းချင်းထိုးလာ ကိုယ်တူဟုတ်ပြီကိုယ် အမလေး ဂျွန်ဒီချလာတယ် သွားမယ် ဝယ်စောက ဟာလီးပါကွာစပဘလို့ကြီးတိုက်တာတော့ဗန်းနေလေးပညာအဒီဘက်ကီလေးယူတယ်ရငါ့ဗန်းနေလေးပညာလောက်ပါ ရှိ ရဗန်းနေရှိလား ဟုတ်နေရဒီရောတော့ကားလေးထည့်ပဲမတော့ဘူးဖြစ်ပွစီငါဘက်ကီလေးချပြီတော့ ငါဘက်ကီယူမှာရငါဘက်ကီယူမှာ အေးစမ်းမတူကောက်ပြီပေါ့ ယူသွားမယ်ရရှိရင်တီးမယ်ရ ဟောတော့ ဒီပါလေ စားခရဒီနေရာလေးထိလိုက်ပြီ စကားဆုံးရဝေးလာကန်ကြီးသွားမယ် ရောက်ပြီပြန်ဆယ်လို့ရောက် လေးယောက်ညီသွားအဲ့ဆိုစပရေးရခတ်တယ်အဝဲတပြားစီမသွားနဲ့နော် အော်ကားကဲတယ် ကားရဒါပေမဲ့အဲ့လောက်တော့ထိရလား ဘာနာဟာယူတိုက်တာ Hell no, ဟောမတိုက်ရရလား မပြီမောင်းမိလား အာခဏရ Oh, yeah, yeah, you. And I'm like, yeah. အေး Hey, yeah. ခဏရပါ အဲ့စမ်းမလေးလို့ရှင်လေလို့ ပြန်ပြေးတယ် အော်အခုနိုင်လားဆယ်ရော ရှိရလေဘယ်သူစီမှာတခါလေးဖြစ်နေတော့ဟောဒီကပြန်တော့အတဲ့ ရအပေါ်ထဲမှာစီပုံတစ်ပုံရမယ် သူ့တွင်းပြပြဟာတွေကောက်သားကြောင့် ဟောလို့ဒီဘော ရငါဖြည့်ငါယူလိုက်တောင်းမယ် ဘာလို့အော်လာအော်ဟပ်ပြီးနေကန်လိုက်တာလား 400ကျော်ပါခပ်ပြီ ဟ
ဒီအပိုင်းဘာလို့ line လောက်ကြာနေရလဲ စင်းဆက်တက်ပဲလားတဲ့။အစင်းအောင်မကြည့်လိုက်ပွဲမပြီးသေးထွက်လာခဲ့တာ။နည်းနည်းမှပြော။လက်ပြင်ကြမှာပဲဆက်ကြည့်ကြမယ်လေ ညေဦးပေါ့ ။နော်နော် 50ပြေဖို့ရှင်းမှတ်ပဲလို့ရအောင် ဘာလို့မတရားလဲဒီမှာတော့တရားပွဲပြီးကျင်လို့ ။ဒီလား50တွေကို2ရက်ပါဖွဲတင်ဟိုက50တောင်နဲနေသေးတယ်သူများရ60 ဟာထောက်ပဲ နေရခွဲတယ်မလို့ပါတဲ့အဲ့မဲ့ပွဲဆော့ရတော့နဲတယ်လေးဝဲတွေကလောက်ဦး ဒီကိုမလာဘူး တကယ်နဲ့တော့ဒီပူရပြစ်လို့ ။ဟိုကမင်းတို့နူဖာဦးအားနေရောအားလုံးမ ကိုနေရပြီအောင်ဘာပွဲတော့ဒီစာသိတယ်ဒီစာကင်လိုက်ရမှာကင်နေကွာဒီစာထုတ်ဒီစာလိုက်ထုတ်ကင်ရှိတယ် မနေ့ကတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒီနေ့ရလူနေတယ်ဟောလူနေတယ်မင်းကေးပွဲတော့မရတော့စပ်ပတ်ပဲဟေးစောက်ကျိုးကလွတ်နေတယ် ကင်ယူမလားဒီပေါင်းပေါက်လိုက် ရ စကားယူမယ်ရ ဒီပေါက်လိုက်ထောက်ရတယ်လေဒီတော့မရှိဘူး ဘာကြီးလဲမင်းဘာကြီးထောက်တာ I got supplies. ဒီတောင်းမတော့တောင်းမတော့နာအဲ့ရတော့နေ တွေးတဲ့ရမနော် I got ကြာတော့ပဲ supplies. တော့မလား မစကုံးမရသေးဘူး ဘက်တော်လေးလိုချင် ကျဲယူမယ် မစီဘုံတစ်ပုံရမယ် ဘက်တော်လေးလိုချင်တာ I got ဒီဘုံမှာ supplies. ရှိအဲ့ဒါ ဟိုဆေးရပါတော့မလား အေးရအဲ့မှာလေးထောက်တာဆေးရဒီမှာလည်းရှိတယ်ရ I got supplies. အများကြီးပဲဆေးရမကဲငါချပြီကွာမကဲ2အိတ်တော့ ဘက်တော်တွေပါလေတွေ့ကြဘူး အဲ့တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့စကောက်ကမရှိဘူး လား တော်ပဲ တောင်းအပေါ်မှာ2ယောက်နေအောက်အိမ်မှာ2ယောက်နေလိုက်မယ်နော် ငါပေါ်နေပြီနော် အောက်မနေဘူးစီဆိုင်လွတ်မယ်နော်ပေါ်တာမှာတယောက်နေလိုက်ပေါ်တာမှာတယောက်နေလိုက်အိမ်မှာနေမယ် ငါနဲ့ကံပေါ်နေလိုက်မယ် happy ပေါ်တော့happy ဟုတ်ပေါ်နေလိုက် ဗီဒီယိုတော့ Watch out. ဟာပဲနေရအဲ ဟုတ်တယ်ကောက်စီဘောတစ်ထည့်တော့စီဘောခုတ်သားတွေထည့်တာဆက်ဆုံးကြောက်စီဘော ဘိုးလည်းတော့ရောက်ရတယ်မေးဦးရ ဘာဒီပြောနေတာလဲမသိစက်က ရောက်တယ်ဒီလေရောက် အော်စီဘောတွေထည့်တာ ထောက်တယ်ရငါဆိုင်ပါတိုင်နာ ဒီလိုပဲစနေပါကိစ္စဒီနေ့ပါတယ် ကဲကံတော့အဲ့ဒါ စကောက်လည်းမရှိဘူးဟာ โอเคဟိုစနေပါတယ်ဒီတော့ ကာနဲ့တူပဲ ဘယ်မရလား အဲ့စကောက်နေတယ်ငါ ကံ ကြာလာပြီဘက်ကီလာပြီ Watch out. လီးပဲကွာလီးပဲကွာ နောက်စီထတိုးတယ် Watch out. ဒီဆိုင်မှာရောက်သွားတယ် မပတ်ပဲကွာ Marked a location. စကုံးမရှိရအဆင်မပြေဘူးကွာလီးပဲ ခဏစောက်ရေးအဲ့လမ်းကိုလာတော့ပြီ လမ်းတော့လာမဟုတ်ငါအိမ်ကိုလာနေတော့ဟာ ကျော်ဟဲ့ ဟော ဒီကရင်တိုက်တာစီဦးတီ Watch အဲ့ out. ဒီဟိုဒရိထားနော်အဲ့ကော ကံမင်းနောက်ပဲခဏကြည့်ပြီ ဘက်ကီကဘိန်းပါသွား Watch ကြီးရော out. လာခေါ်သွားပြီမွန်းစားထွက်တဲ့ဈေးထက်ဝင်သွားတယ်ရော ဟုတ်ကွာကားစပေးရောက်ကွာ ဒီဟိုအိမ်မှာလည်းဒီဦးတီက ဒီပဲ Watch out. ဒီမှာကားတွေဒီကြီးကားတွေရတာနော် တရားမြင်ရလားကန့်တရားကိုချက်တော့ကြည့်ပြပါဦး ည ရှိလားတရားမှာဖတ်ပြီးကားပါလား ဘာဟဲ့ဘီကမ်ဘာအေးရ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါ Watch out. ဒီမှာကားတွေနော် ဖတ်ပြီးကားမရှိဘူးလား အိမ်ကကောင်းနေတယ်သူ ဟဲ့ဘီလာရှုပ်
အော်လာဆောက်နေရောအေးပြောအိမ်မှာရှိရရောပြန်ရောငါလာဆောက်နေတယ် အားလုံးဒီထောက်ဝင်ပြီနော် That's it. စပတ်ပဲကွာဖုံးကြီးကွာဘာလို့လဲထစ်နေပြီဟာဒီလုံးမှာ နာရ Ben happy. Leave. Watch out! 对到位160 ဟိုကိုတော်မှာ Watch တော့ out နော်နော် ကန်ဟိုအနှိပ်ပြတဲ့နေရာမှာခွဲလိုက် Watch out! ဒီမှာလေးရှိ ငါနေရာကြီးပြစ်လို့မကောင်းဖြစ်နေဘယ်ကြီးဆောင်းဖြစ်နေကြောင်းလေတစ်ခါပြစ်ပြီးတစ်ခါကြည့်ထိုး အပိကကားမရှိဘူးလားလို့ဒီပဲမင်းငါနဲ့လိုက်ရမှာနော်ဘဂီနော် Đó là tây tây. Không ta. ဘယ်ထုကတော့မသိငါ့ထုရတဲ့ကောင်နီးနီးလေးပဲ လာအောင်မှာဆိုတူးရောရှေ့အောင်အော်ဘယ်တအောင်ကူတော့ဗော Watch out! အဲ့ဒီမှာအဲ့ဒါနောက် Watch out! ဒီမှာကားရရတယ် Tươi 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 không? Đến phong bị em. Phong em. ဘာပါရတော့ရင်ကွာ ဖောက်လိုက်ကားဖောက်လိုက်ဟိုအဲ့ဒါနောက် Watch out! မကရီမ Tươi tươi tươi. အေးရ Thiếu ကြောက်ကောဝတီရောအဲ့ဘယ်ကနေပြည့်လို့ပြမှာသူမသိဘူးရဟဲ့ပြထွက်လာပြီဟောကားပေးပေါ့နေ အဲ့တဲ့ကိုပဲတင်းကဘလူးတွေတော့ Watch out! ဒီနောက်မှာတော့ကဲအဲ့ဒါနောက် Watch out! không? အော် ဝေးရွယ်ကောမင်းတို့ Đó. တိုးလာရင်ငါတို့ပြော ရငါတို့ရတယ် အပိကမင်းဒီကုန်းမြင်ရ Watch လား out! အပိအပိရေ တော့ငါတစ်ပင်နဲ့က Marked a location. အဲ့နာပဲကြည့်ပဲမင်းဟိုအောက်ကောင်မကြည့်နဲ့အောက်ကောင်မကြည့်နဲ့ငါအဲ့နာပဲကြည့်ပဲအဖင်းပေးတာ ပြစ်တယ်ရော တော့ အင်းချဲပဲ လာပြီအောင်ကား Mày chỉ rồi. စီဆိုင်နဲ့ဝင်သွားတယ် Watch out! Watch out! ဖေး ဝင်ဒီဘက်သွားတယ် Watch out! အဲ့ဘက်ကုန်းကြီးကွာဖင်းကြီးမလုံးလိုက်တာ Anh တော့ nó ကား cá လေး cái သိ này. ကြတယ်အော်ကားရွှေ့အောင် Watch out! ဟောတောင်းလာရှုပ် ဟောကွာ လာရှုပ်ကောင်းငါပြီးကောင်းနေမှန်ဟုတ်ဘူးကွာအဲ့တော့နန်းကောင်းကွာ Nó là phải coi này chỉ thấy cũng là gì kìa. Cho nên ý để cái ကြောက်နေ အဲ့ရကောင်လည်းမတွေ့တော့ဘူးဆွေး ငါဒီကုန်းပဲကြည့်ရပဲဟဲ့ပြီဟိုကနေဘုံနဲ့ကူရင်ကူလောက်ပြီအုပ်ရှိလောက်မယ် ဟုတ်လား အေးဂျန်နဲ့တော့မတွေ့ဘူး မှာလဲ အေးအေး Watch ကန် out! ကန်တရားကြည့်ရပြီအောင်နော်အေးโอเค ê chị quá. ရော AK ကြီးနဲ့ကို ဟောရော Tại vì này နေတော့ nghe tao mà. စိန်တော့ မင်းလားစလိုက်ပါဆို Nó tao này còn quỷ. ရောအေးရတော့ပဲရှိတယ်ဟာလောက်ကြအောင်ငါလို့ အေးအဲ့တော့ Em mẹ. ဒီကီယာနဲ့တော့မတွေ့ဘူးဖြစ်နေ Watch out! Ta nhà cái ကားရွှေ့တော့ này. Ra này thổi. ဘယ်ကားနဲ့ပြန်ကြည့်နေကားရွှေ့တော့လည်းမသိဘူးမတွေ့တော့
ပဲဖက်တူမပဲဖက်တူချင်းပြော ဒရာမမရှိသေးဘူးမလားကန် မရှိ သူ ဘူး မတွေ့ဘူးတော့ ဒါတယောက်ရင်တနေတိုင်းကောင်းမလားမသိ ရုံပြီးတိုးအောင်မှာပါကောင်းပါ တော့ပြင်ချင်းအဲ့ဒါရို့ဆွဲလာလေ ဟုတ်ကောင်း ကိုယ်ကြီးတဲ့ပေါ်ဒီတော့အဲ့ဒီရဲ့ကူပေါင်း အပြေဒီနားအချက်နေပေးပါလား အဲ့ဒါမှအိုက်တိုးလာကားတိုးလာကြည့်လားကန်ကန် တော့ပေါင်း တမ်းရတမ်းရ ဒီနေ့ဒီမှာ ပေါင်း အဲ့စီဆိုင်ဘက်ကိုတိုးတော့မှာစီဆိုင်ဘက်ကိုတိုးတော့ တိုးနေဟုတ်တယ်စီတိုင်းဟုတ် ချတော့မယ်အဲ့ဒါချတော့ အချင်းကဘာဒီပြော nice စီတိုင်းမှာတက်တက်နော် တော့ ဘယ်ကြီးလို့ကြီး ပေါ်တော့ပေါ်တော့ ပေါ်ပြတဲ့ရော Watch out! ဒီမှာက ဒီညော အပြေမင်းကဒီနားမကြည့်ပေးခြင်း ဘ ဘူးလား ယ်ကြီးပဲနားမှာ စပဒီမာလေးဒီက Watch ဒီ out! ကနေပြကြည့်ဒီကနေပြထွက်ကြည့်မနော် ဒီဘက်ကြီးကအကောင်းကြီးရောဟာပြီးရောငါမင်းပို့ပြီးမှာခဏစမောက်ရှိလား ဟုတ်တယ် ဟုတ်စီဟုတ်စီ စမောက်လေးကင်လာလိုက်လာရ တော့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  အေးဟုတ်တယ် စပရဲ့ စီဆိုင်မရှိလားမသိနော်ဒီလို စီတိုင်းကားလေးလား တော့တော့ဒီတူလာနေ တော့ တော့က ပြတော့ပြ ငါကားစီမရှိဘူးကန်လာတော့ ကားစီရပဲရောက်သွား ဘာဟိုက်ချင်မှာဟိုက်ပြီးတောင်းကြောင်မှာတော့ ဘယ်နားလေး လာနေတယ်တောင်းပြလို့ရ ဒီဘက်ကျန်တာ တောင်းပြီးနေရတယ်ရောဟိုတဲ့ဆောကနာပါရမဆောက်နဲ့မဆောက်ဆောနာ အေးအရှိတောင်ဘောရှိတာမရှိရင်အရှိတောင်ဘောခဏနေ Watch out! ဒီတော့လား အေးရှိလား ဟေး Watch out! ပေါ်ရှိတယ် ယူ အဲဘောတော့ ပေါ်ဥမိုင်းနကော အားရဆွေးနေတယ် ကားလေးပေါ်တီးရ နောက်မှာကားလာဝင်လာပြီတန်ခါနောက်မှာကားရ3ကောင်တော့ Watch out! ညောင်းနေ Watch out! အဲ့ဘက်မှာကားမောင်းနေတယ်3ကောင်တော့တကောင်တော့လာပြီတယ်ကားနဲ့ပတ်လိုက် အေးအမိုင်းတယ် ကားနဲ့ပတ်လိုက်ပါလားဒီအောင်မှာတကောင်ရောက်နေ နောက်ပြင်းနေရငါတို့ 3ကောင်တော့လီးပဲ ဝေးဆုံးလို့ပေါ့ ငါဆောင်ရင်ထင်နေတာလို့စပတ်ဖုံးရလေဝေးကားနဲ့တက်လာပြီနော် Help! ဟာဒီပဲပါ Help! အေး ပေါ်နကောတော့ဒီမှာကားလေးကို အောက်မှာ ဟုတ်လေ ကားလေးကိုကြိတ်မလားလို့နကောတော့အော်ဒီနေရာမကောဘူး အဲ့တော့ဘတ်စတာမကြည့်ပဲနဲ့ဘာလို့အရှိကိုမဲနေကြတာ ချင်းပြည့်တို့ချင်းပြည့်ကြတယ် နောက်နောက်ကောင်တည်ရော ဝေးကနေ တော့ တက် တော့ ဘယ်အရှိမတကောင်ရောက်နေပြီ ရှိမ ဘက်ကီမာပြစ်လိုက်တကောင်မရပါခေါ်နောက်တော့အပေါ်မှာဘက်ကီရောက်အောင်ပါခေါ်ဘက်ကီတယောက်စီဘက်ကီကပိတ်သွားပြီဟောဘတ်စတာကြည့်ရမှာကွာငါဖုန်းရမ်းထင်နေတာကွာလီးပဲဒီလို3ကောင်အပေါ်မှာ မော်ရီကင်းလာရစိတ်ကောင်းနေရလား ဟုတ်တယ်ဂရန်နဲ့တလုံးပြစ်လိုက်ဒီစီက ရန်ခဏစိတ်တယ်1K ပဲ အော်နံပါတ်1ကိုပြတဲ့မယ်နံပါတ်2ရအောင်တော့ချင်းမကော စိုက်ကိုတို့ကြံနေတယ် တီးရတာ ရကန်ထတော့
ဘကီဘိန်းပေါင်းနေတယ်လေ ကားမရောက်ဘူးကွာ ဟိုကားယူလေဟိုကားယူလေဟဲ့ခွေးကားနဲ့တော့ ဘာဒီလိုက်ဘာဒီလိုက် အေးရှင်းပါရှိရနော် သိမသိမ ရရဒီ အဲ့နာခဏနေလိုက်ရအောင်အဲ့ကားကွဲနားမှာနေလေကားကွဲနားမှာတိုးလေဟယ်လိုโอเคဟုတ်โอเคကန်ကြီးမင်းအနောက်ကိုပြစ်မယ်လေကန်ကြီး အဲ့လို ဘကီတိုးလာပြီတောင်းပေါ်မှာ ရှော့ ဘ လို ယ် က် လို တယ် ကြာ ရောက်တိုင်းရောက်ဘူးမကြည့်ကြဘူး အဲ့ grenade လေးပြစ်လိုက်ပါလားဘန်လေးနောက်မှပတ်ကြလေဟယ်လိုလူကြီးတွေ့နေတာ哦ဟပ်ပီရေ grenade ကန် ဟပ်ပီ grenade ကန် is it လို့ I need attachments. နောက်ကောင်လုံးတော့တယ်ပြစ် ဟာပြီအပါဟော ဟုတ်မဟုတ်မ အ ဟုတ် ပါဟော Watch out. ဒီရဲ့ဒီရဲ့ကြာကွာဒီရဲ့ခါနဲ့ခါလုံးမယ်ကွာ ဟပ်ပီဟာဘာတွေလုံးနေတာတော့ ရောက်ဘူး အရန်နှေးလိုက် အဲ့ လား ဒါတွေပါခေါ်ရမှာနိတနာပြန်သိမ်းလိုက် နှီးချက်ပဲ ဒီ ဟော ကောင် အဲ့ကောင်တွေအကောင်လုံးတေးရမှာဟပ်ပီရဲ့ oh my god ဘရန်ဒေးအဲ့ ဘလို့ဟိုလိုတည်ရောက်ပါမယ် အရန်ကြာတော့သွေးတွေကိုနောက်မှဖြည့်ကြညော်ရီငါလုံးမှာကွာငါပြစ်တာကြီးอ่ะကွာဖြစ်နေတာပါစပ်ပပဲဆောင်းဝဲနုရကွာလီးပဲ ဒီကောင် ညောင်ရေးမဟုတ်ဇိုင်ကိုတော့စကုတ်လည်းမရဘူးပြီးတော့ကားကွာရ3စီးရ1စီးရဖောက်ခံလိုက်ရအဲ့တော့2စီး3ယောက် ငါတို့ရ red dot နဲ့စပ်ပ ရတော့နဲ့ပဲငါတို့လဲ ဟုတ်မင်းတို့တုံးတော့ဘာလို့လေငါအနောက်မကြည့်ပေးတာလီးပဲအော်နာမကြားရအောင်တော့ဒါဖီတက်နေကြ ဟောမင်းတို့ဘာပြောနေလဲညောင်ရေးစပ်ပြဿနာငါ ရကွာ အောက်ဖက်ကတာ လေရောနောက်တွေရော မဟုတ်ဘူးဘတ်စတာထင်းရမှာလေဒရာကောင်တွေထင်းရမှာလေကိုလေးတို့ရဲ့ တော်သေးမင်းတို့ကဟိုတောင်ပေါ်မှာမလားတောင်ပေါ်မှာမလား ဟုတ်တယ် ငါးရက်တော့ တော်သေးငါတို့မင်းတို့တရားမဆောင်လို့တော်သေးငါတို့ကတန်းဖြတ်လာလို့ရပါသေးဟုတ်အဲ့တရားမရှိဘူးတရားဘက်မှာမရှိဘူးဘက်ဘက်မှာရှိတယ်တရားအပြင်ဘက်မှာ20ကွက်လောက်ရှိ20ကွက်တော့မဟုတ်30ကွက်လောက်ရှိအဲ့မှာတိုင်ပတ်နေ အာခေါင်းကြီးတို့ရ မင်းတို့ခေါ်လာအောင် အဲ့မှာအများကြီးပဲလီးဖြစ်လို့ရ ဘရန်ဒေးပြန်ကန်ရသေးတယ်အနေပါရီစုပေါ်က မင်းအောက်မှာငကော်ကြီးရောက်နေပြီ ရတယ် မင်းကန်ကိုပြည့်တဲ့ကောင် အတိတယ်အောက် အပါခေါ်မလိုက်ပြီးမင်းတေးလာပြီးတော့အာရကြပြီ တော့ဖြစ်တော့ဖွင့်ဒီတော့ မင်းတို့ဘယ်လောက်ရှက်3လား ဟုတ်တယ် အဲ့မင်းတို့ကတင်နေကွာတော့ရှက်4ပေါ့ တောင်းပြီးထွက်လာ တော့ဖြစ်တော့ဒီတော့တော့โอเค ကန်တိုင်းရမပြီးပါဘူးကွာငါ ကောင်တွေဗတဲ့ဆိုင်လို့ရှိရင်မရတော့ဘူးဟာနားမကြားတော့ဘူးဟာပြစ်ကျင်တာပဲဆွတ်ပြစ်နေပြစ်ကျင်တာပဲဆွတ်ပြစ်နေကြတယ်လောက်ကြအောင်ပြစ်ကျင်တာပဲဆွတ်ပြစ်နေကြတယ်လောက်ကြပါဦးပြစ်ကျင်တာပဲဆွတ်ပြစ်နေကြတယ်ငါလည်းပိန်းတာကွာဆောင်းရထင်နေတာပဲကွာဖုန်းကြီးဟာပြစ်ကျင်တာပဲဆွတ်ပြစ်နေကြတယ်အဲ့ဘတ်စတိုက်ကွာအနောက်မှာကွာကေးတွေအများကြီးရမှာကွာအဲ့မှာ4ကောင်ဟိုမှာ2ကောင်ကွာဟိုင်းပါကေးအများကြီးရအောင်ဘာလို့ရလားတဲ့ဘီကာ screen ဆော့နေတာပါစိတ်ညစ်တယ်ကွာ
9 mà bà mio về kia đi nè hoa này anh nào tiêu mà chỉ về được nhớ là cô đấy màu lì khu cái là xem màu lì follow lim lo để lo bị bỏ nó gì vô có gì ai mà quá cho qua bạn mấy chứ em đang thay vì quế ông là sao bảo ok bà về ok bà thì con ngheပြောlà mà cha cháu thì sẽ tỷ lệ nhập à đó info đi nè ca tay quá vi sắp bay vào con ai à bay đồ cô lý rồi nên đây ai không sai mày giờ này cháu là gì bây giờ nhà I share so de pie I share so de pie mene nè ai lué qua đó rồi biết mà là I share so bien nè khana nó mà cho con nó ya mà ha
မှန်တယ်ကားလည်းမှန်တယ် တကယ်လည်း မဟုတ်ဘူးငါ အဲ့ တော့ ဒီမှာ ငါတော့နေပေါ့ မဟုတ်လေအရှိကိုမလိုဘူးလေကန်ရဲ့အနောက်မှာငါတို့ထားခဲ့တာလေမင်းတို့ပဲထားခဲ့ပြီးတော့တရားကောင်းတယ် တကယ်အကောင်တွေဒိတ်ပြပြီးတော့ငါကတော့ပေါင်း မဟုတ်ဘူးကန်ရဲ့ဒိုင်းစရာမလိုဘူးလို့ကန်ရဲ့ နောက်တော့ပြန်ကြည့်ရနောက်ကောင်ပြန်ကြည့်ရမှာငါတို့ ကလတ်စစ်မဟုတ်ဘူးကန်ရဲ့ တော်တာကလွယ်ပြီမြို့သားများအားလုံးမင်္ဂလာပါ အဲ့ပြင်နေကြကန်ရောအနေရော ဟော တော့ပဲလား တော်တာလွယ် ငါတကောင်တော့ပါပြီ ဟမ် ငါတကောင်တော့ခဲ့ပြီတယ်ကွာလူ တို့မှားတာသိရဘူးပဲမဲနေရအောက်မှာတားခဲ့တာလက်တီးတီးဒီပဲ ပုံလေဒီ ကြ တော့ ည့်နေတော့ကွာငါလို့ပတ်လေကိုပြစ်လို့ပြရမှာ လေလေဒီတော့အစိုးရတွေချင်းမလို့ ငါထိုင်ကြည့်နေ ငါတို့အားလီတပွဲတော့တီးလိုက်မလားဒါရပါအဲ့ပါဂရိကိုတီးမယ်ရလား ဒီပွဲပဲဆောอ่ะဇောဝအဲ့ဘက်ကို မဟုတ်လေ ဒီပွဲပဲဆောอ่ะ မစရ အားလီလေးမယူမလား ဒီပွဲပဲ မနဘော1ယူမယ်ရှောင်း1လေရှောင်း1ယူမယ် ဆောင်းရမင်းကောင်ဆောင်းရပြည့်ကျင်တယ်မဟုတ်လားအားလုံးမခဏကိုးမှတ်ပဲရတယ်လီးရဲ့ဇုံကြီးအကောင်းကြီးကို ရှောင်း1ပဲပဲကောက်ရတော့ မသိ ဒရိုက်တာနဲ့ဘယ်ကောင်ပြန်နေရတော့မသိဘူးငါတို့တရားကူးလာခဲ့တဲ့အတန်ကြားနေရအဲ့ကောင်ပြစ်မဲ့ကောင် ပါတာကြည့် အပေါ်ကနေလိုက်ကြည့် မတွေ့ဘူး အောက်ရောက်နေပြီလား ပေါ်ချင်းအောက်ရှိအညာပဲယူမယ်နော် Watch out! ယူသားငါအိမ်ဆင်းမယ် Watch out! ဘိုးတော်2ယောက်ဆင်းလိုက်ဒီကိုတော်2ယောက်ဆင်း Watch out! ဘောတော့တယ် 3ယောက်ဖြစ်နေ တော့စိတ်တော့ ပြင်ကိုတော်1ယောက်ပဲမပါတော့ဘူးလားမသိ Marked a location. ပါလို့ကတော့ဝင်းနေပဲပြင်နေဖုံကြောက်ကြောက်ဟော ကိုလေးတို့ရခဏပွဲရနှမျောစရာကြီး ဒီနေပေးနေ စကတ်လက် I got supplies. ဝင်ပြင်ပေါ့ အားစား ဒီခေတ်မှာရောဒီကြီးရလားဒီတဲ့ဒီ ကားပြဿနာလည်းမသိဘူး ကားငါမှာပဲကေတစည်းရှိရယ် ဒီမှာပြင်းမထားပေးဘူးအကွင်းပြင်ယူအေးငါဆိုင်ကြီးပါလေ Watch ဒီ out! ကားကြီးလူရောက်နေလားမသိဘူးကိုခိုင်မော်အော်တိုကြီးလား မှာတော့ ဟိုကားတင်သူကား တင်းကြည့်လိုက် ဒီကားအော်တိုကြီးလား စကားပဲနားမှာတော့ ကားဘော Watch out! တရားရောက် Marked a vehicle. ဟုတ်တယ် အော်တိုမဟုတ်ဘူးနေအဲ့မတင်အောင်ကြောက်ကြတယ်ဘာလို့ ချောင်းတော့ဒီပဲရှိတယ်ငါမှဒီပဲရှိ ချမှာခဏနေဦးစကားလေးရောစပိုက်ကြီးလည်းရှိမှာမတော့လားသွားမယ် အဲ့ဒါလား ငါဝင်းနေဒီပဲပဲရှိ တယောက်လိုက်လား အော်တို အော်တိုကြီးတော့မသိ လာ ဘူး လိုက်တော့ အော်တိုအဲ့နေရာအော်တိုကားစီ အော်တိုကြီး အင်းတန်ကားလို့ ညတာတာတစ်တဲ့နေတာအော်တိုပဲ အရှိကပ်ပြီကားယူလေအရင်ဆုံးစပိုက်ရယ်ဟာလို နေနေနေ ငါရေကျုံးဝင် နေနေပြေးလာနေရတယ်ဒီမှာ ဒီဝက်တစ်တဲ့ ဟိုဘက်ပြီးကားနဲ့ပြတ်တဲ့နော်သိတဲ့ နှင်းတော့ပါလားဟာဟုတ်သေးပါဘူးနေ့တိုင်းပဲတွေ့နေရ သူကငဲရောနော်ဒီပွဲကပုံငဲတယ်63ဟိုကမြန်မာလိုပဲရောတမခေါ်ဘူးရောဘာကောင်းကြီးလဲ ဒီကေမပေါ်လာ ဘာမှကြည့်လို့ပါ ရော ဘာမှမရသေးလို့ပါလို့ ရုပ်ပေါက်တယ်ရော ကားနဲ့ပြတ်တဲ့ခင်ရတယ်ဆဲမှာ ဒီမှာယူအန်ပီချတာ I got supplies. မင်းနေဘာမှမတင်တော့အေးကားလေးအောင်မပြော
ဘာတော့ဟာ ကားကြီးကျိုးနေမှာကိန်းတာဘာလားမင်း ငါတော့မသိအောင်မဘက်ကီ Watch out! အောင်ပြန်ကားငါတော့ဝိုင်း ဟို enemy လား ဟောစပ enemy မဟုတ်ဘူးဘောဟာလို့မ မသိဘူးလေဒီတိုင်းကားတွေးလို့ပေါ်ချင်တာ ကားတိုးသွားပြီတိုးသွားပြီလို့ငါစောက်တန်ကြဲကြီးပြောပြရအောင်သွားမယ်လား ငါတို့ဒီပွဲမြန်မာမှာဇုံနေတော့မသိချင်ဘူးနော်ပြောပြ ဟာလားစကောက်လည်းမရှိဘူးလေလုံးပြန်ပြီဟာ ဒီကုန်းလည်းမ ပြ ပြေ ဿနာဆောက်တက်တီတုံး ကားကတဲ့ဟာပါ ဒီမှာကားလေးကြီး အဲ့မှာပကီတန်ကြားနေ ကန်တက်စလာပြောင်းမယ် Watch out! တဲ့မယ် လီးပဲရှိရလက်ဥပဲရှိရဟာ စကောမရှိဘူးကွာ စပရက်တော့တော့မရှိဘူးဟာလို့မ အာရဲတော့ရင်းနေ ကူတော့မစမ်းတော့ကောင်းလိုက်တော့ တော့နဲ့တိမ်နေတယ်လို့တော့နဲ့တိမ်နေလို့ချော ဒီနာပီကာတိုကြီးနော်ပြောပြရနော်ကိုလေးတို့ ပါပြပါပြပါတော့ပေါ်ချ မတိချနေဟိုမချနေ Watch ဒီ out! နေ့ဒီနေ့လုံးဖြစ်ပါ ယူမမကြည့်သိပါမှမပါဘူး တို့တွေမှလည်းပြေတယ် ဒါပြီးကန် ဒီဘက်ချမ်းသွားမယ်နော် ဒီနေ့တော့များတယ် ညယူမယ်လေ I got supplies. Marked a location. ဘယ်နဲ့လဲပြေတော့ ငါကောက်လိုက်ပြီတော်များတယ်ဒီတွေတော်များ ဟောလေရှိတယ်ဟုတ်ပါလေဟိုပတ်တော့ ပေါ်ကြအောင်ကဟုတ်ပြီရော တော့ပြတော့ ဒီနေ့ယူကီတဲ့ဆိုဝိုင်း တေဟောလက်ချင်လဲမှာ ပြည့်လေပိုင်းပြည့်လေ ပိုင်ထုတ်လေလက်ရာနေ လက်တော့ပြည့်အာယူတော့ စကုတ်ကြီးအော်စကုတ် ဒီမရှိ ဟောရောက်ခေါင်းတစ်ချက်ထိရောလေတောင်းမတော့ ဒီကဘယ်လန်းနေတိုးရမှာလဲငါမသိဘူးလို့ ဒါလို့တောင်းမောနေတော့လို့ ဒီတိုက်နေတယ်လေဒါမတိတော့မတိုက်နဲ့တိုက်ပါ ဒီဘုံမရှိဘူးနော်ဟဲ့ဒီ အေးလို့အဲ့ဘာမှမကောက်ရဘူး တူပဲပုံလဲ ညပါဂရိတ်ရစောက်ပြနေရောလူတော့မရှိဟာလို့မ ကောက်တယ်မကောက်ဘူး အဲ့ဒါပုံ အာစီဘောဘောရည် ဘောလာတဲ့တွေ့တော့ဟောပါဒီ I got supplies. စကုတ်တော်ချားတယ်နော်ဝဲ အဲ့တော့ရပြီးတော့ ဘုစကောရမရောတယ်ပါ ဟေး ဘိုးစကုတ်တယ်ငါပြေးပါလား အဲ့ဘာကိန်းတာ ဟာပါငါလည်း ဘ တော့ ယ်လိုဟဲ့မလဲရောငါလည်းတော့ပြန်နေနေပြီကဲကောင်းတယ် ဟေးဘလို့တဲ့တာ လူရှိတယ်ကိုလေးတို့လူရှိတယ် ဘာလို့ ငါရှိမှာ Watch နှကောင် out! လာကားနဲ့ပတ်ပြန် ဒီပေါ်မှာနေမှာ အေးလုံးမ ဒါကြီး ငါအိမ်ဝင်တိုက်လိုက်လေကွာ အော်မရှိအောင် ငါအိမ်ဝင်တိုက်လိုက်လေကွာ သူဖြစ်ပြီးရော ကားရမြင်တော့ကြော် အေးလို့ နှကောင်ရအဲ့ဒီ အဲ့တော့ပြေတော့မှာအေး အော်နော် ပေါ်မှာ ပေါ်တော့အဲ့ဒီ ပေါ်မှာ ဆိုင်ကနေ grenade တွေကန်လိုက်မလားမီးပလင်းအပြန်နေထဲလေမီးပလင်းရှိရင်မီးပလင်းအပြန်ထဲလေ တော့ပဲကြံ ငါအိမ်ဝင်တိုက်ပေးလိုက်လေဒီကောင်ငါအိမ်ဝင်တိုက်ပေးလေ ဟက်ပီကလူပြောင်းနေတယ် ငါစိတ်ညစ်တယ်
ဘုံနဲ့ခရင်းနဲ့တော့သွားပြီထင်နေတာဒီကပြနှစ်ကောင်ပဲစီရဆိုတော့ငါဘလိုင်း ပြန်ကဲပွားပြီလေ ငါတကောင်ပါအားလုံး3ကောင်အဲ့ဒါဆိုဒီက အေးလေ3ကောင်လေငါအိမ်မှာ2ကောင်လေငါနောက်တစ်ကောင်ငါဘယ်လိုလုပ်သိမှာတော့ တိတော့နှစ်ကောင်ပဲဟုတ်တယ်နှစ်ကောင်ပဲ အေး2ကောင်ပဲအော်အေးအကိုလေးရယ် ပြန်မောင်းတာ ငါအဲ့လောက်ထိကြာတော့လေမင်းတို့က Marked a location. ဩငါအိမ်ဝင်တိုက်လိုက်ရမှာငါရှိုးလီ အဲ့နေဝင်လို့ပြောတာကြော်သွားတယ် ငါအိမ်ဝင်တိုက်လိုက်တော့အန်အိတ်ထောက်ရအေးစေးပဲ တော်တိရ ယေး ရကေးဒီမဲ့အစ်ကိုကိုင်းနေ ပြည့်စီကကားထဲမှာပြည့်စီတယ်ကားတိန် I ကား got တိန် supplies. ဒီမှာကြာ ဟောဒါအဲ့နေပုံလေးဒါပါ ဘုံလေးကြောက်ကလောင်း အေးရှော့ကန်ရတယ်နားလိုက်တာကွာနားပြဲနေတာပဲ I got supplies. နောက်မှရောက်နေပြီ ညဟိုဘက်တောင်မှာပြင်းနေ အဲ့တောင်မတက်လိုက်ကားနဲ့တောင်မတက်လိုက်အေးတောင်မတက်လိုက်အိမ်မှာမနေနဲ့တော့ တက်တော့ နှစ်ပတ်ဒီဂုံးလေးပဲဟာ ကိုင်းတယ် ကားဘယ်နဲ့စီးတယ် ဘယ်တောင်ပြော ဘယ်ငါပွားရကြည့်လေအဲ့ဒီတောင်နင်းရှရတောင်ကန်းအေးအဲ့ဒီတောင်အေးဟုတ်တယ် ဒီတောင်တက်လို့ရတယ် ဩရတယ် နောက်မရောက်နေတော့ ဒေးဗစ်တို့ရောက်နောက်မှာ မရှိတော့ခိုင်တောင်းမှမလားဟဲ့ဘီ ကန်းဘာလောက်တာတော့ အဲ့ကားနဲ့တက်လို့ရတယ် ဩရတယ်လေမရရင်လည်းအိမ်မှာမနေတော့ကွာကန်းရဲ့မင်းငါကြည့်လို့မရကွာစပတ်မြေကြီးပဲမြင်ရလီဟော ဟို လိုက် တက်ကြည့်ဦးမတောင်းညာလေးတော့ရတယ်ကားလေးညာလေးဟင်းတူလေးYeah. ကန်းဖင်ချခံရတော့မယ်မင်းအနောက်ဆံမတရားကောင်တွေတက်လာမယ်ကန်းရဲ့ဘယ်မှမလာလို့နေတယ်ကိုယ့်ကိုအိမ်မှာပဲနေရတော့ Ui, professional မဟုတ်ဘူးရောဘာမှမသိဘူး မလောက်တယ်မှာစီပုံးနဲ့ပုံးရှိရနော် ဟောတော့ငါလိုင်းချနေတာလို့ပြေးပြောအဲ့ကောင်းနေတော့ပါ ငါလည်းပင်100ကျော်တဲ့စပ ဒီ300ကျော်တဲ့ငါဒီမှာတိတ်လေး ဟောလိုက်ကား နောက်ဝယ်ကြရင်ဘီနဲ့ဆောင်းမရမယ်ဟေ့ ဒီနောက်မှာစီး ကိုကျန်းကြီးပါလား လုံးသွားရမယ်ရောက်ပြီလုံးတခါတော့ငေါ့2ယောက်တယ်အာဒီဘွားခုံကြတာတွေးရတယ်တဲ့မင်းနဲ့ဘာလို့တလုံးမဲ ရွှေကားအိမ်ကွက်တီပဲရောက်ရင် ရောင်းတော့ခဏ ကားစီလဲမရှိ ငါလောက်မှစီပုံးရှိရယ် မလောက်တယ်မှာစီပုံးကောက်လေ ဒီကောက်မယ်ကောက်ပေးမယ်ခဏလေးစောင့်နော်နောက်မှတကယ်ထုတ်နေကြရအောင်တိုးလာတော့မလား မရှိ ဒီဘက်တော့လား ဟုတ်တယ်အနောက်ကဒေးဗစ်တို့ ဒီညာညာ ဒီသွားရဒီအောက်သွားရမင်းတို့အပေါ်တော့မတက်နဲ့တော့အိမ်ထဲမဝင်နဲ့တော့အိမ်မှာပဲဟိုးလိုက်တော့ ဒီအေးတူ တူသွားမင်းတို့တယောက်ပြီးတယောက်ကြံနေပြန်ပြီနောက် နှစ် တော့ ပုံးပါနားလေးလို့ နာတော့ ဟုတ်ပြီ ကျတော့ပေါ့ဒီ တော်ရတဲ့ဟိုကောင်အေးလွဲနေလို့ငါပလိန်တက်သွားတာနှစ်ကောင်မရှိလော်ဝိုက်ဆိုပြီးတော့ဒီပဲခြေတန်းလည်းမကြောက်တကောင်ငုံတုံလေးထိုင်နေရတာပါတော့ ဒါအခုကြာညလာ တော်စီရတယ် ဒီနောက်မှအစင်စီလိုလေးလမ်းလျှောက်ပြီးအဲ့ကုန်းတက်မရအောင်ဇုံကအဲ့ကိုပဲထပ်ပါမှာ ဒီကနည်းနည်းတင်ရတာဒီကြာရေးပုံဒီကောင်ဟုတ်တယ် ဖင်ကရပြန်ပြီစပ အေးအောက်အိမ်လား ဟုတ်တယ် မသိရောပြီဟာ ပြင်းနေမယ်တဲ့ ဘာလို့ကလန်နာမည်က ဒီချေက ဆော့တာဆော့နေ ဘယ် တူကတော့ငါမမီကားပဲနာတူအောင် ပြဘေးနာတက်ရချောင်းဘုံက အင်ခေါင်းကတက်လို့ရတယ်လေကန်ရဲ့ ဘယ်ဝရဒါနေဟုတ်တယ်အဲ့ဒီမှာမဟုတ်လေအဲ့ဒီပုံးပေါ်တက်လိုက်တယ်ခေါကအေး
တင်းတက်လို့ရ မင်းအပေါ်မှာနေငြိမ်နေလို့မရဘူးနော်ကိုလေးဘယ်ဘက်မှာကန်လည်းငါမကြည့်ချင်ဘူးဆက်ပဘာမှမမြင်ရဘူး အော်တော့ပြည့်ပြီးတယ်တော့ဒီအောင် ရဘယ်ဘက်ချမ်းမရဘယ်ဘက်ချမ်းမရနော်နေနော်နေတော့ကောင်ပြေးရကန် နော်ရကောရှာ နော်နေတော့ကောင်ရှာတို့ဗတဲ့စကွက်ဖြစ်နေ တွေ့တော့ခိုင်ရောကန်ဒီနော်ကောက်ပါဘူးမလိုက်ဘူးလေ ဟုတ်ပေါ့ဘယ်ညာဘက်မှာညာဘက်အဲ့ပေါ်မှာညာဘက်အဲ့ပေါ်မှာညာဘက်အဲ့ပေါ်မှာအော်ခုနကိုကြီးနဲ့ကွာ တော့ရတယ်စစ်တယ်ဆက်ပြီးတော့ Watch out! ကိုတော်နဲ့မှနှစ်ကောင်နော်ကားကိုတော်မှာဟပ်ပီမင်းအဲ့လိုမှမချိန်နဲ့ဟပ်ပီလီစပထဟာလို့မဟဲ့ကေးမလို့ဟပ်ပီထားလို့ဟဲ့ ဟာငါအဲ့ဒီနေရာကိုကွာမလွတ်ကောင်လို့အဲ့လိုလေ အေးမော်တော့လေပြစ်ဖို့ကြီးပဲတည်တယ်ငါလုံးမှာ ကားမှမမြင်ရ ဒီမြောက်မင်းနောက်မှာနော်နောက်ကိုင်း ဟောတော့တယ်နှစ်ကောင်ဟပ်ပီရတော့လေဘာညာရောက်ပါပြီလားကန်ရောက်ပါပြီရောက် သေးလာပြီ ရော ကားရက်တောင်မပြောဘူးကွာ ဒီပင်လေသူ့ပင်လေသူနော်နေတယ်ရောက်သူ့လူမင်းလေသူနော်နေတယ် နိုင်အဲ့တော့တေးတော့နော်ရောတေး နော်နေတော့ကောင်တေးသွားပြီတကောင်မကြမ်းမရောက်တကောင်မကြမ်းမနောက်တော့ကောင်ကြံနေတယ်လီ ရောအိနေလေးနဲ့ ရကန်ညာဘက်ခေါင်မို့သွားလိုက်လေကန်ရဲ့ဟာကန်ကြီးရ ကန်ကြိုက်လေ ငါတော်ကြီးလိုက် အဲ့ဒါကြိုက်ပဲတေးတော့ဟဲ့ပြတ်ဘာမှကြိုက်ပဲတေးတော့ဘာကြီးတော့ ဘူးဖောက်လာသိခဲ့ရအောင် မအဲ့တော့တက်တာ ညာဘက်ကုန်းမှာကန်ကြီးကဒီခေါင်မိုးလာပြီမင်း granite ထည့်ရတာမလွယ်ဘူးလားဟမ်လီ ကဲမပြောဘူးကြောင်ကြီးကားရောက်သွားတာငါမသိဘူး ကန်အုံတော့လက်နေတယ်ကွာလုံးမင်းသူအဝေးပဲကွာအဲ့ဒီခေါင်မိုးကနေဒီအရှိခေါင်မိုးသူသွားလို့ရတယ်ဟာ နင်းနဲ့ brain တော့ဟာ လက်မနေ့ကလက်နေနော်ဟာငါလူ brain နဲ့လည်းဖြစ် ဝေးဘာရင်ပြည့် စီမကော ခေါင်မိုးကပြန်တက် တက်ပြန်တယ်တော့ဖြစ်နေ ဒီဘက်ခေါင်မိုးတက်လို့ရတယ်ကန်အေးဟုတ်တယ်အေးရောက်မူနောက်တော့စပ်ပါ လူတက် ဒီတကားပေါ်တက်ဒီကားနဲ့တကားနဲ့မား ဟိုဘက်ချမ်းပြန်တက်ရောက်ဟိုဘက်ချမ်းပြန်တက်ရောက်ဟိုဘက်ချမ်းတက်ပြန်တက်ပြည့် ဟိုတောင်းလုံးထုတ်တယ်ခဲမယ်ကွာ နော်ဝိုင်းနော်ဝိုင်း လူတက် နောက်ကောင်တော့အပြည့်ကမင်းအနောက်မှာရောက်နေပြီနော် တော့နော် ဒီနောက်နဲ့တန်းဖြစ်တယ် ဟုတ်တယ်လို့အဲ့စမုတ်လေးတစ်လုံးလောက်ခင်းလိုက်လေလို့ကန်ရဲ့စမုတ်လေးတစ်လုံးလောက်ခင်းလိုက်လေလို့ စမုတ်ကြိုက် ဟောလို့မဝိုးကြရင်စမုတ်တွေ granite တွေထည့်သလားမမေးနဲ့စပ်ပါမင်းကြည့်ဦးရအောင်မင်းကိုဒီမြေကြီးပဲမြင်ရတယ်ဒီတော့မကြည့် သူနေပြီးတော့ပါ စုပ်ပါတယ်တောင်းနေတောင်းအဲ့ဒါဘယ်ကင်းနေတော့တော့ပြီ ပြောရင်တို့ရဲ့ ဟုတ်တယ်တော့မှာ ညာမ တက ပြန် တော့လည်း ညာဘက်မှာကန် ဟုတ်တယ် Watch out! ဟုတ်တယ်ကောင် တော့မရှိရင်တော့ Marked a location. ဟပ်ပီရဲ့အိတ်တောင်ဘောကမပြစ်တော့ဟပ်ပီအနောက်ထင်းဟပ်ပီ တယ်တော့ ကန်ပြလိုက် တော့သူတိဒီဖက်တယ်ကာတုံးက ကန်ခေါင်းမပြန်တက်ရောက်ခေါင်းမပြန်တက်ရောက်ကန် အမို့မရအောင်အမို့ဘက်လေးတယ် ရတယ်တို့ဒီ ရလို့လား အဲ့ကားဘက်ချမ်းနေ ခုနကပြေးတယ် ဟဲ့သွားလေအေးဟုတ်တယ်ဟာအေးဖင်ရနေတယ်နော်မနော် Marked a location. တော့ပြည့်တော့ ဟပ်ပီရဲ့ကန်နေတဲ့အိမ်ကိုနေတာဟပ်ပီကန်ခေါင်းမသွားဟိုကအဘပဲအဘ
ကန်ရီတော့မပြစ်နဲ့လို့နော်မင်းတို့ကောင်ဝင်တိုက်ခံရမှာလို့ ဒီမင်းပေးပဲစောက်ရတယ် ကောင်ကနေလိုက်လေတယောက်အဲ့ဒါဆို happy ပဲနေလိုက်တော့ဆပ်ပဟိုဘက်ချမ်းတော့တက်ဟိုဘက်ချမ်း ဟုတ် ရအဲ့ဒီမှာပဲနေအေးအနောက်သတိထား ငါ့မှာစမောက် အမကုန်းနေရကုန်းဇောက်စမ်းလီးတော့အောက်ဆင်းမြန်ပြီနောက်တော့ကောင် ကြည့်လိုက်ရတယ် ဟာဘာလို့ကြောက်နေတာတော့ ငါလာလိုက်ကားလာကောင်းဝင်နေခဏကြားလာ စိတ်တင်းညစ်တယ်ကွာဝေရှင်ကြည့်ဖို့တော့တယောက်အပေါ်ဟိုဘက်ချမ်းတက် happy ဟိုဘက်ချမ်းတက်လို့ Watch out! ဟိုဘက်သွားဘဲအေးအော်ဆောလာတီတော့မယ်ရော ဒီမှာမရှင်နေလောက်နေ အဲ့မှာ ဘယ်ကတော့ အဲ့မှာအပြင်ထွက် happy နောက်မှာ happy နောက်မှာ ဟောဆပ်ပတ်ပဲမရှိတော့ဟိုဘက်ချမ်းကြီးသွား အမင်းတို့ကြည့်လိုက်ကျမင်းပွားကြလိုက်လေ Watch out! ငါဘလို့ကြည့်ရ Watch out! ညာဘက်ချမ်းစမောက်လေးတလုံးခင်းလိုက် happy ခင်းမြင်မင်းအရှိကုန်းတက်လို့ရတယ် granite ကြီးလားဘာကြီးလဲစမောက်ကြီးဘယ်သူကြီးလဲ စမောက် စမောကန် ဟေးတိတ်မကြောက်ရှာဘူးဆပ်ပတ် အဲ့ဘလို့ချိုးနေရတယ်ဟိုတွေ့ ပြီးသွားတဲ့စကွာ ကော ဒီ Watch out! ရတော့ကြီးပြောင်းလာတော့နော်စစ်စကုတ်ကြီးနော် happy ဟာနောက်လိုက် ပြီးသွား နှစ်ကောင်ကြအောင်နှစ်ကောင်မသုံးကောင်ကြအောင်မမင်းတို့အိမ်ပြီးဝင်တိုက်လာမှာ နောက်မှာပဲကီ ကန်လာပြီ နောက်မှာပဲ granite မပါဘူးလားကန်ဆန်းလိုက်မလား နေနေ happy တိုင်းလာကုန်ပြီရောဟော ပေါ့ပေါ့ပြီးတော့လေ ရပါမခေါ်နဲ့ရကန်သုံးနဲ့တင်တော့ ဟုတ်ကဲ့စစ်ထရီအဲ့ သုံးနဲ့တေးပြီလားကေးတက်လားကန် တီးဝိုင်း ဒီဝိုင်းဆိုအမှတ်ရတယ်ဘာခေါ် ငါမှတ်တယ်ညဦးလေမှတ်ပါ ရတယ်တို့ အားတော့ ညဦးလေ 130 6ကောင် ဒီမှာ6ဒီမှာ3 2ကောင်ပဲငါထဲမှာကန် ဟုတ်ဘူးတတ်မယ်လို့ပြီးရင်ပွဲပြီးရင်တို့ပေါင်းမိမယ်လို့လီး ငါထဲမှာကန်2ကောင်နဲ့တက် စပိုက်ရဲပေါင်းမိမယ်လို့ငါလိုကြနေရောမှတ်20တဲ့နှစ်ပွဲပေါင်းโอเคတယ်ပြိတ္တ hello ပြောရေ ဂိမ်းတော့လား အော်စခရင်တက်ပြော့ပါနေလို့ โอเค ပြန်ခေါ်လိုက်မယ်โอเคလောက်ကကောက်လေးပေးပါဦးနဲ့โอเคပေးမယ်ဟော happy ရောတရားပါတဲ့နဲ့တော့ ဘာလဲကွာ လေး ဘာလဲကွာ ပဲစော်နေလို့ ရက်ကိုဆယ်ကဲ တော့ ငါတို့စလို့3နဲ့အချိန်ပြည့် โอเคပြန်ခေါ်လိုက်မယ်ရွေးဟုတ်လားစာရောက်ရေးတော်ပြောနေရတယ်ရောက်ရေးဒီကောင်ကြီးအားလုံးမရောက်ရေး အဲ့ဒီကြောက်တော့ အဲ့ဒီငါလည်းဘာလို့မတော့ ချဲကနမ်းမေးနာလားဟယ်လို ဒီလို အေး မာကြီးမနောက်နဲ့နော်လောင်းလာခဲ့တာနော်မာကြီး ခဏညဘုပြင်မလို့ဒီငါလည်းအေးရှိအိမ်ကပတိဖြစ်နေအဲ့ကိုထူတော့တနာလို့လုပ်နေတော့ဒါတော့နာ ဘယ်တော့ ဘိုးကင်မှာငါ့ကိုပြန်ကောင်း မင်းတို့တားရကောင်းရင်ကန်လို့တက်ပေးလိုက်တယ်ဟယ်လို ဟုတ် တော့တွေကရောက်ရေးတက်ပါလိလာပေးတာ ဟုတ်တယ်
ဟုတ်ရင်တပ်ပါတီလာပေးရပေါက်လို့ပေးလိုက် ငါတို့ပွဲနှစ်ပွဲပေါင်း20ပဲရသေးတယ်နော်လက်ခွမ်းပဲ 喂，你不会记名吗？ ဖင်ခံလိုက်ဒီကြောက်နေတယ် chicken နှစ်ပွဲစား 好，哎，我 ခေါင်းပေါ်မှာမနေရဲကြဘူးရော what the fuck ဘေးရှင်မတွေ့ရရင်မင်းတို့ကဘာမှလုပ်မရဘူးလေကိုလေးတူရေငါကလည်းဝင်သွားကွက်တီကွာလီးပဲလိုက်လာမယ်ပြောပြီးဘက်ကကြနောက်ကြဘေးနဲ့ဆော့မယ်ကွာဒီကွယ်စပဝင်ဖိုင်းနဲ့ခဏဘာမှတော့မလုပ်လိုက်အောင်ရှော့ရောဟာစပလို့ပဲကွာချီကန်နဲ့ point များများဆိုရင်တော့အေးဆေးပဲပြင်ဆောင်ပွဲနည်းနည်းထိန်းဆော့လိုက်ရတယ်မျောလင်းတော့ပါဘူးရင်လို့ပြန်လာဖို့မတော့နှင်းတော့ပဲနားမှာနှင်းမတာပဲမှာနှင်းမတာပဲမှာတော့ นี่มาตาอย่างก็อันฟรังว่ะ what the fuck ဆရာမကြီးငါအန်ဖရန်သွားလာပါတဲ့ဆရာမကြီးငါတီးတော့မယ်အမေဟုတ်တယ်ဟာအမေသူပါဘောအမေဆရာမကြီးငါအန်ဖရန်သွားလာပါတဲ့ခေါ်တီးပေးအောင်မယ်အော် happy อ่ะစိတ်တည်းညစ်ပါတယ်ကွာမတွေ့ဘူးတော့ကွာဟာပြီးတယ်ငါလိုတော့သွားကြာနေတာပဲတုံးတချောင်းအမေမရှိလေးကအမေဘာလုံးနေမှမသိဘူးကွာမျောလင်းတော့ပါဘူးပြန်လာဖို့ ငါ့အော်ရွာလာတဲ့ဝင်းဆောင်နေရမဟုတ်လားစကွင်းဆောင်နေလို့ဝင်ဆောက်လို့မရပါဘူးစကွင်းမှာတက်ပြော့ပါနေရပါ
Đúng không bảo nên đây kìa đấy dưới này ai vậy sao có nghe lùi làm gì ngã xinh như thế chống mở đấy ha à ngã chào biết nó sẽ chào đấy lùi đều ngã nét đi đây lùi đi ok tiếp biệt đấy mình đi mà biến rồi biểu nguyên số này rồi mình đi sẽ đu về rồi mình sẽ hoàn thành bị bộ à số những này bị làm lâu nữa sao qua thua mà Nia sẽ qua FL hoài làm gì? I don't know. Nia sẽ qua FL hoài làm gì? Đưa ra đi. Có bụng. Mà lên màပြောđâu vô mà đi về. Oh dear. Nó sự mình đi rồi nó. Đây cái đi ngắn. Nào đó bảo OT là. OT là. FL hoài A kìa. Cái kệ này phải thay đi. Sao bố bà hòa rồi bên dưới họ sao bố đi bà hòa bà đô đi à không hòa đi pika mà sao đang luôn mà bố luôn Ai à? sao bố đi bà hòa Cả Vika Busan đi đây kìa. nào kia sao bố em nói đồng này này là ai thì còn sau đó đây bà hòa cái là cái bé này nguyên đây rồi cho đi qua để mà chạy nè đã đầy vào à tôi giọng sao bị cái này là bên nó thế mà không gà xe không cái bên nó thế mà cả ba ai chọn nhiều mấy thêm là cả wow Trời bà luôn ngã sai vậy đúng nhỉ? Hello. Hello. mấy thêm mà là mấy thêm nào bên nó thế mà vô Họ bé cho con mi hả? Thế này rồi mà gì mà. Không nào nhiều hả? Anh mà mốt sao? Mốt sao này đâu lý bien là. Mà dạ lấy xem mà ấy à nhưng mà sắp tới nhà lùi là này bị lý vậy tí mà ngã bà nó sai vậy đâu OT đấy Watch out! ngà bé bé dù nó OT đấy apa Marked a location. Watch out! anh còn sao mà trả để được cái câu luôn nhở sao bà lên rồi sao bà lên rồi sao bà lên rồi đồ lý vậy Watch out! cái nhỏ thì biết chị I got supplies. cây qua lấy chị đâu cha bà ơi lộ ngã lưỡng mày ê ya ni mà ta tì vậy nhưng mà ba lê lụ anh ấy gì mà là la cha lụ ngà ô này lấy gõ vào thôi Watch out! cha này
你在天高啊？要到人的话，看本来你的话，把们路面的。တော်ရွလန့်နေတာလို့စပ်ပဲ没有必要人的话，谢我们得搞吧，再见了。တပိတ်စီ看那只楼梯我们。တကောင်နဲ့ဘယ်ပါလာတော့ไม่น่าเปลี่ยนมันต้องไม่กล้าไปทำไม่กล้าไปทำเอาไล่มาเลยพวกเอาไล่มาต้องสั่งมาลาสุด ဟုတ်ဇူးများရဲ့အဲ့လိုပဲလေ ဟိုအဲ့ဒါကိုရှိ I got supplies. ဘာမှလည်းဒီမှာဟိုအဲ့ တော့ကောင်းပါပြီဒီတော့ကောင်းပါပြီကောင်းပါပြီကောင်းပါပြီ ဟုတ်တစ်တော့ဘာဖြစ်နေတာတစ်တော့ဘာဖြစ်နေတာတော့လီဘာလို့လဲတောက်လျှောက်စိတ်တွေညစ်လာမစပါဘူးမင်းတို့ကောက်ပြီးတော့မကွာဘူးလို့အဲ့ဟုတ်တယ်ကားပဲနားစီလိုက်可以把人家发的接的话မအေး OT 我有点低一下我低我的基本是低ငါလိုက်စင်မှာလက်ပြောနေတာလို့တီးမယ်တဲ့ ငါပြော နေဟောတေးပြီစပ်ပါ ဒီတော့မင်းငါ ဘယ်နဲ့ထုနေလဲ ငါတူတာကြကြပါဦး ကိုလေးကဘယ်သွားရတော့ကိုလေးဒီမသွားဘူးလားตามจ้ะก้าဟုတ်ပဲတာ Watch out. အမကားလေ ပြီးတော့ Watch အမ out. ကားလေပေးပေးလေ တော့ရတော့တာကြောက်ပါ ပေးလေလီးလာစပ်ပဲဟဲ့ပေးလို့ပြော ကြလားဟုတ် အလိုမ ဘယ်နဲ့ထုရတော့ ဒီမှာကား Watch out. ယူသွားပြီလီးပဲ မပြဒီကားမီတော့နေရောအနောက်မှာကားရှိနေတယ်ဒီနောက်ရေရှုံငါပေါ့ရော တွေးတေးပဲရှိပါတယ် ဟုတ် ငါတော့ပြီးတော့ နောက်ပြန်ပတ်သွားရင်နောက်ကမြင်းရှိတယ်မလိုက် ကား Watch ရှိရော out. ဆွေရော လက်နေတယ်လို့လီးတယ် ဒီနေ့မှာဥပဒေဖြစ်နေတော့ဥပဒေအဲ့နောက်ပြန်တော့ကောင်း တာကားကိုတောင်မှကားတဲ့ယူတော့မစပ်ပါပဲ ဟုတ်တော့မနေတော့ဘူးလား ဘယ်နဲ့တော့နားနားဆက်တယ် အဲ့ဒီအရင်ကိုကြီးဆင်းပေါ် တော့ဟိုဟိုမှာဒီထောက်တာထောက်တာအဲ့အဲ့ထောက်တာ Marked a location. Watch out. ဒီတော့ကိုကြီးကန်ကောင်းတော့တည်ဒီတော့တော့ ကိုလေးရောက်ရေးငါမသိဘူးစိတ်ထဲကတော့ထင်တော့ထင်နေပြစ်နိုင်ကြ ငင်းခေါ်မလုပ်နဲ့တော့ တခြားကွက်ရှင်းတာတွေ့လေ တကောက်ခုနတကောက် တပိတ်မနေမြဒီကောင်က ဘာညာကောင်းလဲ ဘာညာမကောက်နဲ့သွားမယ်哪里？咱妈的，反正这边那个妈妈，公园， အားရောက်ထိက 第二地方，第二地方，ဟောငါဒီကကားသွားယူတာဒီရ ကိုလေးတို့ပစ္စည်းမကောင်းနဲ့တော့လို့ပစ္စည်းမကောင်းနဲ့တော့လို့ဟာပြောတာနားမထောင် 哪里人嘛？ လီကိုလမ်းမှာကားပေါ်တော့မတက်သေးတာဟောငါလို့မ ဟောစေ ရမ်းကြတယ်ကွာခဏလည်းကြာ 有呢，那个故事，
မောဒီကားပါ ရှင်းပါနော် ငါ့ကိုကားသွားလိုက်ပေါ့ ရှင်းပါနော် ဒီမှာအဲ့ကားရည်နဲ့ ကိုတော်ထဲမှာကားကိုတောင်မှာကားထုတ်နေတာ နာပဲပါလို့ရှိ ဘယ်နဲ့ဖြစ်နေမဟုတ် တီးလို့ရတယ်ရော ကားထုတ်ရော ပြင်ထောက်ရည်လား မကြည့်ဘူးလေကားပွင့်နေရောဒီမို့ ဘာလောက်တာတော့ ဟုတ်တယ် ဘာပြစ်တာတော့ ကားထုတ်နေ မထောက်ဘူးလေ Watch ကား out! ပေါ်တော့မတက်သေးဘူး မဟုတ်ဘူးလေ ကိုလေးရယ်လူကြီးကြတော့လေကောင်းတော့မင်းတို့ကကားကိုဘက်ကီဘတ်ပြီးတော့ထုတ်ရမှာလေအပြီးရကေးကောင်းပါမယ်ဆိုကေးရမရဗျာကောင်းတာပဲကော Watch out! ဒီတောင်းဒီတောင်းပါ ဘာလို့ကြာနေအချိန်မပြေဘူးနော်ဘာလို့ လာတကားမင်းဖောက်ရအဲ့ဒီထောက်တာကွာတက်မယ်ကွာကြီးပဲကြား ကြည့်လို့မရဘူးငါကြည့်လို့မရဘယ်လိုကြည့် ကားနာမှာဒီမှာဒီအပေါက်မှာ လဲအများကြီး Watch out! နောက်ပြန်ပေါက်သွားနောက်ပေါက်ရောက်သွားနောက်ပေါက် Watch မှာ out! မင်းတို့ကားပါလုံနေတော့ဟဲ့ က မဟုတ်ဘူးလေတကောင်နဲ့လေ ကောင်းလေကွာတိုင်းလို့ဘာလို့ ဘာလို့အဲ့လောက်တော့ကြာနေတာတော့လို့ဒါလည်းတက်ပဲ အဲ့လောက်နေကြရင်ဒီကွာ အပြီးပြစ်ပြီးလို့မရဘူး Watch ကြည့် out! လို့မရတော့ဘူးနော်ငါတော့လမ်းထုတ်နေနော်ငါမကားမရှိတော့ ကားနှစ်စီး လက်ကိနေတကောင်နေဆိုတာမသိဘူး တကောင်နဲ့မလို့ဝင်တီးမယ်လို့ပြောရလေလို့ကန်ရဲ ထိတာကျန်လာတူနေတယ် စမုတ်ခင်းပြီးကားကိုဘယ်ရထွက်တော့ တွေ့နေပါလေ စင်ရတဲ့ကွာငါကားယူလေပစ္စည်းကိုတကောက်နေတယ်ကန်ရဲတဘုံးဆိုတော်ပြီလေမင်းတို့နောက်မှာလူလာနေပြီလေလို့ဟယ်လိုအဲ့နဲ့ဝင်ခေါင်းလေတယောက် ငါတော့လူကောင်းတော့ လိုက်တာ တော့ကောင်းဟာ မီတော့ ငါပြရဲအိမ်မဲသွားတော့ကွဲညီလေးတို့ရပစ္စည်းအသေးကောက်နေတယ်နှစ်ကောင်သားစမုတ်ခင်းပြီးထွက်လို့ပြောအောင်နော် ငါတွေးမရှိလို့ဟာငါဘန်းနေတော့ကြံတော့ မင်းတို့အရန်ကြာနေတယ်တော်ကြာ ငါတို့ဘာတွေထောက်နေရတော့မသိဘူး ငါကားမမာရပျောက်သွားမဟုတ်ဘူးအဲ့နေပြောအပေါက်မှာဆိုတော့ငါအပေါက်ပဲကြည့်ရလီကားမကြီးတက်မလဲ ဆိုရပြောလေကားပေါ်တက်မလို့လုံနေတာလမ်းပစ်လိုက်တာမိုင်းရော ဂရနေလည်းမရှိဘူးဘာခဏမင်းတို့မှာဂရနေတလုံးမှမရှိဘူးလား တီဦးလို့ငါမှာကိုရနေ မဟုတ်သေးဘူးနော်ငါလည်းတပွဲမှာကောင်းကောင်းမဆော့ရသေးဘူးနည်းနည်းတော့များနေစိတ်ညစ်တယ်ကွာ ကန် လီးပဲဟေး ဒီမှာရှိနေလားဟုတ်ပါဘူး အရင်နေကြာတယ်ကွာ ကာ
ပြောချင်တော့ ဘာမှမပြောဘူး ပြောလို့ရပါတယ်ဘာမှပြောပါ မင်းရဟောမှာဟိုကိုဗစ်တူတဲ့ကောင် ဒီနာတော့အဲ့ပေါ်တာဟောက်လေးပဲကတ်တော်လေးပဲသွားတော့ဒါမှဒီအိမ်နှလုံးရရင်တယောက်သွားဒီအိမ်ရင်ကြည့်ပြီးမရရင်ဒီအောက်စင်း ကိုတာဟောရဟောကြည့်မှာ ညာဘက်ရင်နင်းပွားရင်ကြည့်လေကန်ရဲ့ဟယ်လိုအိမ်ဝင်ရင်ကြည့်လို့ဟယ်လို โอเคမင်းအဲ့ဘက်တော့ကြည့်တယ်ငါဒီဘက်ကြည့်လိုက် ဟုတ်ပြီ မဟုတ်လေကန်ဘဲသွားနေလို့ ဟုတ်ပြီတော့မယ်ခဏ โอเค လာစား โอเคမင်းအဲ့လိုပဲမရှိဘူး ငါစီမှာဘက်ကီ ဒီမှာနေတော့ရငါမနေတော့ ဘာလို့ကြာကြာ မောလိုက်တော့ကွာဒီကောင်လေး ငါအောက်မရအောက်မလို့ ကန်ရဲ့အိမ်မှာမထားနဲ့လေဟိုးပွဲပဲချာနောက်ဆုံးအဲ့အိမ်မှာပိတ်လိုက်လေကန်အေးဟုတ်တယ်ဒီနာမှာပိတ်လိုက်ကောင်း ဒီကောတက်လို့ရသူ့တက်လို့ ကားပေါ်နေခောက်ကြ ကောင်းပါရဲ့လားကာနောဘယ်နေတော့โอเคအေးနာ ထုတ်လို့မရ အဲ့ဒါဟုတ်ကဲ့ အာရေသူစွန်းချက်သေးဆိုတာစပတ်ဘာမှမပြည့်အောင်ဟေ့လောက်ကြပါ ဟိုသုံးပွဲဘာမှမပါရအောင် သုံးပြချက်တွေမှားယူရင်အော်ငါကောတတ်မလားအဲ့လိုအနောက်မှာဘာဆောက်နေကြတော့မသိဘူး ဒီကောင်နဲ့တက်မယ်လို့ကြားတယ်လို့ပြောတယ်လေငါပြောလိုက်ပါတယ်မင်းတို့ငါတောင်ကြဲရင်လိုက်ကြဲလိုက်ပဲ200ထားရင်ထားလိုက်မှာဟမ်200ထားလို့ရရင်ထားလိုက် နှကောင်လုံးမလှုပ်ဘူးရောက် ကားဝင်ပြီ ရောက်ပါတော့နှကောင်လုံးအနောက်မှာမလှုပ်ဘူးရောက်ထိုင်နေကြဟဲ့ဒီလောက်ရချာကားနောက်မှာနေနေတာကားရဲ့ဟိုကလမ်းမှာ အော်ရှင်မ ငါပြောပါတယ် မီတို့က မင်းကလည်းနောက်မှပြည့်ရမှာစပတ်ငါတော့မပြည့်ငါဒီတိုင်းစောင့်နေတာဟောပြစ်ခိုင်းဘူးလေ Oh my god ဟောတော့ကောင်းနေ ငါလည်းအကျန်တော့တူနေနှကောင်လုံးကားပေါ်တက်ထိုင်နေရောတိလေဘယ်ကြီးတော့ ငိုးခြင်းလား ဟုတ်တယ် ကောင်းနေပဲချဲအဲ့ကိုတက်အောင်မှာငါတို့ဘုံရမตาရဘူးဗော တော့ဆောက်ကွာကောင်းတော့အကြောင်းမတူသွားမလား ညာဘက်ချန်တော့ညာဘက်ချန်နေပတ်ပြီးတော့ ခုစီလောက်ပါ ညာဘက်ချန်နေပတ်ပြီးတော့ ဒါတို့အဲ့လိုဘယ် ဘယ်ဖက်လား ညာ ဘယ်ဖက် စကူးဘန်းနေသွား ငါပုံရောက်လာအဲ့လိုလာစကူကောက်လည်းကြည့်နေပေါ့ စကူးကိုကြော်ပြီးသွားလွတ်အောင်သွားအဲ့ယောတို့ပိုချင်ကြီးဘန်းနေတိုးလို့မရဘူးဟပ်ပြီးရေဘဲသွားတာတော့စပတ် ဒီဝါဒီ ဘလူးပွားရီတော့ခုနငါတို့ပဲ ညီဘုံကြည့်လေအဲ့ပွားရင်မဟုတ်ဘူးလေတော့ဟိုကထောက်ပြတာလေ ဟိုခုနကဆွဲလာတာကလုံးဝကဲတော့ပါ အဲ့ဆောက်ဆိုရတာ ဒီလား ညာဘက်ချန်နေသွားပါအဲ့အိမ်နာမကန်နဲ့ကန်အော် ဒီတော့မကဲတော့ကွာ ညာဘက်ချန်နေပတ်ပြီးသွားလေကန်ရဲ့ဇုံဘာလို့ဇုံကြောက်နေတာဇုံကြောက်နေမရဘူး ဒီတော့ကြောက်ကြောက်တော့ကြောက် ရက်လေအဲ့မှာရက်လို့ရအဲ့မှာနေလို့ရလေ ဟောတော့မဖြစ်တော့ဘူးပြီးတော့ အနောက် ဒါမှမင်းအရှိချိုင်းမှာလည်းနေလို့ရတယ်ကန် ဒီရဲ့ဒီမှာနားရီတော့ဟဲ့ ငါတော့မနေလဲ အပြီးပလာမမနေနဲ့စပတ်400ရှေးပြန်ပြီငါလို့မအောက်စင်ဟိုရှေးချိုင်းတော့ညာဘက်သွားညာဘက် နောက်ပါ ညာဘက်သွားလိုက်လေလို့အပြီးရေတို့အနောက်နေပြစ်နေတာလေအော် မရဘူးကွာ အဲ့ညာဘက်သွားအမှဂျာကြီးတွေ့လား ဟော
ညာနဲ့ဘယ်နဲ့မကွဲဘူးကွာငါစိတ်ညစ်တယ်စပ်ပါအဲ့ဒါဘာကြီးလဲအဲ့ဘယ်ကြီးမော်လားမင်းသွားနေတာအဲ့မှာပဲနေလိုက်တော့လီအော်ညာဘက်မှာဂျိုက်အကြီးကိုအေးလီမင်းညာဘက်မှာအကြီးလေလို့အဲ့မှာမဟုတ်ဘူးဟိုးညာဘက်အဲ့မှာမတွေ့ဘူးလားကံဘေးနားမှာပဲအော်စိတ်ညစ်တယ်စောကြီးကပြနေတာဒီကောင်လည်းမကြည့်တယ်အမှမင်းအဲ့လိုမနေနဲ့နောက်နေကြည့်တော့လေမင်းအိပ်ပြီးတော့နေတော့ကားကိုကွဲပြီးကားကြားထဲမှာညှက်ပြီးနေအဲ့လိုမနေနဲ့ဘိန်းနှစ်ခုကြားနေဟဲ့အင်ကြီးချွန်ဒီပဲချုပ်ရင်းနေတယ်ဒီတဲ့အဲ့လိုမှာပဲဒီဘက်ကိုအဲ့ဘက်ကိုခေါင်းထားလိုက်လေမင်းဗာမြင်ရမှာတော့ကားကိုပြန်လှက်ကားထားတာစောက်ချိုးမပြေကန့်လက်ထားလိုက်သွားပြီးရောင်းရှောတော့မယ်မသိစပ်ပါဟိုတက်တယ်ရောမဟုတ်လေဟဲအရှိကိုနည်းနည်းခေါင်းလေးကိုပြန်ထိုးလိုက်ဘဲလေးဝိုက်လိုက်အေးပုံမရရပြီကွာမင်းကမင်းကြိုက်တာလို့တော့လီးပဲမောလာပြီစပ်ပါမင်းကန့်လိုက်ထားလိုက်လို့ရှင်မင်းမမှန်သွားဘူးလားမင်းအဲ့ဆိုရင်မင်းကြိုက်တယ်လို့နေလို့ရတယ်အဲ့ကြားထဲမှာနေလို့ရပြီဒီကိုတော့မတည်သေးဘူးသူကတော့သိတယ်မတည်နေတာစီငါတည်တယ်ဒီနေ့တူးဆွမ်းမှာဆိုတာငါတည်နေတယ်မင်းတို့မနေ့က42မှတ်ရရင်မင်းတို့ဖင်ရသွားတာငါတည်တယ်နော်ဒီနေ့ကတူးဆွမ်းမှာငါတည်နေအဲ့ကြောင့်အမှတ်50ငါမပြောတာတွေ့နေနော်ဟုတ်ပြီကားကြားထဲမှာနေလေဟုတ်ပြီဘယ်နှလုံးကြားလဲအေးအဲ့လိုနေလေအဲ့နင်ဘယ်အပြစ်မှာတော့ပြောစပ်ပါကိုနေရှိတယ်ကိုနေရှိတယ်ကိုတီတော့တီနောက်တစ်စီးအကောင်ကြီးရပြီဟေ့မတွန်းနဲ့လေဟပ်ပြီနေအောင်လို့ဒီ grenade ပါလားပါတယ်3လုံးတော့မရှိဘူးဘာမလုပ်အေးဘူးဘယ်ကိုလို့ထင်နေအေးရပြက်နှစ်ကောင်လုံးပြက်စပ်ပါကွာမင်းကားပါဝါကြီးကွာပါဝိုက်နောက်ဘိန်ပါဝါကြီးညာဘက်စမုတ်ခင်ညာအောင်စမုတ်ခင်ဘုံပါဘူးအော်စပ်ပါပဲအဲ့ဆိုညာကတ်တိုလေးသွားတော့အဲ့နေမင်းတွေ့သွားပြီအဲ့မှာအဲ့တပင်ကြားထဲမှာအဲ့စမုတ်ရဲ့အရှိမှာအဲ့နင်းတပင်ကွယ်နေတယ်要嘎冰炮要，要嘎冰炮要，呀嘎冰炮。没呀喽，你来哟，你看哟。收单哪呗？呀，走啊。我记得嘎冰炮。怎么话包得了我们话了啊？行。ဘာမှမကောက်ရတော့ဟိုမှာပဲကွာမကြောက်တော့ကောရကောက်ရတယ်အာလုံးမပတ်ပြေးနေတော့ဘာမှမပါမဟေးမေးပြီးဘုံမှတ်တယ်ဟိုဟုတ်တက်ဖိုက်လို့6မှတ်26မှတ်တဲ့အော်စိတ်ညစ်တယ်ဘယ်ပေါ်မှာနေအကောင်
တော်သားလေးဒီမစိတ်လေးတော့တက်လာတွေ့လိုက်တယ် ဟောလာပြီစပ ဒီကနေနဲ့ရှော့ရလားမသိဘူးဟုတ်လား 我现在就是太年糕，比如那比啥嘞？ ဒီပလင်းမဟုတ်လား ဟုတ်တယ်ဒီကနေဝင်လာမယ်နော်လို့ပြောတာဝကြီးအောက်ဆင်းလိုက်တာအဲ့ဒါကြောင့် ဟိုနေကြီးလို့អော်ပေးတဲ့နေရာကိုကတိတတူအဖောင်းနေကြီးလို့လက်អော်ပေးကတိအဲ့နေရာသွားတဲ့နေရာ 这边接嘛， ကန်းကဗမာကုန်းလားကန်းပိုဆိုင်ကြီးမှာကုန်းနေရမလား အဲ့မဟုတ်ဘူးဘုံတော့ပိတ်တာနေနေ ခုနောက် 嘛， ခုနောက် ချက်ပလား ချက်ဖိုက် ချက်ဖိုက်တော့အောင်နဲ့မတူပဲငါတို့ချက်စစ်တော့ချက်ဖိုက်ရောင်းစင်လေးလာလာကွာဟောက်တည်သူတည်ပါ ပြောတော့မပြောတော့ဟောလူမ တွေ့တော့တွေ့တယ် သုံးပွဲရှိ နေနဲ့ရှော့ရလားမသိပြီးတော့အနေကစော်လေးတော့ဝါအနေကစော်လေးတော့ဝါစော်လေး အဲ့ပဲတဲမှာကွာ မစော်ဆောင်အောင်တော့တော့မဟုတ်ဘူးငါပါ 他 တော့ 来 ခေါ် 把他了， ဟုတ်တယ် ကဲနဲ့အိမ်နဲ့နောက်မှာဘာလုပ်နေရတော့မသိဘူး အနေကတော့ highlight ပါပြီ 都要有啊你换ဘာမှလုပ်လို့မရ ကံကဘာတူတော့လဲတခြားမခေါ်လိုက် အဲ့နှစ်ယောက်ခေါ်လိုက်တယ်ဒီပစ္စည်းကောက်နေအာလာ ငါပြောစကားဆောက်ပါမလို့လီးပဲစမောက်ကင်မီကားထုတ်တော့လို့ မှာလေငါတွေးမှမရှိရတာ ကဲဒီတဘုံကောက်ပြီးမလောက်ဟိုဘက်ပုံပြေးကောက်တာငါလုံးမအဲ့ဒါရများသွားလီးပဲ ငါမုန်းပြောအဲ့ဒါကဲပြီးကောက် စိတ်ညစ်ရဒီဘက်ပုံကောက်ပြီးသွားဟိုဘက်ပုံတပြေးကောက်မှန်တယ်ဗျာ ငါပုံလာပြေးကောက်တာကလူပဲကဲ ဒီတော့ပြောပါ 没 နဲ့ 有 ကွာ 接 သူ 触 ကတပွဲ 店家 တော့ 的是，没有店里搞，那个搞比多比人的， သားလို့လေ 好哎呀搞的， ငါကူငါ့ ကန်ရအမှတ်50လိုချင်တာတဲ့ငါလုံးမ ဒီကောက်တော့ဝိုင်းကောင်ငါ့တော့ဝါပဲဒီလိုပဲ ကောတော့ကောတေးသွားပြီစပ ဒီပြကောက်စားဝါကွာငါ့ကိုကောက်စားဝါငါ့ကိုဟိုဘက်ပြစ်တာအကောင်ကောက်စားဝါကားကိုတော့ ကန် brain လက်နဲ့9ပွဲရှိပြီနော်စပ နေဝင်လာမယ်နော်ဟုတ်ကြည့် အမှန်50ပြည့်ပြီလားပြီးတော့အမှန်50ရှာမယ်ပြောရနေ ဖေးမပြေးခံလိုက်မလား26မှာတဲ့စပ 20ကျော်ရမှာရ ဒီဝက်24မှယူမရအောင် ငါထင်တော့ကန်က လောက်ရ ငါတင်တော့ကန်ရပါလေဖုန်းထဲမှာအမှတ်တွေပါတယ်ထင်လို့သွားကောက်တာဖြစ်မယ် brain လက်နဲ့မဟုတ်တော့ အာဒီရလာပြီ သုံး 我在国内时候说比较包给的这个， အားမဆိုင် 在国内的股啊， တိုက်ကတက်ကူးမယ်တိုက်ကဟိုကဒီဟာကောင်းဆိုသွားလေကောင်းနေကောင်းကြီး တဲဟိုမှာကေးပွဲလေးရှာပါတော့တဲဟိုမှာ လုတ်ပြန်ပြီဆရာကြီး ဘူးကောင်စင် ဆရာကြီးလုတ်ပြန်ပြီဆရာကြီး line လက်နေရဆရာကြီးကိုမယုံရဲတော့ဆရာကြီးငါလုံးမ ဘူးကမှာဘယ်တော့စကွက်ပါလဲဆိုတော့ဘူးက စပ အဲ့လိုမျိုး3စကွက်လေအများဆုံး3စကွက်ပဲပါတယ် ကျော်လိုက်တော့ဒီပဲ brain လက်နဲ့အရာကျွတ်စင်ဟာရောဘိုင်းတော့ဟော လာပြီ ID မေးသွားရမှာမရောက်တော့ အဲ့ဒီရဆောက်တယ်လို့ ID မားနေတာလီးကို ID မေးရမှာလား ID မားနေတာစပဝင်းကြီးကိုလီးတာ ဟဲ့ ID မှာအဲ့ဒါဟာငါတို့မပြောနဲ့အဲ့ဒါမင်းတို့ တဝင်းကြီးသွား မရှိတာပြောတော့ တဝင်းကြီး တဝင်းကြီးသွား တော့ဝင်းတော့တော်ဝင်းသူကြားလာလို့ကျေ အတူပေးတာသူ့ကြော်ပြောတာမရဘူးထင်တယ်ဝိုင်း မ ပြော ရမရ တယ် သူကျလာတော့ 慢慢哎，哎别比的， မှန်ပါတယ်ဟိုမှာဝင်သွားပြီလေမူရှိတော့ဝင်သွားပြီတို့ဖိုင်မှာ 呢，比的路啊妈呢，现在， အဲ့သူကဘာလို့မ 你 လို့ 先问来了 အဲ့，ဒါသူ့ဝင် မူရှိတော့ဝင်သွားပြီ အေး 东南东 ဟို 呀， 7နော် ဟုတ်တယ်ဒီဟုတ်တယ်မို့ရောဝဝင် 3300 6.81နော်3332နှလုံးနော် ချက်ခုရှိတယ်ဟုတ်ပြီလေအဲ့ဒါပဲလေ ဝေးမရအောင် အဲ့ဒါ အဲ့ မား မိုး နေ ရှိကဘလို့ဝင်သွား
ဘယ်ရောက်ပါ သူကသူဘုကကြီးတော့တုံးပြီးဝင်သွားလားမသိဘူး ရတယ်တဲ့ဘယ်ကိုရမှာတော့မနောက်နဲ့နော် ဟုတ်ရကိုကြီးဟုတ်ရ ဘောဆယ်ပန်းနဲ့ဝင်တာပဲဟုတ်လား ID ကိုမဝင်တာလို့စပတ်ကို passport ရိုက်မှာလားအလိုရဲ့တော်တာတမျိုး ရတယ်အဲ့ဒါသူလည်းကြည့်ပေးလိုက်တော့ဟဲ့အောင်အေးခဏလေးမာလေးကြော့ ထောင်တဲ့လူကပေးတဲ့လူကမားတယ် ဟိုရှိရဘလို့ဝင်သွား မရဘူးလေ โอเค ဝင်ဦးမင်းတို့အားချောင်းနေဖြစ်နေသူကသူရုံးကကြီးတော့ဝင် ဟုတ်တယ်တူတူ စညစ်တယ်ကွာရောသုံးဝဲဘာမှမပြရသေးဘူးငါလုံးမ အေးဒီကတော့တော့ ဖင်ခံလိုက်ငါလုံးမငါပြောဆောက်စကားနားမထောင်ဝီ လုံးမပါတော့ ဒါပဲလူလဲမလားဒီကနဲ့မူရှိလဲမလား အုံတော့ပါမလားဘူး ဒါပီကနဲ့မူရှိလဲမလားဟဲ့အောင် တိုက်ကို ပီကနဲ့မူရှိလားပီကနဲ့မူရှိလဲမယ်ပြောတာကနဲ့မူရှိလဲမလား မနေ့ကမီရိုလိုတာဆို ဒါတော့ဒီကတော့ပြပြကြီးလဲတော့ ဖုံးပေါက်ခွဲ ဒါပေါ့ငါလုံးနှစ်ယောက်ကလိုက်ပေးလိုက် မနေ့ကမီရိုအမတ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ဖုံးပေါက်ခွဲမယ်ထင်တယ်330ပဲ 330တဲ့ 330 ဟုတ်တယ်6ခွင့် 66မှန်အမဟုတ်လား66မဟုတ်တော့3တလုံးမပါတော့ ဘယ်ကလုံးမပါတော့330 6ခွန်8တက် ဝင်ပြီကွာမသိချင်ကွာလမ်းခေါင်းနဲ့ Que voy a meter una. We're gonna play. Yeah. Kem F vamos. Kem thali vamos, kem thali. Bố mẹ. Thế mà chơi vào. Cái lúc tiền này chưa? Đó. Cái cô nhà rồi để quá. nó mà để tay để với cái này ra sân cái về chỗ cho đâu nó Cho này cứ xem. Vậy vậy. Tối siêu mà vào đó thì nó bị mấy cái tàu rồi. cái gì không vào rồi. Nó còn nêu à, nó thế này. Đi quên hết. Nó quên rồi. Lấy cái đi mà vào qua tối vô rồi. sắp bà này nó ăn này giờ bà lú mở về thế gặp đi khả năng gì Cái này à bộ.
都那一年包才搞那货大了，今年然后Okay. 不愿意包。那个小文。如果25米လောက်စားမှရမှာအဲ့ဒါဆို50ပြီ25米လောက်ကြာဘူးတင်းကေ15ကောင်ရရင်တော့ရအောင်ဒီနေ့စားအောင်ရအခုဦးရဲ့ဖြစ်နေရတယ်ရောနေဦးနေဝယ်ပါဦးလို့နေတယ်ပြောပြီနော်ဦးရဲ့ဖြစ်နေတယ်သူနေဒီနောက် ဘယ်နဲ့ဘယ်ရောက်ပေးရဒါကြည့်ကြည့်ပါတော့မယ် I got supplies. ကာ စကောက်ပို့လား ရတဲ့ဟုတ်ဒီလက်တော့တွေ့မတွေ့ရဘူးအဲ့တော့ကြတယ်ပြောဟိုင်းဒီမှာလို့ပဲစမို့တော့တော့ရတော့ကြတော့ရတော့ရဒီကပူရီတပ်တွေကြီး level ဒီမှာပူလို့ဆိုအဲ့လားညပြောဝယ်မလို့ ဒီတော့တကယ်မရှိတော့ကျဲတယ်လို့ဆိုတော့ ငါအန်ဖို့တက်လိုက်ရအောင်တော့မယ်ဟောကစစ်စကောက်ရှိရမှာလားလူလည်းကောက်တော့ပို့တယ်သုံးစား ဒီစဲရအောင်နော်သုံးစားပဲပေး300ကျော်ဒီက ခွင့်တော်ပါတက်သွားလို့ဟုတ်ရဒီ grade တွေဘာညာတွေ့ထောက်ပြီးတော့သူပဲဟက်တယ်ဒီလို့ စီပေါင်းကောက်ရလား အန်ကယ်မရှိဘူး ပေါ့သွားမယ်လားငါမှစီပေါင်းစီဖြည့်နေပြီသွားမယ် အားမမရှိဘူးအန်ကယ်လည်းမရှိပါတကယ်လည်းဖက်လည်းဘာမှမမရှိသွားမယ်နည်းနည်းလိတ်ကြုံသွားလို့ဟဲ့အကောင့်20လောက်ရရောက်ရိုင်းနေဥပီလို့တဲ့တော့တော့ဝင်ကြီးရအခုဒီပွဲဥပီပဲတို့ကကြောက်နေတော့ဟိုအကောင်ကြီးပတ်စံပေးရလားမသိဘူးယူရလို့ဆော့လေကလပ်စစ်လို့ဆော့လေဘာတို့ကြောက်တော့စပါဒီပဲ 对啊，是。ဘာတွေရုံးတော့နေဒီ experience မရှိဘူးဒီ ဒီနေ့ experience မရှိတော့တဲ့ဟုတ်ကဲ့ ခံကြည့်လိုက်မလား ပရိကောကြီး ခံကြည့်လိုက်တယ်တွေ့ကြုံရှိရောနောက်တစ်ပတ်တော့ စပတ်တပတ်ကြီးတော့ငါလိုးမှာငါတော့သေပြီတော့ဒီလီဟဲ့မေးဟဲ့ငါကာကြီးဟဲ့ဘရိတ်ဟုတ်ခဲ့တယ်လေဟဲ့ဘယ်ကောင်ကားကိုထပ်တက်လိုက်တော့မလို့မှာတောင်းတော့လိမ့်တာကလိမ့်နေတော့တက်ပြည့်မယ်လေဘာသာတုံးလေးကြီးပြည့်တယ်သွားကြတော့ဒီပဲသင်ကောင်းပြောကြည့် chicken ရပြီရောဘယ် chicken မလို့ငါတို့ဒီ chicken taser တင်ပြေးတယ်ဟေး enemy ရဟုတ်ပြေးတယ်ပြေးတယ်တော့တော့နော်တစ်ချက်ပြီးတစ်ချက်လာပါလားကော Watch ခံ out. လေးမရှိဘူးရော ဒီတူပဲဘာမှမရှိဘူး တလုံးပဲ ရကားထားခဲ့လေကန်းဒီလား ခဏဒီပြန်လာမယ်ဒီအောက်ပဲ ဟုတ်တယ်ဟာဘယ်အောက်သွား ဆေးလေးစင်ဝဲလက်လျှောက်ပြေးကားလေး ဒီဟောပဲမဟုတ်စင်ဝဲ ဟာသတိတကုတ်လုံးပို့ပဲ ရပြီတူက ရပြီ အဲ့တော့ရထားတော့ဝါပြေးပေါ့ ဘုံလေးကန် ဘာမတွေ့လည်းမရှိဘူးပေါ့တော့တွေ့ရှိဝါဘယ်လိုတွေ့ပူကောင်းလာဗျာ တွေးတွေရတွေးနဲ့ကြီးတွေဘာညာရမ်းကြီးများ granite တွေဘာစကုတ် ရပြီတော့ granite တို့ smoke တလုံး granite တလုံး အဲ့ဒီတွေ့တော့နေတာအခုနကဆိုတော့ကိုနေအဲ့ဒီပုံတော့ချောဘယ်လဲမရဘူးဟဲ့ငါကောင်းငါရှောင်းမရအောင် ဘေးတွေလည်းဆော့ထည့်ရတယ် ရကားရပြီလားရစီပုံးရပြီလားဟုတ်ကွာ ဟုတ်ဖြစ်တယ် ဒီပုံရ ဒီပုံဝင်ပါလာလေ
ဒီနာနဲ့ဒီနာပေါင်းတော့ဒီတဘောလုံးဖြည့်ပြီအိတ်ပါငါကြည့်လို့ကားလို့မရှိလေကြည့်ပြီးလို့ကိုတော့မှယူမလားပြေးမယ်အဲ့တကောင်ကြည့်ပေးလိုက်အောင်လို့ခဏလေးကြည့်နေတော့ရောခဏလေး ရောတော့ကြည့်ပြီးနော်ငါသွားပြီနော် ကြည့်ပေးနေတယ် ကြည့်ပြီနေအဲ့လိုမျိုးမတွေ့ ဟုတ်ပါဒီဘက်လက်ကိန်းကြီးဆော့အောင်ပါတော့နော်ဒီမတွေ့ကြလားတောင်းမရောက်နေပြီ ငါနာမည်ရေးရတယ်နော်โอเคဘာလို့ကို ဟာဒီဘက်ချန်ကြည့်ပေး မလို့လားဟုတ်ပါဘူး ဟောက်ကြည့်ပေးလို့ပဲပြောရသေးတယ်ကွာ နေလားငါကြည့်ဖို့သွားနေတာ နေနော်ဝိုင်းရအဲ့ကောင်နော်ပါပြီအနေဘီနာကောင်နော်ဝိုင်းငါရှိမှာတော့ Watch out! တောင်းပေါ်မှာ Help! ကြည့်သေးတယ်လေ Marked a ဒါ location. ကောင်နော်ပါပြီပြောရလေလို့နော်လာပြီတို့အနေပြတော့ကောင် ကြည့်နေတော့ကြည့် အော်ငါရှိကောင်တက်လာပြီ မလာနဲ့ဘလာ ဟဲ့ငါတို့ လုတ်shit နော်မကိုင်မလား ဘယ်မှာပြည့်ဟောရတယ်ဟောပြည့်ရတယ်ဟောငါတီးရော မကိုင်လို့အရင်ပြစ်လိုက်လေ ဖောက် အရင်ပြစ်လေလို့ကိုလေးတို့ရေငါကောင်တော့နော်လာပြီလေကွာငါလည်းတော့ပဲရအောင်စပ်ပါပဲကန်ကြီးရဲ့စိတ်တရားညစ်လာပြီကွာစောကျင်စိတ်မရှိရောစောကျင်စိတ်မရှိတော့ဘူးလို့စောကျင်စိတ်မရှိတော့ဘူးလို့ Oh my god ဘာရောစောကျင်စိတ်တရားမရှိတော့ဘူးလို့ Oh my god ဒီကောတော့မပြီးဘူး နေနှကောင်တော့ရပြီလေကွာ Oh my god ငါကွာဝတ်ချင်ပြော ဒီမှာရောက်နေရတော့ငါမကြည့်တယ် ငါပြောလို့ရှိတယ်အဲ့ဘက်ချက်ကြည့်ပြီလို့ပဲပြောတယ်တို့သုံးကောင်အပေါ်မှာဘာလုပ်နေကြရတော့ ငါဖုန်းမှာကားနေရောက်လာတယ်ငါရောက်လာပြီရှိနေဟာ မင်းပြတော့ကောင်ငါတော့လာပြီအနေငါ့ကိုတောင်ပွဲပြွာနောက်ကန်ရလီးလားနောက်တော့ကောင်ရှိမှာငါဘယ်လိုသိမှာတော့ Open တက်နေ focus လေး focus လေးလီးတာစကွတ်ဆော့နေလေကန်ရ brain ကမရှိတော့ဘူးအောင်လုံးလို့ကန်ကိုတရားတော့ထိမ့်မအောင်လို့ လဲနေမဟုတ်ဘူး ငါလည်း location ချိတာမဟုတ်ကွာတိတာနှစ်ကောင်ရှိမှာငါလည်းလို့သိမှာတကောင်တော့လာပြီလို့ပဲပြောတာတောင်ပေါ်မှာတကောင်လို့ okay ငါဘာနဲ့တက်လာတော့ကားတယ်လည်းမကြောက် လမ်းရောက်တက်လာလေဘယ်လိုပဲဖြစ်လေဘာပဲဖြစ်လေငါတို့တောင်ပေါ်ကြီးလေဟာဘယ်ရေးရမဖေးသိဘူးလေ ဒီကဖဲနေတွားလဲမဟုတ်လားအိတ်ကအေးလမ်းလျှောက်တာမသိလိုက်ဘူး ငါအောက်မှာဟိုးအောက်မှာတောင်အောက်မှာဟာအဲ့ကြောင့်မို့ငါကြည့်ခိုင်းတာလေငါကူကနေထွက်ပြီးတော့အောက်ကိုရောက်နေပြီ ဘူးအောက်နေပါစီးလောက်တာပြော ဘူအောင်မှာကြာပြီးပစ္စည်းကောက်အောင်လေလီးလားငါတကောင်ပြစ်ပေးလို့တယ်အမေငါလေတကောင်ပြစ်ပေးရသေးတယ်မင်းငါကေကောက်သွားလीငါလုံးမှာဟုတ်ကွာတနက်တန်ငါတို့ကထွက်သွားပြီလေကွာတီလားထွက်သွားပြီဆိုကြည့်ရတော့မယ်လေမင်းတို့သုံးကောင်အရင်ပူးနေ နား ဟာရနက်ပြန်တကယ်ကြီးဆော့မှာ ဟုတ်လား မနေ့ပြန်ရှိခဲ့ရလား ငါ့ကိုတိုင်လက်တော့ရလိုက်မလား နေတိုင်းစီလေကွာ daily စပ်ပတ် daily ဆိုတာဖင်းကြီးများပြေးခံလိုက်နေတယ်
ခံလိုက်မလား ဟေးဟေးဟေး 20ပြီးတော့ဆောက်ပြီးရ ဘာဖြစ်နင်း27ပြီးပါဖြစ်လို့တေးတော့မှာအော်ဟွာလား UR လားအော် UR play လိုက်လာတော့မှာဟုတ်တယ်ငါတို့တော့ဟန်တော့ငါ UR တီးတော့မှာ ညင်ညင် မင်းတို့ကအရန်ကြီးဘာတွေဖြစ်နေကြမှာဟိုမသိဘူးစောက်လက်မထွက်ဘူးဘာတွေလုံးနေမှမသိဘာတွေကြောက်အောင်နေလားမသိ ဟေးဟုတ်ပြီ အဲ့ဆိုပြီးတော့နိုင်နေနာတော့ဟိုမဝိုးဆော်အောင်မလားမသိဘာကြီးလဲမသိ ဟိုထိုးထုံမယ်ဟိုထုံမယ်ရောဘယ်လိုရှိအောင် ဒိုင်ကိုတို့ထွက်လိုက်ဒိုင်ကိုတို့40မယ်ဒီဘူးဆောက်မယ်ဆိုကြတယ် ဟိုဘက်ကျ40 ဟောပါတော့ကွာလက်ကွာတယ်လေမတီးတော့ဘူးလေအနိုင်ကျင့်တကန်လက်ကွာတော့ကောင်းတယ်အလုံးမှာလှီမရဘူးမစောနဲ့လက်ပြတ်တယ်ကန်ရလက်ပြတ်တယ်ကိုလေးရဲ့ ကလည်းစိတ်ထိုင်တော့လိုက်ပြီးတော့ စမိုင်းတော့စပရင်းစောနေကြ you are so ဆိုအောင်အာ brain တွေကလက်နေတယ်နော်မဟုတ်သေးဘူးနော် ဟုတ်ကဲ့ယူရမှာတော့ဘာဖြစ်ပြီ ဘယ်ဟာဖြစ်သေးတာတော့ပြောကြည့်ဦး UR မှာလည်းငါတို့ရောင်းစားတာပဲဟာလုံးမှာ အေးတော့ဘယ်လဲ ကန်ရကွာမဟုတ်သေးပါဘူးကွာလုံးမှာ လိုင်းတော့ဆောက် လီးပဲ ဒီစကားကြောက်ယူအဆောက်မလား ကန်ကြီး UR ဆော့အောင်ပါလား အဲ့လိုတင်တာတော့မဟုတ်ဘူးဒီတင်းပြိုလို့တိတ်ဖို့ မလားအပြောဆုံးမလားလုံးမှာမလားနဲ့ 900လေ900မယ်ဒီအဲ့တော့900လိုက်မယ်900လွယ်တယ်တော့ကန်ပြောပြတာဒါပေမဲ့ငါဖင်ရပြီးတော့နင်900တင်မယ်ဆိုငါအစရငါ3000မှာငါနေရပေါ့စပတ်ငါအခုကဘယ်လောက်ပြန်စမှာမသိဘူးရဲ့ တူပဲ ဖင်ခံလိုက်မင်းကငါ200လောက်များမှာစပတ်ပဲ 1400အနေပြစမှာလို့1400 1200 ငါဘလော့ပြန်စား ဘယ်ကိုလို့ပြီးသွားဘယ်ကိုလို့ပြီးသွား ငါဘလော့ပြန်စား အမမရတော့ပြည့်သူလည်းမရမှာမဟုတ် ရှင်းမြစ်တယ်ရော် 1k ကြီးနဲ့ကွာ ဝဲတော့တူးဆုံးမှာပေါ့ နော်ခါတညတက်လီနော်ဟာပြီးနော်အဲ့ကြောင့်ငါ day 1မှာငါအဲ့လိုကြီးမဖြစ်ကျင်တယ်ပြီးရင်ငါတိရဲအဲ့လိုပဲအဲ့လိုမှာဟိုဆောက်ကလေးနဲ့ပါအဲ့လိုပဲ ဒီမှာတော့ဟုတ်မလို့ပြီး ဆောက်ကလေးနဲ့ပါအဲ့လိုပဲလီပဲဖီးတော့ဟာငါလုံးမှာပထမတော့ပွဲပြီးရင်မရတော့ 50ရောက်ပါပြီ ပြီးတော့ ဖီးတော့ဟာနောက်နေ့ကျရင်ငါအဲ့လိုဆို60ကွာအားလုံးမှာ ကျွန်တော်ကရှော့ပါဆိုရင် တော်စီ ရှင်း ဆော လိုက်ပါလေ အမကြီးပို့နေလို့ဒီမြောက်လူလိုက် လူလိုက်တာရော ကြောက်ရတယ် ပြောမင်းစဉ်းစားကြကန်ကြီးရကွာမင်းသူစိတ်နေဆိုလိုဆော့နေတာမသိဘူးရောမင်းတကောင်ဆိုတကောင်ပဲတီးရတယ်ကန်ကြီးရမရတော့ ခြေချင်း လုံးမှာ ရှောင်းမပြောနဲ့ရှောင်းပြောနဲ့အရင်ဆုံးသေးတာပီကာဆိုလားမသိငါတွေ့ရတယ် ငါလုံးမှာလီယိုပီကာရင်တည်ရမှာလားအဲ့နေရင်တော့လား ပြီးရရလို့ရှိ ဟာလား ငါထောက်တာပဲဟာ ပြီးရပြီးတော့ ဟိုငါအပေါ်ပြန်တက်လို့မရတော့ကွာငါတောင်မောင်းနေပြည့်တယ်လီးပဲပုံစံနေရာမရှိရော ငါစမမြင်ဘူးငါပီကာတို့အမှမြင်နေကန်တယောက်လေးကိမစိတ်မမြင်ဘူးဟောကန်ကြံသေးရပေါ့ပြီးတော့မှမဟုတ်ဘူးတဲ့သူကပါသွားတယ် ငါပြောမကင်နဲ့ဟုတ်လို့အရင်တက်ပြက်လိုက်လို့ ငါတို့မှတေးပေါက်ထဲတော့မရတော့ ပြောရတော့ ပြောနေရစကားဒီကောင်ကငါစကားကြိုင်နားအောင်ဆောင်ငါလုံးမှာ ဘူးထောက်မယ်တော့တပွဲလက်စားတီးပေါင်းတင်နေပြန်စား ဘလို့ဝိုးဆော့မှာတော့ ဖတ်မှာလားမေးရ ငါမနေ့ရရင်သွားစရာရှိရဲကန်ရဲ့ အားလုံးပွားတယ်ရှိတယ်ဘယ်ချိန်မှအဲ့ဒါ မဟုတ်ဘူးခကြီးသွားမှာမို့လို့ သွားဘူးလားခီး ဘယ်ချိန် သွားဘူးလား သွားမှာဟာ ဝဲတပွဲ ငါလိုက်ထားမလို့ဆိုတော့နော် ဟုတ်တယ်မေးအောင်စောကြီးထားမယ် ငါလည်း9နိုင်ထားမယ်ဒီးတာအဲ့ပြက်နေများပြီ အဲ့ဒါလည်းဒီကြတော့ အဲ့လိုမရဘူးဟိုမှာဝိုင်းလောက်ပြရမယ်ဟာစောက်တော့မှာဟာ ပူကြတယ်ရော ညမင်းအဲ့လိုတော့ကြတယ်ခုစောလိုက်ရင်မင်းပြီးသွားပြီမင်းခုပြောနေတဲ့စကား
တော့တေးပေါ် တော့ဝင်လီပေါ် ဟာလို့ကွာကြာ နေလေးဆက်တော့နေငါတို့ကစီနေရကော ဒီတော့ဝင်ကြည့်ဒီအဲ့မခေါ်ပေးကြရှိဘူးဟာ အေး အားချောင်း ကမ္ဘာသားမင်းတို့နဲ့မို့လို့မြဲဂျင်းနေရလားမသိပါဘူးကွာ။မောင်းနေတော့တေချာဆော့ကောင်းကောင်းဆော့ပါ မေတို့နဲ့တော့ခွီနေအဲ့စတိတ်မတီဝါနေအော်မိဝါအော်แต่กูมีပြောနေရလေမင်းတို့နဲ့တော့အချိန်မတီးရထင်တယ်လို့ခွီနေရအချိန်မတီးရထင်တယ် ။ကန်ဂျူကာလောက်နေရမလားငါတို့နဲ့လောက်တော့ဂျူကာထိုင်ကန်လောက်နေရ နောက်မှာလားဟဲ့ငါပြီးပေးရတယ်လေ မသေးဘူးလားဟာမသေးဘူးလားလို့အလုံးမှာလား နောက်လေသူ လုံးမှာလား ကိုပန်နေတော့ဝင်လူ ရောက်ရေးငါ တို့ကြီးရပြသွေးတစ်စက်နဲ့ကွာလုံးမှာ တောင်းနေ မေးဝိုင်းဆောက်လားဟုတ်ပါအေးမေးအိမ်အောင်မှာဝိုင်းဆောက်နေရ တက်လာမှတောက်လို့ အားကြောင့်ဇာကူတို့လည်းမတက်ဘူးလေဇာကူတို့တဲ့တော့ပါနော် အဲ့ဒါမြ မေးဝိုင်းဆောက်ဟဲ့ဆတာမသိဘူးလေ အဲ့ဘေး Help! ကိုဝင်မစီ ဓမ္မတော့ ဟိုကန်တိုင်းကြောက်ထွက်နေအောင်ဝိုင်း ဟုတ်ကဲ့နေပြီထင်တယ်နော် အော်ဟေ့ဟေ့ အဲ့ကတစ်လုံးပဲပါတစ်လုံးကပြသွားပြီ အဲအခုမှစမှာခဏနေမအားသေးလို့မင်းတို့ Help! ဟာရပါခေါ်ပလိုက်တာအဲ့လိုမျိုးမင်းကွာမြို့မှာပါနဲ့ကွာ နှစ်ပွဲချော့ထားပြီကွာနှစ်ပွဲကလေးတွေကို Help! အဲ့တော့မိဘ ရပြီလားပျော်ပြီလား လိမ့်စာဝိုင်းကျွေးတာ ပျော်ပြီလားအမချောင်းနဲ့ပျော်ပြီလား လေးသူချိုပြီးတော့ အားစားချောင်းနော် တရင်တော့ထားအားချောင်း နေတော့မလားအနေ ဒါသပြေးနေပြရတာကွာ အကန်တစ်စက်ပဲရ ဘယ်ဘူးတွေပြရတယ်မသိဘူးဘယ်သူတွေဆက်လို့ရ သင်္ခံလေးအားလုံးမှတစ်စက်လေး အဲ့တော့ဒီပြည့် တော့နော် ကြောင်းဖြစ်ကွက်ကွက်လေး ဟောနီအဲ့ဟောတော့ထိတာနော်ဟောမရပါတိတ်တာပါ ဒီအဲ့ဒီစီစီလေးပေါ် Marked a location. ဘောကြလိုက်ကိုင်းနေလား ဒီအော်ဒီ ဘာရချောင်းနေရတော့ ဟာဒီအားချောင်းနေတာတော့ဒီပဲ ငါ့ခိုးထူနေတာတကောင်အဲ့ကြောင့်ငါသမုတ်ခင်းနေ ဘာမှခိုးမထူရောမင်းပေါ်သိန်းငါတို့ပြစ်နေပြီတော့ Marked a location. ဒီကောက်ပြီ ပြီးရ ဒီကကြောက်တော့ပါ ဘာပြီးရလဲရ နမင်းကောင်းစီရတယ်အမချောင်းနဲ့ဝဲဖေးပြီးတော့ တော့ထိရတယ် ကိုတိတ်ကနေကို ပြည့်လို့မရဘူးကွာ ကိုဝါနဲ့ မရှိ မေးလား ဘူးဒီခေါင်းမိုးပေါ်ရောက်တော့အေးငါလုံးဝသမုတ်ပြီးရ ဘယ်နဲ့ကောင်တော့ငါ့ကိုဝိုင်းထူတော့အာ တော့
Ôi. Đi phép mà tết là vì. Thôi nè. Cái gì? Bắt đầu nhớ này.ပြောတယ်နော်ဒီဖက်မှာတက်လာပြီဟောက်သေးကိုပြောတာပါပဲကွာ မင်းပြောတာတွေ့ငါတော့ ရလွယ်တယ်ရအားလုံးမှလီးပဲရမယ် တို့တော့ကိုလာတိတ်နေတာကွာ ခိုးတိတ်တော့ရှိရလားမင်းခိုးကြည့်ရ ကိုပြည့်ပြောပါ မင်းမိုးရှိကြမယ်ခိုးပြပြီးတော့အမေဟိုက ခေါင်းနေပဲလားခေါင်းနေပဲလား Help! ဟာရအောင်ဝိုင်းမပြစ်နဲ့လေ ဟုတ်ကောင်းတော့ရှိတယ်ငါဘယ်နာမှမသိဘူးဒီက Help! ဟောစအေးငါကြောက်ပြစ်လို့မရကန်းငါ့ကိုဘယ်လိုပြစ်လို့ရဟာ တာထောင်းလာရ အဆက်ချောက လာခဲ့တဲ့ အဆက်ရွေးတော့ Help! ဟာရချက်ကန်းလား ကျက်ထားတယ်ကျက်ထားတယ်ဟုတ်ဒီကောင်းလားဘာလို့စစ်တာတော်တော်အဲ့ဒါလေးပါဒီရပြအဲ့နေ့ရမြန်မာလူကြီးကုန်တော့ ရှူထုတ် ကန်ကြီးတို့ရေငါအောက်ရတော့မယ်ဟယ်လိုဟောတရားလောက်ခေါ်နေရောက်ကန်ရောက်ကြားလားကန်ကြီးကြားလားလို့တယောက်လောက်ခေါ်နေလို့ အောက်ပါလို့ တယောက်လောက်ခေါ်နေလို့ လာခေါ်နေ ဟိုဟာလောက်ခေါ်နေလို့ဟိုဟာကြီး ဘယ်မရှိလား ဟိုဟာကြီးလောက်ခေါ်နေလို့ပြီးရင်ပြန်လာခဲ့ အပေါ်မှာရောကန့်နေ ပြီးရင်ပြန်လာခဲ့မယ်ရအဲ့ဒီမနာနဲ့ဟိုရောက် ဘာဟိုအိုင်းတာခေါ်ရ ဟိုဟာကြီးလောက်ခေါ်နေလို့ပြီးရင်လာခဲ့မယ်ကွာပြန်လာခဲ့မယ်ကွာမနာနဲ့ကွာလီးပဲ ဟွာကြီးတွေဘယ်တိုင်းနေတော့ခေါ်လိုက်လို့ကွာ ဟိုဟာကြီးလောက်ခေါ်နေလို့ခဏနေပါဟိုဟာလေခဏနေပါကွာ ဝှကျွေးကြည့်ရဲကွာဘယ်ဘောဝှကျွေးတင်ပြီးတော့ခန်းဆော်ရ ညော်ဘာကြီးလည်းမသိဘူးရော သူထုရှည်ပေးလိုက်လေဒေါင်းနာမတက်လို့ရှိရင်အားပဲတတ်တော့ အဂျင်းဟဲ့မမတော့ဟဲ့လူ ပတ်စံမလာလားလူပြည့်နေ Hello bro တောင်းလို့ဆဲပါအောင် တောင်းနေရ ai hồi ai à ừ đi Trời rồi dạ. Ê, cái đó nó đi mình chả không phải đồ chả nhỉ. Ấy đâu rồi vì cái đó đồ có thể bị cái là mình sẽ phải còn cái không phải là gì. Okay. Mấy giờ thì là sân nhiệt hồ cho nó kệ thì với biết nó Kuna na iya no. hả Cho ra bad man. này dài nào à mấy lấy lưỡi nào lý này đâu cả ngã này đâu thì lưỡi này biểu khả năng mà vậy Yeah, what the fuck? Ayo, what the fuck? I need a weapon. à bà lâu à đâu Pichara mà. Oh, pichara. I need a weapon. à biết à
I need a weapon. เอาเทตุ้งชายเอาเทตุ้งชาย ဘာတော့ဟမ် ฮัลโหลเอาเทตุ้งชายมากูเอ้ยฮัลโหลกูอ่ะฮัลโหลกูอ่ะพอดีครับ ဩပို့ရမှာဘာကိုတွန်းချမှာဟဲ့လူကျင်းလို့အဲ့လူရောက်ပို့မှာရောက်မရောက်ဘူးက sorry พี่ဘာမှမဟုတ်ဘူးရှောက်ပြောနေဟုတ်မဟုတ်အဝိုင်းမှာကျက်နေနောက်ကနေမလုပ်ကြဘူး စကွဲဒီမှာအပေါ်မှာစာကြီးပေါ်နေဒီမှာ 3ကံမှာမနေနဲ့လေ hello ဟဲ့လူမကျင်းနဲ့လေဟဲ့လူအပွားကောဟဲအရှိရကောအကောဘဲကောနဲ့ကွာလူကျင်းကောမဟုတ်လေငါအရှိပို့ပေးလိုက်ရလေအရှိရကောတီးမယ်ရတော့ ဒီမှာလေဟုတ်ပါ အေးတေး ဆောင်းရောက်တယ်ကတော့ပါ ลึกแกบ้านนี่นึกว่าลึกแกบ้านนี่อีกทีนึงก่อนยาวတော့မှာပါတေး ဟဲ့လူသွားကျင်လား အနာစကွဲမယုံမှာနဲ့အနာစကွဲ ဟဲ့လူခင်ဗျားကျွန်တော်ပဲရှိရတယ်အလုံးပါတော့ မင်းမลึกနေတေး ဘာဖြစ်သွားလေဟဲ့လူကြောက်လာပြော မိုက်ချိုင်းလိုက်တယ် ဟေး ဘယ်လိုပုံပြန်ရင်ကော မာတော့ကတော့မာတော့ ဒီပြန် အဲ့ဟဲ့ တိုင်း bro အနောက်လေးသွားကျင်လားဟဲ့လူရွှေဝါရောင်နဲ့ပါဟဲ့လူသွားကျင်လားအေးဟုတ်တယ်ဟာ ไม่ก็ตายแล้วเราจะอะไรมันลึกชาบานนี่มันลึกชาบานนี่ลึกเจ็บเว้ยนี่ก็เดียวกัน ဟုတ်တော့မယ် အေးဟိုပဲကြောက်သွားပြီ bro ရာ โอเคล่ะบลูအော်ရှီ3ရောက်ပြီပါဗျာ shit bro ကျွန်တော်နောက်လိုက်ခဲ့ရမှာ ရှီ3ရောက်မှကျွတ်သွားတယ် ดีฟี่ အော်နေလိုက် ဘာကြီးလေလို့โอเค မှာလေတရားကြီး ညဘီးရထွက်နေတာလို့တီရီယန်သွားထောင်နေတာလို့အဲ့လောက်ကြီးကြတော့ကဲနားပါတော့မယ်နေထွေးနိုင်အောင်မကွာဟိုင်းပါ
င်္ဂလာလေးဝင်ပြီးနားပါတော့မယ်အချိန်မကောင်းဘူးမိသေးလားတဲ့အိုင်ဖန်နည်းနည်းအလေးတဲမှတ်မိရလက်မလေးတဲလေးမနှဲ့ရနေမှာ2ယောက်လုံးလက်မလေးတဲလေးမနှဲ့ရနေ2ယောက်ပြီပါလားအလေးတဲမှတ်မိဒီတော့ရှင်းနေပြီကြတော့နဲ့ဟေးဝေးဘာလို့ထောက်ရတော့စိတ်ညစ်လို့မဟုတ်လေသူစာရေးတိုင်းရောက်ရင်ပြီးသွားပြီနားထားကြတာစကုတ်ပေးအောင်နဲ့โอเคစိတ်ညစ်လို့ကိစ္စပိုစိတ်ညစ်ပီကာဟာအဲ့လောက်တိမငြိမ်ဘူးနော်လာဝမ်တီးတိုင်းမလားပြောပိုင်းဝမ်ဒီကိုမြင်ရလားမသိဘူးစခွင်ရှော့တွေယူလိုက်ပါတဲ့တော့ဘိုင်ဟုတ်မှာကောက်တောင်းနေလို့ First point for the red team စခွင်မှာတက်ပြော်ပါနဲ့မပြောခဲ့ရဘူးဟေးစိတ်ညစ်တယ်စကွင်းဆောင်းလားဟုတ်တယ်ခဏစကွင်းဆောင်းခေါ်ဆောင်းနေတယ်မင်းဆောင်းတော့ပြီးသွားပြီလေးပွဲပြီးသွားစကွင်းမဆောင်းတော့ကြာတော့ဟွာတော့ကြည့်တော့ဟောပြန်ဖြစ်တော့ကြောက်ကြကြီးနေKilling spree for the red team ရောက်ပါမလားโอเคဒီကခဏကြာရင်နားပါတော့မယ်လူနာငါတီးတော့မယ်နော်တီးရပါဟာမနကောင်းတော့မသေးဘူးလားနှစ်ကောင်လုံးကဲနားပါတပန်းစကန်ဝါ
I need attachments. Alo slide đâu nào đâu, ngón ý đồ à. Sao gì vậy? The blue team is in the lead. Bây giờ cái này khuya vậy. Cái gì đây nè? Ôi cái gì vậy? Nó coi nó đồ nó mà. Một cái lẩu sao phong này là sao lâu người nào mà cái sao này? Rồi ngáp à 바로 biết được nhỉ? 당장하면 써봤지 뭐 너무 신기해. Cái gì chỉ là xem mà được. Giờ có còn thiếu không biết. Killing spree for the blue team. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. pubgm A đều rồi. Cái này này nào. The blue team is about to win. 아, 너무 추워. Tí mà mình đi bao luôn vậy. Ở phía bên nào vậy? Bro qua phone nó sao rồi? Lấy mình bro mà bảo trong xe về giờ vậy? Ok bảo. Quay bên đây mà lá. Quay bên chỉ đây mà lá. Quay bên chỉ đây mà lá. Phải là.看我那个就上来，讲我比较了没？ À sao vô luôn? không sao. Ok. Trời. Ngã tới xe rồi ngã đi ngã ấy lên. Các anh đi chờ rồi các anh đi kìa rồi. Nhớ tới sau rồi thì đó. Friendship, okay. Okay. Yeah, lấy lên nào. One second. Okay. Okay. Nó có bảo là nè. Hu à? Thì nhá, em mà chờ là mẹ ấy hu. Mà nói sợ là hậu ra. Tí đi anh đâu biết lại mà. Biết gì nào. Thì em nó thằng mình. Tí này đâu biết mà biết gì nào mà. Lấy xem con này biết không? Nhìn trên này to. Là ba. À ba. Biết chỉ lại mày lá.
ဘာလဲငါလူစောင့်နေရလို့ Ồ, ok. ဝခဏပြလိုက်မှာ Ok, ăn rồi nó rồi. Ăn rồi bye bye mà. Nó rồi. Cho nên bây giờ sao được cái đông này đi ạ. Bắn thòng này ạ. Sàn này à. Ok. Nó vào đi. Ủa ngoài ta tiên nào về. Ok bà. Hello. Ê vô Vô. Lại thế nào không lộ. đi chơi mà ta lục Hả? sắp rồi ta Màu lệ không mà lại xuyên nào mà lệ không này gì nhỉ? mà À cháu không nhỉ? tôi đã mà ta vô tao yên chí này đây đi nè được hả À biết rồi. cái này Ê tôi chỉ tan nào đâu mà. Ê tập quay nào. Ok. tao có so quá luôn So mé lộ, so mé lộ. còn lâu mà nó So mà lộ. nhưng mà lưới phổ rồi tôi đã À mà cháu nè, bảo tôi lao xuyên mà. phổ rồi bị vào À lửa miếu còn miếu lộ của. bị cái đó là phổ xuyên mà bị cái áo trắng xuyên mà bị cái gì này bị cái gì Xuyên không được, qua của xuyên. anh lấy lên này đồ mấy chị bị Đi chèm, muốn thao xuyên ai? Muốn thao xuyên ai?冇睇報數啦，都放嘛，得個拎喺度呢，都放好下就標位嗰度啦喂。À, tiếp về係 à? 我爆你放啊！Bay lẹ. Đi ra thì quay phim nào à rồi mày? Nào đi ra mà. tao quê nó tao quê Hả? Mình nãy nói khi đó thì chưa rồi chị. Nó không đi về này. Mà mấy bé đòi đấy, lấy cho mày khi đó mà câu mày. Màu khi đó màu lưu tao anh lâu kìa mà khi nên quê được. Mà bảo chứ, tại sao bây giờ tao nói này. Mấy bé to luôn ya, tại mẹ hôm mà quay lâu kìa mà rồi bắt lại đi chuẩn rồi mày là con. nhân này Quay chiếc ăn chơi với lại mày tôi chịu biết nào mà nó. no Hay không? Mày chơi ở mấy gì rồi đấy, check em mà xem so bìm lại. Thì em biết hàng này. sói tiền cái nó gọi gì tốn tiền không đâu biết anh em ship Tuy này ở trên này về vì sinh nhật về. Soi chỉ thì mà số rồi u rồi sắp này thôi này vì lộ. Hello. Pika mà đang ở này rồi. chị đi ngã lô không mà kể cho anh này với chị đi ngã lô không mà kể cho anh này với chị đi Marked a location. bé mạng lèm xem đây à chi nhiều ông mà làm nhai ông mà làm gì má chị ông mà làm nhai Có chị nhai cái giàu thì biết là làm gì lại lên đi bác sĩ I need a weapon. tao bảo là tao nó cái bảo rồi đi mà Watch out. tao phải là con đi có gì rồi bao khói nó còn rồi hả gì? Cũng như bị kia lôi cho bảo
သွားပြီလေ ဟေးလုံးမနောက်တော့ကောင်ကျန်သေးဟာဘာကြီးလဲဟယ်လိုဟမ် Watch out! ဘယ်နှကောင်တော့ဟယ်လိုဟာစိတ်တည်းညစ်ပါတယ်ကွာ တိုင်ကကြည့်မရှိရော အေးဘာကောင်ကြီးလဲအလုံးမကွေးတော့ဟေး no ကဲ ကောင်းပြီချစ်ကမရမဆိုရ ဘာလို့ချစ်ကမ်းမရမချေတော့ဘူးလုံးနဲ့တော့မာတာကြီးတောက်ထဲလိုက်မယ် ဟောကောင်းထီပါတယ် enemy လို့ ဟုတ်တယ်အများကြီးပဲခေါင်းတစ်ချက်တည်းမသေးပါဘူးလေဟဲ့ရေလိုက်ကြပါအောင်ငါ့ကဲကြပါဦးလို့ဒီဘက် enemy လို့ကောင်းတစ်ထောင်လို့ရှိတယ်လို့ ပြလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့မရတော့ဘူး ဟိုချက်ကဲခိုင်းရွာတိုက်ပဲတိုက်တော့ကြေကြီးခေါင်းကြီးထိတော့မသေးပါဘူး ဟဲ့မရှိတော့ဗါလေမရှိဟိုဘက်မှာလား ကျန်သေးလား ကြာဟိုအမ်ကိုရကိုအ နောက်တော့ကောင်ကားနဲ့ပြေးသွားတာနော်တိမ်ခေါ်ပေးကြည့်တေးပြီနော် enemy ကတေးသွားပြီနော် ကျန်သေးရမဟုတ်ဘူးလားကားနဲ့ပြေးသွားပြီရော လေလန်းကြောင့်မိုးနဲ့မြေတွေပဲတခြားစီ ခုနလီလန်းကြောင်ဒီဘက်မှာကျုပ်ကောအော်ဒီထဲမှာပါတဲ့ဂန်တကြီးရလေဂန်တကြီးရ ဒီကွာအရင်ငြိမ်နေလို့စိတ်ညစ် ငါချရဂန်ရတက်နေပါလို့မလုပ်ဘူးအဲဂန်ကိုမေးချ လေလန်းကြောင့်ကိုလိုကလန်ဟိုဘက်လည်းမရဒီဘက်လည်းမရဒိန်းလို့စီလည်းမရဘူးမရှိလို့စီလည်းမရဘူး အဲ့အိမ်ဘက်နဲ့ပြန်ဆင်းလာလားမသိသေးဘူးလားတိုင်က ဒါမှမသိကြိုက် ဟုတ်တယ်လားရှောက်ပြောနေ ကုန်းရ ဟိုပေါ်တက်လို့ရသေးရလား ဟုတ်ဆရာကြီးရောပုံးဆရာကြီးပုံးနေရလေကောင် တေး ကုန်းပြီးညမှာကုန်းပြီး ပြောလိုက်လို့လည်းပြောလိုက်လို့ အပြောမခက်ဘူးကြီးတယ်ကောင်နည်းနည်းမှအပြောမခက်အဲသုံးကောင်ကြီးဒီ ဒီဘက်မှာရှိ ကောင်လေးတီကိုတက်တယ် ကားထဲမှာရှိ ပြလိုက်တာ မိုက်တာမှရှိတယ် ကားထဲမှာရှိရဟော ဟိုထမိုက်တာထဲမှာရှိတာနမီမိုက်တာမရှိဘူးပြောင်းရင် โอเคပါအမှလည်းမရဘူး ဘာလဲကားကိုလား ကားရှာ ကားကိုလားကားကိုပဲလား ကားခိုးရတယ် ငါလုံးမိုက်တာဆင်းလို့ ရှင်းပြင်းနေအိုးဒီတမချစ်စရာလေးဟုတ်တယ်လေးချစ်စရာလေး မိုက်တာမှာကားရှိမယ်မိုက်တာပဲပဲတော့တယ် မိုင်တာမှာကတ်တာပါမကတ်တာမဖြစ် မရှိမတော်နိုင်မရှိကျင်းလို့ကျင်းမှာငါသိတယ် ဟဲ့ငါလည်းဘာမှမကျင်းအောင်ဟဲ့အောင်းနေ မရှိတော့အနေမရှိဘူးတော့သွားလိုက်ငါ Watch out! ရှိရ Watch out! ဟုတ်လားပြက ဒီကဆယ်ကောင်လုံးရှိရတယ် ကောင်းပါ ကောင်းငါတို့လေးဘက်ထောက်ဝီတာတော့ လေးဘက်ထောက်ပြီးဘယ်လိုသွားမှာလဲဟဲ့ မလေး လို့ မွေးလို့ဝီတာမယ်ပြော မွေလောက်လေးဘက်ထောက်ပြီးဆိုတော့နည်းနည်းကြောင်သွားပြီအဲ့လောက်ကြီးကြ ဖေးဖေး မြန်မာခုနမြန်မာရဲ့တချုံမ ဟိုတယ်ဟောတော့အမရှိရဟုတ်တယ်နားဆဲမိုက်တာ အပြင်းရတော့ကွာ ဒီမှာမဟုတ်တော့ပါ တကောင်နဲ့လား
မသိဘူးမတက်ရနေပြလိုက်တွေးဖြည့်နေတာတော့မသိ ကျွန်တော်မဟုတ်တဲ့ဟာကအန်မရှိလာပြောနေတယ် ဒီနားမှာပါရှိလို့ပြပြကြီးဖြစ်နေတာ မသိဘူး伊万ဆောရတာမကြိုက်လို့ဖုန်းကတစ်ပလဲနေလို့မဆော အကွာ3ပိန်းနဲ့60သိရ3ပိန်း အဲ့ကြောင့် screen တက်ဆော ငါတို့လည်းကြည့်ရောတေးပြီးွား3ကောင်နော် ဒီမှာမလာဘူးလားဒီကောခေါ်ပေါ်ဆောင်းနေမယ်တေးတော့ တေးပါ မဟုတ်ဘူးဟိုတိုင်လုံးပြောနေတေးတော့ဒီကောခေါ်ပေါ်ဆောင်းနေ Help! ခေါ်လို့ရတယ်ခေါ်လို့ရတယ် 3ကောင်တော့ကွာဟာ enemy တော့4ကောင်တော့ This ends now, Megatron. သူတို့တွေဟိုကခေါ်တာ Prime still breathes. Brian ကိုလိုက် I'm လို့လေ recalling a teammate. ဟာလေတိုင်တယ်လေဟိုအဲ့ဒီ Thanks. အဝါရီ 3ကောင်လုံးကြီးကွာမတော်နော်ဟုတ်လား ဟိုကားနီတွင်လိုက်လို့မယ်ကားတန်ကြတယ်ဆက်ကငါပြေးမလို့လေ lucky အဲ့ငါနော်တောင်းလက်ထဲနှကောင်လုံးပြန်ပြီးတော့တိတ်ထားမှာနော်အေး တိုင်ဖက်မှန်ရှိနေ တောင်းလုံးနေရလားပြီးတော့ lucky ခဏအဲ့ enemy ကားသားကြားတယ် ရှင်းမမမိဘူးလား ဟာလားဘုံမတူ မရှိပါ တားရင်စကားနားထောင် တိတ်နေပါ ပြုံးဟာအရင်ကြီး ဒါပြီးတိုက်ခိုင်း အေးစေးအိတ်တော့ကောပေါ့မလေးမလုံးနဲ့တော့ ပေါ် ကို ပေါ် လာ လာ ခေါ် အဲ့ဒါမိလား ခေါ်ပါပြီကိုလာခေါ်ဆော อีกchico ရဲ့ chico ဒီဘက်လား ညပစင်းနေပါဝါရှိတယ်ဆော ဒါ နေတော့ပါရှိ ကားသွားလူမယ်လို့ ကားဟိုဟာမကြီးတို့ချမှာပဲလူမရမယ် ချတော့လေမတွေ့ဘူးလားဟိုမှာ event မှာတခုခုပဲ event မချသေးဘူးလေမဟုတ်လေဟိုကလေဟုတ်ဒီနားလေးမှာလူမယ်လို့ တိုင်းကြားလာမကြားဘူးလား ဟုတ်တယ်လို့ဒီနားလေးမှာလူ အပေါ်မှာကြည့်တယ်ပေါ်မှာကြည့်တယ် ဤဘက်နဲ့မှာတက်လူလို့မရဘူး ဒီ လေ ဘုံမျိုးမှာကြည့်လိုက်လေမကားနဲ့စီးလေလို့ ဟုတ်တယ်ဤဘက်နဲ့မှာမလို့မသွားတာလေတော့ရှိရဲ့သွားမလို့လား မြောင်မြောင်သွား လေးဝနာတိုင်း အဲ့ဒါလာလာခဲ့အားလိုက်ခဲ့ တုတ်ချက်လေးရောကိုပါကို ရှိမရှိတော့ဘူးလား မနေလိုက်ခွဲလာထီကုန်းချက်不巧了挂，不巧了啊，不巧了挂。มอเนี่ยไอ้ดอกกว่าก็มาตัวเอ็กไอ้ดอกอีกหน่อยเคลียร์ အဲ့ဒါလည်းပြီးရင်လက်ခံမရုံနဲ့โอเคပါ စီရှိလား ရှိရော အဲ့မိုက်တာဘက်မှာ enemy ရှိတယ်တော့မတော်လို့ကွာ၄ကောင်တော့ တော့တီးမယ်တီးရှင်မတော်ဘူးတော့ တောင်းတာတော့ရှိလားတောင်းဟိုကြောက် ဟမ်ဘာလဲ တတ်တီးမယ်၄ယောက်ရှိတယ်တတ်တီးမယ်လား ဘယ်နှကောင်မရသေးလဲငါဘောချအောင်မယ်ရှိပြည့် ปีกาเมาတော့ပြေးတော့ปีกาပြေးတော့ปีกาပြေးမတိုက်နဲ့ဟာလာဘူးအိမ်နဲ့တော့ တော်ဖြစ်နေဟုတ်လား
ရှိမှာကားရှိ Watch out! ပေးရှိတော့ပေးရှိတော့နော် တော့ကားကြီးလာပြီတေး အပရိုင်းလာပြီကွာမင်းမေကလွာပဲ ပုံနေပုံတော့လာပြီတာပုံလာတော့ပုံနေတာပုံနေ ဟိုကြီးတကောင်းတော့အပါခေါ်လာပြီတကောင်းမင်းကြံတာအောက်မှာ Don't give up. Your teammates can still recall you. ဒီတကောင်းမဲ့အေးသူပြေးတာပါတဲ့အေး အမေရေကြကြပါ help ရလာပါဟဲ့ရှင်းရလာကလည်းတေးနေသူတို့တေးဟောင်းမိုင်း ဟိုထက်ကြီးကဘယ်လိုဖြစ်လို့လဲပြေးသွားတယ် မွန်ထိုက်ရေဒီကောခေါ်ရလား ဟိုကအတက်ကန်နေမလို့အပါခေါ်လိုက်တာ နော်မတက်လူကြီးပြေးလာတယ်ခဏလေးဘယ်တော့ခေါ်မလို့ပြောဒီနာကောမရှိသေးတယ်ခဏလေးကိုရှိလားမရှိတော့ မရှိဘူးတော့မရှိဘူး ကားရှိလားမ ဟိုကတော့မတီးဘူးရောက်ရေး ဟောမပြေးစင်မှာတော့ခေါ်ရရတယ်ဟုတ်ပါအဲ့ဒါကာဘာဆက်ရုံတော့ဈေးရလဲအမကြီးနေမဆက်ထရိုက် ဝေးထစ်ဟေးပြီးပြီ ဟဲ့ရှိမကိုင်းဒီကိုပနီရကိုင်း တင်ရောကွာပြောပါကြက်ပြီဗောတောင်းဟာ round 4ဖုန်းလေးတနာအောင်မင်းတွတ်တယ်ကောင်းဝင် ညမစတာထရလီယူလို့ ပြအကောင်ပြတော့ကြီးပြအကောင်ပြကြတယ်တကောင်းနေမဟုတ်လား ညမစတာထရလီယူပါမယ်ဆိုမှတကူ ယူလိုက်လေ လဲဝိုင်း တီယော โอเคဆောင်းနိုင်မှာခွဲသွားဟေ့ ရတယ်မရှိပါတီရတယ် ဟမ် မတီပါတီလို့ I'm recalling a teammate. ငါလည်းပြေးရခဲ့မယ်နော်အဲ့ဘက်ကို Thanks. ပရိုင်းခွဲသွားပြီရောဟောတခိုးမယ် တခုမှ prime ပဲနော်မှာ ဟောပေါ်မှာအများကြီးပဲဆင်းနေ တောင်းပါတဲ့ချက်ကျင်းနေတယ် နေတာမဟုတ်လား အမေရဲ့ enemy အမေရဲ့ enemy ငါပြေးရ enemy prime ပြန်တော့တက်တယ်ပါရ ပြန်တလာပြီအများကြီးပဲနေတာမဟုတ်လား ဒီမှာလဲဘယ်ကိုဆင်းသွားကြတာလဲ မိုးထက်ရှင်ပါဟုတ်ကဲ့ရှင်မကောင်း brain နဲ့ continuous brain နဲ့ အဲ့ဗရဲဖြစ်နေတာလားမသိဘူး တေးတယောက်ဟဲ့လျမ်ကြတော့ ညိုင်းလား တေးမညား ဟာမသေးပါဘူးတဲ့ဟောနော် လို့ brain နဲ့လိတ်လုံးနေတယ်တဲ့ Optimus brain နဲ့လိတ်ခုတ်နေတယ် My Bugatti.
ပြန်ကဲသွားရတော့ကြီးရ ပြေးဟဲ့ငါ့ကိုခေါ်ကြတယ်မ မဟုတ်ဟိုကောင်တော့တီးမလို့ Our vehicle is smoking. တော်တိမဲတော့မလား မတီးမလို့ဟိုကားရလာတာဟိုတကောင်မညံတာအပါခေါ်ဆောင်းနေတယ်မုံมาအပါခေါ်ကောင်းနေပြေး စတစ်ကီဘုံကစတစ်ကီဘုံ ဟိုအကစင်းလာတော့ကြီးအိုးဟောတကောင်မညံ တာယိုရေးဘယ်မှာလဲဟာ တာရွက်တိတ်နေရည် ခေါ်ပြေးတော့ရှေ့အမပြေး ထိတ်တုံချုံးလာ ဘယ်မှာလဲမတွေ့ဘူး တာရွက်ထိတ် ခဏအိတ်ကြောက်တော့မှလ ဒီချက်ကိုပြောင်းချက်ကိုမရှိလား မလဲ KD တန်းတင်မှာဆိုရတော့တဲ့ ငါမမြင်ရဘူး KD တန်းမတင်သေးဘူးဟဲ့ခဲခေါ်ကောင်းတယ်တက်စကိုင်းနဲ့တက်တို့ချီတကောင်မညံတက် ကောနေကြတယ်မရှိဒီကွန်တော့ကိုမကျန်တက်တက် ကောင်မကျအဲ့ကောင်မကျ ပါခေါ်လိုက်ပြီးအပါခေါ်တယ်ပါခေါ်တွားလီယောကားပေါ်တက်လိုက် မရှိတော့ အောက်မှာ ဘလို့ခိုင်းရလဲအမေရေလောက်ကြတော့ဘလို့လောက်မလဲ ကျေးပြီမရှိကျေးပြီလေ ပြေးသွားပြီ အေးအကောင်လိုက် ကောင်းဘေဘီဘလို့လောကအမေရေလောက်ကြပါ အော်သေးသက်လေးတော့ကြီး ဟုတ်ရည်ဟာ ဟိုဘီးပဲတမန်လောက်ရှိနေလားပြီးတော့မရှိမသိဘူးမရှိမသိဘူးဘယ်နှပြီးတော့မရှိမသိငါပြောပါတယ်ဘယ်နှပြီးတော့မရှိမသိဘူးလို့ အော်ပါခေါ်လိုက်ရမှာအဲ့ဒါအကောင်လေးစကွက်ပြီးပြီ အပေါခေါ်ဖို့မှတောင်းလုံးကာနေလေဟာငါဒီကိုင်းစီးငါဘာလို့မှာ မစင်းတက်ဘူးတဲ့လောက်ကြဒီမတက်ဘူးမစင်းတက်ဘူးလောက်ကြ ဟိုအမိုက်တယ် ဟောမိုက်ပါပြန်ပြီလားမှန်တယ်ဗျာငါထက်ဆိုးနေပြီ ငါဒီကားတခါမှချီဝဲတဲ့ရုံလည်းငါတခါမှချီဝဲအနေနဲ့စကောကောင်လည်းရှိငါဒီကိုင်းနဲ့ငါ့ကိုလာလုံးကြတော့အမေရေဟိုမှာနောက်တစ်ကောင်လာပြီငါ့ကို အခုမင်းတော့တူဒါပေမဲ့အများကြီးပဲ ထိုးဆော့ခေါ်ပြီ ရှိပါလေဘလို့ခေါ်မှာလဲတနက်ပြစ်တဲ့ဟာပဲအော်ဟိုနဲ့စားပြီချကုန်ပြီဘလို့ချမလဲတနက်ပြစ်တဲ့ခလုတ်ပဲ လုံးနေရမလဲ ဟုတ်တယ်တနက်ပြစ်တဲ့ခလုတ်ပဲဟုတ်တယ် ဒီမှာလည်းဟိုကောင်ကြီးကပြန်มาတော့အော်ရေကမှာ မကျက်သိမ်း โอเคကောင်းတယ်ကြိတ်โอเคကောင်းတယ်ထိုးဝှချောအဲ့တိုင်းပဲခုတ်ဟုတ်တယ်အော်ကြောက်သွားတဲ့မဟုတ်လေအော်ရည်ဟောအချိန်ပြေးပါလားကောင်းတယ်တို့ကြီးကားပေါ်ပြန်တက်လေဟဲ့ နောက်ကနေ ကားပေါ်ပြန်တက်လေဘာလို့အောက်ဆင်းလိုက်တော့ ဟုတ်တယ်နေကြကြကားဘာလို့ပြောင်းလဲ ဟုတ်လေဇုံလာလို့ဇုံပြီးသွားလို့ ဟုတ်လေငါမအဲ့ဆက်ရုပ်ကြီးဖျားသူခုမှပန်မွန်တာ အဲ့ဆိုရင်နားပါပြီဆန်းနိုင်ခွဲပါ chicken မရဘူးပီကာနောက်တော့ပဲ တော့ရှိမရတော့ဘူးမာသားကြီးអော်လိုက်မယ်မနေ့ရောက်မထနိုင်မာသားကြီးတော့ထည့်လိုက်မယ် ကာပါချင်းရဝါဆက်ရုပ်ဘယ်မှာမသိဘူးကြီးနေတမရတော့ပါပဲအေးချလိုက်စီးဝက် နားရမှန်တော့ကြီး အဲ့နေတယ်ဘာတော့နေပြီခဏရောက်မှကြည့် တော်ပြီနားတော့မယ်ပိုက်ချတော့ ဟုတ်မယ်နားပါပြီ โอเคရတော့ ဒါတတာမုထတတာဘိုင်လာ ကဲအားလုံးပဲနားပါပြီဘိုင်ပါကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဘိုင်တတာ see you မရအောင်